Ko ʻetau aʻu mai eni ki heʻetau talanoa fika ua ʻo e ʻaho. Pea te tau talanoa heni fekauʻaki pea mo e tohi kakai, pe ko e hā pē hoʻo fakatonga ki he demographic, pea mo e fetukutuku holo ʻa e kakai. Demographic and migration trends. Pea ʻoku ou fakaafeʻi heni ʻa e tokotaha te ne hanga ʻo levaʻi atu ʻa e pōtalanoa ʻo e kaveinga ko ia, ko Doctor Halahingano Roholua, pea ʻoku ou tui ʻoku ʻikai sola ʻa Halahingano kia kitautolu, tautautefito ki heʻene fānau ako ne nau fou mai ai ʻi he ngaahi ako māʻolunga ange ʻa e puleʻanga. Doctor Halahingano Roholua, fakaafeʻi atu koe ke kamata ʻetau pōtalanoa ʻo e efiafi ni. Mālō ʻaupito. ʻOku ou kole pē ke u ngāueʻaki ʻa e ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi hono fai ʻi he tuʻunga ko eni kuo fai atu mei ai ʻa e polokalama ʻi he ʻaho eni hono tolu. Kau fakamalumalu atu ai, kau lau hoku monū mo hoku tāpuaki ke u tataki atu ʻa e fatongia ʻo e efiafi ko eni. Tulou atu Tama Pilinisi. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha loto ʻo ha Tonga ʻe taʻemeʻite ʻo afe ʻi taulalo, ka ke meʻa mai ʻo kau mo ho kakai. Fie fanongo ki honau leʻo, tānaki ʻenau ngaahi fakakaukau, kau heʻenau ngaahi kole pea mo ʻenau ngaahi hohoi, koeʻuhi ko e kahaʻu e fonua pea mo Tonga fakakātoa. Ko e kaveinga mahuʻinga ʻo e talanoa ʻo e efiafi ni, kuo tau lākai ʻa e vaeua ʻo e fononga, ʻa e fakahekeheka e vaka ke palani ʻa e hala fononga ʻo e puleʻanga pea mo e fonua ki he taʻu ʻe 10 ka hoko mai. Pea ʻoku ou lau tāpuaki ai koeʻuhi ʻoku mahuʻinga ki he finemotuʻa ni. Ko e foʻi pōtalanoa eni hono hiva, toe ʻa e fā ke tau fanongo ki ai ʻi he uike ni. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke fakamāʻopoʻopo ʻetau tokanga, ke tau vakai muʻa ki he fononga kuo tau fai mai. Pea ko e fakamāʻopoʻopo ko ia ʻoku ou fakaʻamu ke u ʻomai ʻi he efiafi ni, naʻa tau fanongo ki he foʻi lea ko e framework, ke fai ʻaki ʻetau ngāue, pe ko e ʻesia ngāue, ke fai ʻaki ʻetau fononga. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ke tau fakamahuʻingaʻi ʻetau ngaahi koloa ʻa e Tonga. Ko ia ʻoku ou kole ke u tukuange muʻa ke u fakahā atu ʻa e kiʻi fakatātā siʻi ko eni ke lava ke tau sio ki ai. Ko e fakatātā ʻo ha kalia. He koeʻuhi ko e fononga ko ē ʻo e pōtalanoa ʻo e efiafi ni, mahuʻinga ʻaupito ia. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu, ko e leʻo e kakai. Pea ko e kakai, ko tautolu fakakātoa. Ko e talanoa ʻoku tau fanongo ki ai pea mo e ngaahi framework ʻoku tau ngāueʻaki, ʻoku talanoa ki he fakafoʻituitui. Ka naʻa tau fanongo, ʻoku mahuʻinga ʻa e nofo ʻa kāinga. ʻOku ʻikai ke tau talanoa tautolu ki he mī, pe ko e ʻai, ʻoku tau talanoa tautolu ki he we, pe ko e us, all of us. Pea ko e mahuʻinga ia ʻo e talanoa ʻo e efiafi ko eni. Tau sio ki he kakai, pea ko e kakai, ko ia ʻoku mahuʻinga ai ko ē ʻetau fakataha ʻi he efiafi ni. Pea ʻoku tau kau kotoa, ʻi Tonga ni, 100 tupu. Ko kimautolu mau fokoutua mei Nuʻusila, mau 970,000 tupu. Mau kau he lau. Tuku kehe ange ʻAmelika, ʻAositelēlia, ʻoku ʻi ai ha kiʻi toko ua ʻi Niuē, naʻa mo ha kiʻi toko taha ʻi Solomone, kau ia he palani ko eni. Pea ko ia ʻoku ou fakaʻamu ke mahino pē ki he haʻofanga ni. Ko e mahuʻinga ʻo e tānaki fakamatala. Ko e mahuʻinga ʻo e tohi kakai. Ko e mahuʻinga ʻo e teita, he ko ia te ne fakamānava, ko ia te ne hanga fakaivia ʻa ʻetau fononga ʻi he taimi tatau. Ko e talanoa ko ē ki he kiʻi kalia, ʻoku ʻi ai pē hono lā. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ko e kiʻi potungāue kotoa mo kitautolu ʻi heni ke hoko ia ko ha kiʻi makatuʻunga ke hala fononga ki ai ʻa e fononga ʻo e palani taʻu 10. Kuo tau faʻo ki he kiʻi kalia ʻa e ngaahi foʻi talanoa mo e koloa lelei ʻe hiva. Kau ai ʻa e talanoa ko eni. Pea ʻoku taimi leva ke tau vakai ki he hoko atu pea mo ʻapongipongi ke fakamāʻopoʻopo ʻa e fononga ko ia. ʻI he kiʻi kali ia, ʻoku pau ke mahino ʻa e taulanga ko ē ʻoku tau ʻalu ki ai. Pea ko e taulanga ʻoku ou fakamanatu atu, haofaʻanga he efiafi ni ko eni. Ko e taulanga ʻoku tau fakaʻamu ki ai, ke tau pikipiki hama, ke tauhi ʻa e fonua. Ko e fonua ko e kakai ia. ʻIkai ko e kelekele pē, pe ko e manupuna, pe ko e tahi mo ʻōseni. Koloa mahuʻinga ʻo e kele ʻo e fonua ko e tangata. Kae lava ke tau aʻusia ha Tonga koloaʻia. Koloa ʻa e Tonga, ʻikai haʻatau maka koloa, ko e kakai. ʻOku ou tui ko e mahuʻinga ia ʻo e pōtalanoa ʻo e efiafi ni. Tau fanongo ange, ko fē ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai hotau kakai. ʻIkai ke ngata pē ʻi heni, ka ʻi muli na foki he ʻoku nau kau ki he tokoni mai ki he langa fakalakalaka. Te u kiʻi sio pē ki he kiʻi katea, katea ʻoku ua. Ke palanisi e folau, ke aʻusia e taumuʻa ko eni ʻoku tau ngāue ki ai he taʻu ʻe 10, ko ha Tonga, ko ha fonua ʻoku koloaʻia. Hono kakai, mahuʻinga ia. Ko e foʻi katea ʻe taha, ʻoku ʻi ai ʻa ʻetau anga fakafonua. ʻOku ʻi ai ʻetau ngaahi meʻa ʻoku tau mamahiʻi. ʻOku ʻi ai ʻa e founga pea mo e faʻunga. ʻOku ʻi ai ʻa e meʻa kotoa pē ʻa e puleʻanga pea mo e fonua ʻoku faʻo ia ki he foʻi katea ʻe taha. Ke fakapalanisi ʻa e katea, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga, ko e kakai, pea mo e tohi kakai, pea mo e talanoa ʻo e kakai ko ē ʻo e fonua. Pea ʻoku ʻi ai leva pea mo e ngaahi nāunau ke tokoni kiate kinautolu ke fakaaʻu ʻetau folau. Ko ia ʻoku ou fokotuʻu atu, ko e kaveinga ʻo e efiafi ni ʻoku mahuʻinga ia kiate kitautolu. Pe ko e ʻilo ʻa e lautohi, pe ko e ʻilo ʻa e kau leka ʻi he early childhood, pe ko e vaivai taha ʻo e fonua, ʻoku mahuʻinga ia ke ʻomi ki he tēpile ʻi he efiafi ko eni. Ko ia ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakaafeʻi ʻa e pule ʻo e sitatisitika, Sione Lolohea, ke ne kātaki ʻo lava mai, ʻo vahevahe atu. Taʻu eni ʻe 10 kuo hili. Ko e hā e ngaahi meʻa naʻe fakahoko, ko e hā e meʻa ʻoku tau aʻu ki ai. Tau fanongo ki he koloa ko eni kuo faʻo ki hotau kalia. Tau fononga ki he taʻu ʻe 10 ka hoko. ʻE fēfē ʻetau aʻusia ʻa e Tonga koloaʻia? Naʻe ʻomai e ngaahi fakakaukau. Ko fē ʻa e ngaahi indicator, ko fē meʻafua, ko eni ʻe fai atu ki ai e talanoa he efiafi ni. Ke ne ʻomai, pea ne fakatonutonu ʻa hotau vaka. Manatuʻi ko e fononga e vaka, fononga e fuʻu tahi he Pasifiki ʻŌseni pea ʻoku hou. Kapau fiemaʻu ke fakamaʻamaʻa ʻa e uta, fakaheka e koloa ʻoku mahuʻinga, ka ko e taumuʻa ē. Taʻu ʻe 10, tau toe fakatahataha mai he ʻaho ni pea tau pehē, ʻio, naʻe tonu e tānaki, fakamatala e Potungāue Sitatisitika ke tokoni mai ki he ngāue ʻo e ʻaho ni. Ko ia ʻoku ou fakaafeʻi ʻa Sione Lolohea. Ko e fānau tama ia ʻa e ʻUnivēsiti ʻo Waikato. ʻOku fanauʻi mei ai ʻa e kau tangata matematika ʻi he sitatisitika. Mālō ʻaupito. Sione Lolohea. Fakatulou atu, Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he fakatapu kuo fakahoko atu mei muʻa ni, kae ʻatā mo e motuʻa ni ke fakafofonga atu e fatongia ʻo e polokalama ʻi he hoʻatā ko eni. Ko e kiʻi puipuituʻa nounou ʻo e, te u feinga pē ke fakanounou ʻa e taimi ke u present ai, ʻoku mahuʻinga ʻaupito e ngaahi sesini ʻoku hoko mai ʻi mui, ke maʻu faingamālie ʻa e kāinga ke fai e talanoa. Ka ʻoku ou ʻomi pē ʻa e ngaahi ʻēlia nounou pē ke u fai ai ʻa e fakahohaʻa, pea te u feinga pē ʻi he lelei taha te u ala lava ke fakahoko. Ko e koloa mahuʻinga ʻo ha fonua ka ko hono kakai. Pea kuo tau ʻosi fanongoa ʻi he ʻaho ʻe ua ko eni kuo tau situʻa, ki he ngaahi puipuituʻa kotoa ʻoku tau fakataumuʻa kotoa pē ki he kakai ʻo e fonua. ʻOku ʻi ai e meʻa lalahi ʻe nima ʻoku ou toʻo mai ke fakakaveinga ʻaki e fakakaukau ko ia ʻo e ʻaho ni. Pea ʻi he kakai ʻoku tau nofo mo e ngaahi puipuituʻa, ko ha kakai ke ʻi ai hanau ngaahi taukei, ngaahi poto, fakaengāue, pe ko e hā ha faʻahinga ngāue te nau fakahoko ki he fonua, ke langa e fakalakalaka. Mahuʻinga ʻaupito e tokolahi ʻo e kakai ngāue. Pea ʻoku ʻi ai e kulupu lalahi ʻe ua, ko e kulupu e kakai ngāue, pea mo e kulupu ʻoku ʻikai ke nau hoko ha ngāue, kau ai ʻetau fānau ako taimi kakato ʻi he ngaahi ʻapiako, pea pehē ki he kau toulekeleka, pea mo e tokolahi ʻo kinautolu ʻoku nau kau ai. Ko e tolu, ʻoku fiemaʻu maʻu pē ke tokolahi e kakai. Kae lava ha langa fakalakalaka. ʻIkai ke lava ha langa fakalakalaka ʻo kapau ʻe tokosiʻi ha ngaahi māketi, ko e kakai ke nau fakahoko e ngaahi sēvesi ʻi he fonua, pe ko ha ngaahi koloa kotoa pē ʻe fakahoko, ʻoku tau fiemaʻu ki ai ha kakai. Ko hono fā, ko e ngaahi faingamālie ʻi he taimi kehekehe ai. Pea ʻoku tau faʻa ui maʻu pē ko e taha ʻi he kehekehe. Pea ko e ngaahi koloa mahuʻinga ia ʻo ha fonua, kuo pau ke nau fefaʻuhi ki he ngaahi makatuʻunga kehekehe ko ia ʻoku ʻi he fonua, ʻi he tukufakaholo, pea pehē ki he ngaahi tui. Kuo pau ke nau ngāue mālohi, kae lava ke laka ki muʻa e vaka folau ʻo e fonua ko ia. Pea ko hono fakaʻosi, ko e ngaahi tokateu ia, kuo pau ke tau fakahoko. Pau ke tau tokateu ʻi he ako, ʻi he moʻui, pea pehē ki he ngaahi fakalakalaka ʻi he tau fanongoa ʻi he ʻaho ʻuluaki, ki he ngaahi quality ko ia ʻo e moʻui. Fiemaʻu ke maʻu kakato ʻa e ngaahi ngāue ko ia. Ko e ngaahi puipuituʻa ia ʻoku toʻo mai ke fai hono fakaaʻusia ʻo e kaveinga ko ia ʻoku tau ʻi heni ai he ʻaho ko eni. Ko e ngaahi puipuituʻa eni ʻoku ou toʻo mai ko e ngaahi meʻafua fakatemokālafi ke fai ʻaki hono fua ʻo e ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku tau fakahoko ʻi heni. Pea ko e maʻuʻanga fakamatala lalahi, ko ʻeku tānaki ai e ngaahi fakamatala ko ia, tānaki ia mei he tohi kakai, tānaki ia mei he ngaahi savea fakafonua, pea ʻoku toe tānaki ia, pea mei he ngaahi fakamatala fakangāue, pea mei he ngaahi potungāue fakapuleʻanga mo ʻikai fakapuleʻanga, pea pehē ki he kakai. Pea ʻoku fua ʻaki ia ʻo e ngaahi meʻafua kehekehe ʻoku tau ngāueʻaki, ko hono lau kinautolu, ko e ngaahi fua ʻoku ngāueʻaki ki hono fakapēseti, pehē ki hono fakareisiō, pe ko hono fakafaikehekeheʻi ʻo ha fakafehoanaki ʻo ha indicator ʻe ua. Hangē ko e fakafehoanaki ki he lahi ʻo e kakai fefine, ki he lahi ʻo e kakai tangata. Pea kau ai pea mo hono fuatautau ʻo e tokolahi ʻo e ngaahi kulupu lalahi ko ia ʻoku ʻi he society. ʻIkai ke ngata ai, ka ʻoku kau ai mo e faʻahinga meʻafua ʻoku ki hono fua ʻo e toʻu. ʻOku ʻi ai e toʻu tau ngāueʻaki ko e toʻu ako. Ko e toʻu naʻa nau fanauʻi fakataha mo nautolu ʻi ha ngaahi taimi. Ka ʻoku fakakulupu ai ʻa hono fua ko ē kinautolu ʻoku tau ngāueʻaki. Pea pehē kuo pau ke pau ʻaupito, pea mo hono ngaahi taimi, ko e taʻu, ko e ʻaho, pea pehē ki he māhina. Pea ko ia ʻoku ou toʻo mai ai e ngaahi meʻafua ko eni, pea mei hono lau ʻo e tokolahi ʻo e kakai, pea ʻoku ou toʻo mai pē ʻa e ongo foʻi maʻuʻanga fakamatala lalahi ʻe ua, ko e tohi kakai ʻo e 2016, pea pehē ki he 2021. Te tau toki sio ʻamui ʻi he ngaahi kalafi, pea pehē ki he ngaahi fakatātā, te ne hanga ʻo tala mai ʻa e ngaahi taʻu kuo tau situʻa mei ai, pea pehē ki heʻetau fononga atu ko eni ki he kahaʻu. Ka ʻoku ne tala mai heni ʻa e ngaahi ʻēlia kehekehe ko ia ʻi he anga ʻetau nofo, pea mo hono fua. ʻO lau pē, pea mo hono lau ʻo e tokolahi, ʻi he kakai tangata mo e kakai fefine, ko e anga hono vahevahe ko ia ʻo e nofo ʻa e kakai ʻi he kolo, pea mahino ʻaupito ʻa e ʻikai ke palanisi anga ko ē hono vahevahe ko e kakai, ka ko e anga ia hono feʻaluʻaki holo ko ē ʻa e kakai ʻi he tukufua ko ia ʻo e nofo ʻa e kakai. Ko e tokolahi ko ē ʻo e kakai fefine mo e kakai tangata, ʻoku fakaʻuhingaʻi ia hono lau ko eni ʻi he fakapālangi, ko e sex ratio, ʻa ia ko e tokolahi ʻo e kakai tangata kotoa pē ʻi he kakai fefine kotoa pē ʻi he kolo, ʻi he fonua. Ka te tau toki sio ko hono fakaikiiki ʻo e ngaahi kalafi ʻi he ngaahi slide ko ē ʻoku hoko mai. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku lava ke fua ʻa e anga ʻo e faʻahinga ʻi he society ʻoku nau moʻui fakafalala. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻetau fānau, pea pehē ki he kakai ʻoku matuʻotuʻa ange ʻi he hono fua ko ē anga ʻenau fakahoko fatongia ko ē. ʻOku nau fakafalala pē ia mei heʻetau kakai ʻoku nau fakahoko ʻo e ngāue. ʻOku ʻi ai e kakai ʻoku nau fakahoko e ngāue, hangē ko ena ʻoku lave ki ai ʻanenai. Pea fai pehē ai pē ʻa e ngaahi indicator ko eni ʻoku ou toʻo mai ke fakatātā ʻaki ʻa e anga ko ia ʻo hono fua ʻo e anga ʻo e tokolahi kakai. Ka ko e kātoa ʻo e ngaahi meʻafua ko eni, ko ia ʻoku ne hanga ko ē ʻo tala e anga e tupu ʻa e tokolahi ʻo e fonua, pea mo ʻene holo ʻo fakatatau ki he anga ʻo e ngāue ʻo e ngaahi meʻafua ko eni ʻoku ngāueʻaki. Ko e nāunau fakatemokālafi, Mahuʻinga ʻaupito eni, ʻoku ou toʻo mai pē ke faiako hono faiʻatā. ʻUluaki, ko hono fanauʻi pe ʻoku ui ko e fertility. Ko e mortality mo e migration. Ko e ongo foʻi mekanisimu lalahi ia ʻe tolu ʻoku ne hanga ʻo liliu e anga ʻo e tupu ʻa e tokolahi ʻo e kakai. Pea ʻoku ʻi ai pē mo hono ngaahi meʻafua ʻoku fua ʻaki honau tokolahi. ʻOku toki tānaki atu leva ki ai ʻa e fika 4, 5 mo e 6, ko e ngaahi nāunau mahuʻinga ʻaupito ia fakatemokalati. Ko ia ʻoku ne hanga ʻo fua ʻa e lahi, hangē ko e founga ko ia ʻo e nofo ʻa e kakai mo hono faʻunga, ʻoku ʻi ai honau group fakataʻu, pea pehē ki he ngaahi group ko ia ʻoku nau dependency, pea pehē ki he sex ratio. Pea tatau pē ki he anga e tupu ko ia ʻo e tokolahi ʻo e kakai, ʻoku fua ʻaki ia e meʻafua ʻe ua ko ena ʻoku ʻoatu ko ena ʻi he kalafi. Ko e social and economic factors, ko e taha ia ʻo e nāunau mahuʻinga ʻaupito he ko ia ʻoku ne hanga ʻo tala mai kia kitautolu ʻa e ola ʻo e ngaahi ngāue ʻoku tau fakahoko ko ia ʻi he kakai, pe ʻoku fakahoko ʻa e ngaahi fatongia ko ia, hangē ko e ako, ko e fakalakalaka fakaʻekonōmika. Ka ko e kātoa ʻo e ngaahi nāunau fakatemokalafi ko eni ʻoku talanoa pē ki he anga e ola ʻo e ngāue ʻoku fakahoko he kakai ʻi he fonua, pea ʻoku fakakakato ko ē kia kinautolu. ʻOku ou tui ko e ʻalu ʻoku fuʻu fihi ʻaupito e kalafi ko eni, ka ko e ʻoku ʻomi heni ʻa e meʻafua lalahi ʻe tolu, ʻe fā, ʻe ono ʻi heni. Pea ʻoku ne lava ʻo tala mai. ʻA ia ko e ngaahi foʻi kalafi ko eni ʻoku fakapoloka, ʻoku fua kinautolu ia ʻi he faʻahi toʻohema ʻi he namba, pe fika. Pea ko e tafaʻaki toʻohema, toʻomataʻu, ʻa ia ko e rate ia, pe ko hono fakapēseti ia, ʻa ia ko e ngaahi kalafi ia, meʻafua ia ko ia ʻoku ʻi he crude birth rate, ko e crude death rate, pea mo e infant mortality rate. Pea ʻoku hanga leva he ngaahi fefusiaki ko ia ʻo tala ʻa e anga ʻo e huʻu ko ia ki he kahaʻu. ʻO fua mai ia mei he 1956 ʻo fononga ai mo ʻetau fakafuofua ki he taʻu ʻe nima ko ē ka hoko, ʻi he ʻosi 25 ki he 2030. ʻO lava leva ke ʻilo ai ko fē ʻa e ngaahi meʻafua ʻoku ne hanga ʻo holoki, pe ne hanga ʻo uesia ke toe tokolahi ange ai ʻa e kakai. Pea ko e anga ia ʻenau fetukuaki holo ko ia e ngaahi meʻafua ʻi he kalafi lele lōloa ko eni. Pea ʻoku ou fakamālō ai ki he ngaahi maʻuʻanga fakamatala ko eni, tautefito ki he Ministry ko ia ʻo e Health, Ministry of Justice, ʻoku nau tānaki mai e ngaahi fakamatala ko ia, pea ʻoku ou fakamālō lahi ki he maʻuʻanga fakamatala ko ia, pea pehē ki he Tohi Kakai. ʻOku ʻi ai mo e konga ʻoku ou toʻo mai pea ko e taha ia ʻo ʻemau ngāue, ko e feinga ke lava ʻo ʻilo ʻa e tokolahi ko ia ʻo hotau kāinga ko ia ʻoku nau nofo ʻi muli. Pea ʻoku ou tui, ko e ngaahi fakamatala ko eni ʻoku ala maʻu mai ko eni mei he kakai ʻoku nofo muli, ʻoku maʻu pē ia, pea mei he tohi kakai ʻo e ngaahi fonua ko ia. Pea ko e fonua pē eni ʻe tolu ʻoku lava maʻu mai mei ai, ko e kakai ʻi he American Samoa, ko Nuʻusila, pea pehē ki he kakai ʻi ʻAositelēlia pea mo ʻAmelika. Pea ʻoku maʻu pē ia mei heʻenau tohi kakai, ʻikai ke malava ke maʻu ngaahi fonua kehe, ka ʻoku ou tui ʻoku toe tokolahi ʻaupito ʻa e kāinga ʻoku tau ʻi he ngaahi fonua kehe ʻi māmani. Mei he tokolahi ko eni, ʻi he ola fakamuimui ʻoku maʻu, mei he 2023, tohi kakai ko ia ʻa Nuʻusila he 2023, pea pehē ki he tohi kakai ʻa ʻAositelēlia he 2016, ko e American Samoa he 2015, pea mo ʻAmelika ʻi he 2018, meimei ko e toko 150,000 ia ʻoku tānaki mai ko ia. Teʻeki ai ke lau ai e ngaahi fonua kehe, ka ʻoku mau feinga ke lava ke maʻu ʻa e ngaahi tokolahi ʻo e ngaahi kakai ʻoku nau ʻi he ngaahi fonua kehe. Ko e taha foki ʻo e indicator mahuʻinga, pe ko e meʻafua mahuʻinga ko hono fua ko ē ʻo e feʻaluʻaki ko ē ʻa e kakai, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa mahuʻinga ai, ʻa ia ko e migration, pe ko e kakai ʻoku nau hū atu, pea hū mai ki he fonua. ʻOku nau mavahe atu mei Tonga ni, pe ʻoku nau hū mai ki Tonga ni. Pea mo e ola ko ia ʻoku maʻu ko ia ai, ko ʻena faikehekehe ko ia ʻoku ui ko ia ko e net migration, pea ko e rate ko ia, pe ko e fua ko ia ʻo e tokolahi ko ia, ʻoku lava ke tala ia, pea mei he toko 1000. ʻA ia ko e consistent eni ia ʻo e namba ko ia ʻoku fai ʻaki hono fua. Pea ko hono fakatātā eni ʻi Tonga ni, naʻe malava ke ʻilo ai ko e net migration loss, ko e toko 200 ʻa e kakai ʻoku mole atu ʻi he migration. Pe ko hono rate, pe ko hono fua, ko e toko ua kotoa pē ʻi he population ʻa Tonga ni ʻoku mole atu mei Tonga ni ʻi he 2024. Pea fai pehē ai pē ʻi he ngaahi taʻu ko eni ʻoku ʻasi ʻi he tēpile, ʻoku malava ke tau lava ʻo fua ai ʻa e lahi ʻo e kakai ʻoku nau hū atu ki ha ngaahi fonua kotoa pē ʻi tuʻa, ʻi muli, pea pehē ki he kakai ʻoku nau hū mai ki Tonga ni. ʻA ia ʻoku lava ke tau sio ʻo ʻiloʻi ko e taʻu fakamuimui pē ko ē naʻe net gain ai, naʻe lava ke maʻu ai ʻo fakalaka ange ʻa e kakai ʻoku nau hū mai ki Tonga ni, ʻi he kakai ʻoku nau hū atu ki tuʻa ʻi he 2017. Ko e toenga ko ē 2018 ʻo fai mai ai, tokolahi ange pē hotau kāinga ʻoku nau folau atu ki muli. ʻI he ngaahi ola ko ia, ʻoku tau talanoa ko ē ki he ngaahi slide ko ē ʻi muʻa, ʻoku ne lava ke ne tala mai ai ʻa e fononga mai ʻa e tokolahi ko ia ʻo e kakai, kamata mei he 1986, neongo ko e fuofua tohi kakai ʻi he founga totonu ʻo e tohi kakai naʻe kamata ai he 1956, ka naʻe lava pē ke lekooti ʻe Tonga ni ʻa e tohi kakai pea mei he 1901 ʻo fakahoko mai ʻi he founga ia, naʻe ʻikai ke hangē ia ko ia naʻe toki kamata ʻi he 1956. Ka ko e kamata ko ē mei he 1956, mahino ʻa ʻene kei tokosiʻi ko ē ʻa Tonga ni. Pea ko e vahaʻa taʻu ko eni ʻoku ou fakaʻilonga atu ko ē ko e ngaahi taʻu tohi kakai ia ʻoku lanu moli. Ko ia ʻoku ne tala mai ko e taʻu tohi kakai ia. ʻA ia naʻe kamata mai ʻi he fakataʻu 10, pea kamata ko ia ʻi he 2011, ko e toki fuofua taimi ia naʻe kamata ai fakataʻu nima. Mahino ʻaupito mei he 1956, 86, ʻa e ʻosi ko ē tohi kakai ko ia pea fai ko ē hono estimate ko ē ki he taʻu ʻe 10 hoko, naʻe fuʻu māʻolunga e estimate. Ko ʻene hū mai ko ē tohi kakai ko ia ʻi he 1996, naʻe hangē ko ē ʻoku holo ʻa e tohi kakai. Ka ko e vahaʻa taʻu tohi kakai, ko ē ʻoku fai ai hono estimate, pea ʻoku fakatatau pē ia ki he anga e tupu ʻi he ngaahi meʻafua ko ē naʻa tau talanoa ki ai ʻi muʻa, ke lava ʻo ʻilo ai pe ʻoku tupu, pe ʻoku holo kakai. Pea ko e anga ʻetau fakafuofua ko ia ki he 2030, ko e ʻi he meʻafua ko ē ʻoku fua ʻaki, ʻoku ofi ʻi he toko 99,355. ʻE malava pē ia ke fua ki he taʻu ʻe 40, pe 50. Ka ʻoku ou manavasiʻi, ka fua ia ʻo aʻu ki he taʻu 50, ʻikai toe ha taha ia ʻi Tonga ni, ʻi he growth rate ko ia ʻoku ngāueʻaki he taimi. Ko ia ʻoku tau ʻalu pē ʻo ngata he 30, kae ʻosi tohi kakai ko eni ʻi he taʻu foʻou, pea toe fai hono fua foʻou ʻi he taʻu ʻe 10 ko eni ka hoko mai. ʻOku toʻo mai pē heni ʻa e kiʻi kalafi kehekehe ʻe fā ko eni, ko e distribution, ko hono fakafehoanaki ia ki he anga ko ia ʻo e taha ʻo e ngaahi meʻafua mahuʻinga ko ia ʻi he hono fua. Te tau lava ʻo tala heni, ʻa e anga ʻeta kalafi fika ʻuluaki, ko e anga e distribution ko ē ʻi he ngaahi vāhenga lala. ʻA ia ko Tongatapu, Vavaʻu, Haʻapai pea mo e toenga ʻo e ngaahi ʻotu motu. Pea pehē ki he kalafi hono ua, ko ʻetau vakai ia ke holo ʻa e lahi ʻo e tokolahi e kakai tangata ki he kakai fefine. Ka ʻoku lava tala he kalafi ko eni mei he taʻu ʻo lele mai ki he taʻu fakamuimui ni ko e tohi kakai ʻoku holo ʻaupito e ngaahi indicator mahuʻinga ko eni ʻoku ʻomai ko eni. Pea pehē ki he kalafi fika fā, ko e taimi ko ē ʻoku fakahoko ai e tohi kakai ʻoku ne lava tala mai, ko e taimi ko ē ʻoku fai ai e fehuʻi, ʻoku ke nofo he feituʻu ko ia, pea ko hono ua, ko fē feituʻu naʻe fanauʻi ai koe. Tongatapu, mahino ʻaupito pē māʻolunga ʻa e faʻahinga naʻe ʻeke pē he fehuʻi, ko nautolu naʻe fanauʻi pē nautolu ʻi Tongatapu. Ko Vavaʻu, māʻolunga ange ʻa e faʻahinga ia ʻoku nau hiki atu. ʻA ia ko e taimi ia ʻoku lekooti ha faʻahinga, ʻoku ʻikai ko honau birthplace ia, ka ko e feituʻu ia ʻoku enumerate pe ʻoku tohi ai kinautolu. Ko Haʻapai, tatau pē mo Haʻapai. Ko ʻEua pē, fua ʻe ʻEua, poloposonolo pē ʻa e nofo ai pea mo e hiki atu, mo e kakai naʻe fanauʻi ai, mo e kakai naʻe fanauʻi ʻi ha ngaahi feituʻu kehe. ʻOku tatau pē mo e anga e foʻi indicator fakamuimui ko eni ki he fertility, pea ko e lahi ʻa e fānau ʻa e fefine ʻe taha. Pea ko ʻene tukuʻau mai ena mei muʻa. ʻI he kalafi fika ʻuluaki, ko e anga ia hono fua ʻi he Tongatapu, Haʻapai, ʻi Tongatapu, pea mo Tonga, pea mo e toenga ngaahi ʻotu motu. Mahino pē ʻene hifo mo ʻene decline, pea mahino pē ʻa e māʻolunga ange ʻa e total fertility ʻa e ngaahi ʻotu motu, pea pehē ki Tongatapu. Ko e kalafi hono ua, ko e anga ia hono fua ʻo e fertility ʻi he taʻu tohi kakai kotoa pē. Pea ko hono natula pē ena ia kuo pau ke tō hifo, tō hake, ʻo ʻikai ke nau, ʻo toki hanga leva he kalafi fika tolu ʻo ne toki fakapalanisi mai ʻa e anga ʻene flow smooth ko ia kalafi ko ia. Ko e population growth, ko ia ʻoku ne hanga ko ia, ko e meʻafua ia ʻoku ne hanga ko ē ʻo fua ʻa ʻene hifo, pea mo ʻene kaka ko ia ʻa e tokolahi ʻo e kakai. Pea mei he 1986, ko e ngaahi growth rate ena ʻoku ngāueʻaki, ʻo lele ʻo aʻu ki he 2030. Pea ʻi he founga ko ia, ʻoku ne lava pē ʻo mau monitor ai ʻa e tokolahi ʻo e kakai ʻi he taimi kotoa pē. ʻOku ou manatu pē ki he ngaahi taʻu kimuʻa naʻe lava ange ʻa e Fofonga Fale Alea ko ē ʻa Tuate Lavulavu, ʻo ʻeke ange kia mautolu, ko e hā e tokolahi ʻo Tonga ni? Pea mau talaange, ʻi he taʻu ʻe tohi kakai ko eni he 2096 naʻe toko fiha? Talamai ʻe Lavulavu, ʻikai, ʻoku ou fiemaʻu ʻa e tokolahi ʻo Tonga ni ʻi he taimi ni, ko e taimi momeniti pē ko eni. ʻOsi lava ia Lavulavu. ʻAneuhu naʻe toʻo mai eni he, ʻosi ko ē hiva ʻaneuhu, ko e tokolahi ia ʻo Tonga ni ʻi he growth ʻoku ngāueʻaki, ʻe toko 99,868. Ko e aʻu mai ki he foʻi kalafi fakaʻosi ko eni, ko ia ʻoku fai ai ko ē hono tala mei he ngaahi taʻu kimuʻa, pea pehē mo e anga ʻetau vīsone, ʻetau fanongo ki ai ʻaneuhu, pea pehē ko e ngalingali ko ha tokolahi ʻe aʻu ki ai. Pea kapau ʻe aʻu ki he ngaahi scenario mo e ngaahi assumption ko eni ʻoku ʻoatu ko eni, ʻoku ʻikai ke maʻu ha scenario ai. Pea mahino pē ko e tangata kitautolu, tau tōnounou he ngaahi meʻafua ʻoku tau fua ki ai. Ka ko e anga ena ʻo e fakafuofua ke aʻu ki he 2030, mo e ngaahi tokolahi ʻo e, ʻe lava ʻo maʻu, ʻo fakatatau ki he ngaahi growth rate ʻoku ngāueʻaki. Ko e ngaahi challenges ko eni ʻoku ʻomai, ko e ʻuluaki ʻoku fakangatangata pē e data, pea pehē ki he research, ʻoku mau fakaʻamu ke fakalakalaka. Pehē ki he migration policy integration, pea ʻoku ou fiefia ʻaupito, kuo ʻosi fakahoko e migration policy he IMO, pea ʻoku ʻi heni ʻa Sione, ke ne toki fakalahi mai ki. Ko e taha ʻo e ngaahi challenge, ko e brain drain, pea mo e skilled labour shortage, ʻoku lava ʻo tau ʻilo ʻi he ngaahi fika ko eni ʻoku tau maʻu. Pea pehē ki he challenge ki he youth employment, pea mo e migration ʻoku tau mātā ai. Pehē ki he ngaahi ʻēlia kotoa pē ko eni ʻoku ʻomai ko eni, ʻoku fiemaʻu ʻaupito ke fai hono feingaʻi ke fakalakalakaʻi ange, ko eni ke aʻu ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai e effective e data system, pehē ki heʻene hokohoko, pea mo hono taimi, pea pau, pea mo lava ke accessible ki ai ʻa e kakai ke maʻu e data. ʻIkai ngata ai, ko hono ngāueʻaki ʻo e data collection pea mo ʻene research, ko e ngaahi priority ia ke feingaʻi ke toe fakalakalaka ange. Ko e mahino ange ʻa e ngaahi complication ki he migration policy, ko hono fakaafeʻi mai ʻo e ngaahi skilled labour. ʻIkai ngata ai ko e youth employment pea mo e migration, pea pehē ki hono fakaʻaongaʻi lelei ʻo e remittances ki he langa fakalakalaka ko ia e fonua. Pea ko hono fakaʻosi leva ko e ngaahi tokoni mo e fakaʻamu ko ia ke fakahoko pea mei he puleʻanga, pea ko e taha pē ʻo e ngaahi ngāue ʻoku fai he Potungāue, ke feingaʻi ke toe fakalakalaka ange, pea mo fakamālohiʻi ange ʻa e system ko ia fakasētisitika ʻi he fonua, ko hono tokoniʻi ʻo e tohi kakai, pea pehē ki he ngaahi savea fakafonua, ko hono analyze ʻo e ngaahi ngāue fakademography, mo e tānaki fakamatala. Ko e ngāue fakataha ʻi he ngaahi international, pea mo e regional organization, pea pehē ki hono ngāue ke toe fakalakalaka ange ʻa e ngāueʻaki ʻa e tekinolosia ki he data collection. ʻOku aʻu ki he tuʻunga he taimi ni, ʻoku ngāueʻaki ʻa e tablet, ka ʻoku kei lahi, ʻi ai pē ʻa e ngaahi fakalakalaka ange ʻoku toe lava ke toe fakalaka ange ai. Pehē ki he ngaahi capacity building, migration mo e development policy, pea pehē ki he anga ʻo e fakalakalaka ʻo e ngāueʻaki ʻa e projection pea mo e estimation. Ko e challenge mahuʻinga ko ē ki ai ia, ko hono ke lava ʻo maʻu e data ʻi he taimi totonu, pea mei he ngaahi potungāue ʻoku nau tānaki kakato e data. Pea ko e ngaahi founga ko ē ke tau toe fakalakalaka ange ai, ko hono feingaʻi ke fakamālohia ange ʻa e ngaahi statistical infrastructure, pea mo hono fakamālohia ange ʻo e migration data ʻo tatau ki he ngaahi potungāue ʻoku nau tānaki e ngaahi fakamatala ko ia. ʻOku kei lahi pē ʻa e ngaahi fakamatala ki he migration, ke toe ikiiki ange, pea lava ke ʻilo ʻo maʻu ʻa e ngaahi fakamatala ʻoku fiemaʻu ko ē ʻe he kakai ʻo e fonua. Toe fakalakalaka ange mo e anga hono maʻu e fakamatala, pea ke toe fakalakalaka ange mo hono maʻu taimi totonu ngaahi fakamatala. Mālō ʻaupito. Tuʻa ʻofa atu. Fakamālō ʻaupito ki he Pule Sitatisitika ʻi he talanoa fungani ko ia. Ko e fofola e fala, ko e natula ē hotau kāinga ke fakaheka ki hotau kalia ʻi he hala fononga ʻo e taʻu ʻe 10 ka hoko mai. Naʻe talanoa ʻa e fakamatala ʻa e mahuʻinga ʻo e lau ʻo e tohi kakai, anga ia ʻetau fakanofonofo naʻe toki talanoa atu ki ai ʻa Sione Lolohea. Konga mahuʻinga ʻetau fakanofonofo, ko e kakai ʻoku hiki fononga. Pea ʻoku mahino, hiki fononga atu e kakai ki Vavaʻu, pea mo Haʻapai, ʻikai ke ʻi ai ha ngāue ʻa ʻEua, ʻoku ou fakaʻamu pē ʻe kau ʻa Niua ʻi he kalafi hoko ko eni ʻa e sitatisitika. Ka ko e konga lahi ʻo e fehikitaki ki muli. Ka ʻoku ou tui ʻoku ʻi heni e kau pēnolo, kau ʻosi filifili mai ʻoku nau mataotao ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo e fehiki fonua pea mo e ngāue fakasitatisitika ke tokoni mai ki heʻetau talanoa he efiafi ni. Ko ia ʻoku ou fakaafeʻi e kau pēnolo, nau kātaki muʻa lava mai ʻo maʻu honau sea. Fakaʻamu pē ke tuku e kiʻi houa ʻe taha ko eni ʻoku toe ke tau fanongo, pea toki tānaki mai homou ngaahi fakakaukau ai, koeʻuhi ʻoku toe ai kiʻi pōtalanoa ʻe taha ʻi he efiafi ni ʻoku mahuʻinga ange ki hotau community ke fakakau mai. Ko ia ʻoku ou kole atu kia Melenaite Mahe, Siale Fīnau, Saineha Lautaimi, Faifekau Toketā Sitiveni ʻAipolo, pea mo Toketā Viliami Fifita, ke mou kātaki ʻo meʻa mai ki homou sea. ʻOku ou tui te nau tokoni ʻi he efiafi ni ki hono fakamaʻalaʻala ʻa e foʻi fifili ʻe fā ʻoku tuku mai ke tau sio ki ai. ʻUluaki, ʻe founga fēfē haʻatau fakalakalaka pe fakamānava hake ʻa ʻetau tānaki ʻa e ngaahi fakamatala. Pea hangē ko e kalia naʻe ʻoatu ko e tānaki fakamatala, ʻoku ʻikai ko e ngāue pē ia ʻa e sitatisitika. Tau kau kotoa ki ai. Ko e ʻōfisiale mo ʻenau ngāue, ka ʻoku ou tui ko kitautolu kotoa ʻoku ʻi fale ni, fakafoʻituitui, pea mo e pisinisi ʻoku mahuʻinga. Kau toe fakamanatu atu, ko e meʻa ko ē ʻoku fai ʻaki ʻetau fua, ʻoku ʻikai ko ʻetau fakafoʻituitui, ko e nofo ʻa kāinga. He ʻoku kau hotau ngaahi loto fale ki he ngaahi tūkunga ko ē ʻoku tau aʻu ki ai ʻi he taimi tatau. Ko e ʻēlia ʻe fā ʻoku tuku ange, ko ʻetau sio ko e hā ʻa e founga ke fakalakalaka ai ʻa e tānaki ʻo e fakamatala. Hono ua, ʻoku ʻi ai ʻa e fifili koeʻuhi ko e lahi ʻa e hiki hotau kakai ki muli. Naʻe ʻomai ʻe Sione ʻa e ngaahi challenges. Ko e sio ko ē ki ai ʻa e finemotuʻa ko eni, hoko ia ko e fakalotolahi kiate kitautolu. ʻOku ʻikai ke u tui au ia ko e challenge ʻoku tonu ke tau nofo ai. Tau sio ko e hā e meʻa te tau hiki ki ai. ʻOku ʻikai ko ha brain drain eni ia. ʻOku lahi ange ʻa e keini ia ʻa Tonga ni ʻi he ʻalu atu hotau kakai ki muli. Ko e anga pē ʻa e fakaʻamu ke liliu ʻa e talanoa ʻi he efiafi ni. ʻOku ʻi ai pea mo e faingamālie, ʻoku ou tui ko e tōpiki ia ʻoku talanoaʻi he fonua ni, ko e lava atu hotau kakai ki he toli foʻi ʻakau, pe ko e ngāue fakataimi ʻi muli. Pea ʻoku ou tui pē te u kau ʻi hono poleʻi, ko e finemotuʻa ni naʻe kau ʻi hono fokotuʻutuʻu mo hono fakakaukauʻi ʻa e hiki fonua ʻa e kakai ke ō ange ʻo maʻu faingamālie ke tokoni ʻi he fakalakalaka. Ko e konga fakaʻosi, naʻa tau fanongo ʻi he ʻaho Tūsite, konga lahi ʻo e paʻanga ʻa e fonua, ʻa e ngāue ʻa e fonua, fakapaʻanga mei he kakai ʻoku nofo mei muli. Hā haʻatau ngāue ʻe fai, taʻu ʻe 10 ko eni, ke tau fanongo ke tokoni ki ai. Ko ia ʻoku ou fakaʻamu ki he kau pēnolo, ʻe ʻoatu pē ho miniti ʻe 5, mahuʻinga ʻaupito ko ʻetau kalia, ko e anga e mahuʻinga talangofua, fakaʻapaʻapa, pea ke tauhi ʻa e taimi ʻoku tuku atu maʻau he efiafi ni. ʻomai haʻo fakakaukau ke tokoni ki he ngaahi fehuʻi ko eni ʻe fā ʻoku tuku atu ke tau fanongo ki ai. ʻOku ou kole pē ke tukuange kia Sione Fifita, kia Viliami Fifita ke kātaki ʻo lava mai. ʻO ke kātaki, Viliami Fifita, sorry. ʻO kamata mai ʻa e tālanga ʻo e efiafi ni. ʻOsi ko ia ʻoku ou fakaʻamu ke tukuange ki he leʻo ʻo e kakai, kia Saineha, pea tau hoko kia Siale Fīnau, pea mo e kau Toli Foʻiʻakau, pea tau hoko kia Melenaite. ʻOku ou fakaʻamu ke tuku pē lotu ke ne fakamāʻopoʻopo mai. Koeʻuhi ka ʻi ai ha fihi, pe ʻi ai ha loto mamahi, te ne hanga ia ʻo ʻomai ke tau nonga he efiafi ni. ʻOku ou tukuange kia Viliami Fifita ke tānaki mai ʻi he talanoa ʻo e efiafi ni. Mālō ʻaupito. Fakaʻapaʻapa atu Tama Pilinisi, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he tala fakatapu kakato. Haʻofanga ni. Te u kiʻi lave ki he palani fakalakalaka fakamāmani lahi, pea u toki hifo ki he palani fakalakalaka fakafonua. Kole pē ha kiʻi taimi fakamolemole. ʻI he teuteu ko eni e palani fakalakalaka fakamileniume, kimuʻa he 2000, naʻe lahi e ngaahi fakataha kehekehe. Taha e ngaahi fakataha naʻe fai ai, ko e fakataha naʻa nau feinga ke tali e foʻi fehuʻi ko eni. ʻE anga fēfē haʻatau fakapaʻanga ʻa e fakalakalaka ʻa e ngaahi fonua fakalakalaka. Ko e fakataha ko eni naʻe tataki ia ʻe he United Nations mo e ngaahi donor mo e development partner. Ke tali e foʻi fehuʻi ko eni ki he anga e fakakaukau naʻe tonu ke tala mai, fakalahilahi ki he health, pe ko e education. Ka ko e tali naʻe pehē ni, ko e key resolution, fakamālohiʻi ʻa e statistical institution ʻo e fanga kiʻi fonua langa fakalakalaka. Hopo mai e tama ko Kofi Annan naʻa ku lave ki ai. Fonongaʻanga ko eni, naʻa ne tala mai e lea ko eni kau toe fakamanatu atu pē. Kapau ʻe ʻikai ke lelei ʻetau tāta, ko ʻetau fononga ʻoku hangē ha puna vakapuna ʻa ha tokotaha ʻoku kui, hūfanga he fakatapu. Pea kapau he ʻikai ke tau lava sio ki ai, he ʻikai tau lava tautolu solova. Ko e mahuʻinga ʻo e sitetisikā ki ha faʻunga fakapalani fakalakalaka, ʻoku nofo he kalia ko eni he fakakaukau ʻaʻaku ʻi he meʻa ko e kāpasa. ʻE fiemaʻu e kāpasa ki heʻetau faifolau ʻi he taʻu, he palani fakalakalaka ka hoko mai, taʻu ʻe 10 ka hoko mai, ka kimuʻa ai. Naʻe fēfē e kāpasa ʻi he taʻu ʻe 10 naʻa tau toki situʻa mai mei ai. Taimi naʻe haʻu ai ʻa e palani fakalakalaka ko eni ko ē ki he palani tuʻuloa ʻi he SDG, naʻe ʻasi lelei ai e sitetisikā. Palani fakalakalaka kaveinga ʻe 17, tāketi ʻe 169, pea mo e indicator. Ko e talanoa ko ē ki he indicator, ko e product ia mei he tāta. Ko e tāta, ko e fakamatala. Ko e indicator pe ko e KPI, ko e ngaahi fua ia ʻoku fua mai ai, hangē ko e ngaahi meʻafua ko ē naʻe lave ki ai ʻa Sione. Pea kapau he ʻikai ke lelei ʻetau meʻafua, ʻe moʻoni e lau ʻa Ban Ki-moon ʻi he taimi ko ē ʻo e SDG naʻa ne tuʻuaki ke fai e meʻa ko eni. Ka lelei hoʻomou data, ʻe lelei e moʻui e kakai. Ko e hā e meʻa naʻe hoko he DSTF ua, heʻetau fononga mai ko eni. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi, ʻoku ʻi ai e fekau ʻoku ʻomi kiate au. Ke u lele mai ʻo fakahoko atu ʻa e meʻa ko ē naʻa tau fai ʻi he SDG, DSTF hono ua. Ko e DSTF hono ua, naʻe tohi hono fakahinohino. Pea naʻe kau hono tohi hono fakahinohino ko ia, ʻa e tala mai, ke fua, ke fatu e ngaahi meʻafua. Pea ko e ngaahi meʻafua ko ia naʻe tohiʻi mai ia tala mai, toki fua ki he ngaahi palani fakafonua ni ʻoku tau talanoa ki ai. Palani ko ē ʻi lalo he palani fakafonua, ʻi he ngaahi lēvolo, ʻi he ngaahi sekita, ʻi he ngaahi potungāue, ʻi he ngaahi community, toki fua mei ai ʻa e ola ko eni ʻoku tau fakaʻamu ki ai, ki heʻetau aʻusia ʻi he taʻu ʻe 10 naʻa tau fononga mai ai. Ko e meʻa naʻe hoko, naʻe ʻikai ke fua ia. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa, ʻoku ʻikai ko ha foʻui eni ia ʻo ha taha. Pea ʻoku ʻikai ke tau fai totonu kitautolu ke tau fua mai e ola ko ia. Naʻe ʻi ai ʻa e meʻa naʻe fokotuʻu mai ʻi he DSTF ua, ke fai e meʻa ko e M&E. Ko e M&E, ko e monitor mo evaluate. Ko e monitor mo evaluate ʻoku tuʻu veʻe ua ia he tāta. Pea kapau he ʻikai ke lelei e tāta ko e meʻa eni ʻe hoko eni. Pea ko e ʻuhinga ʻeku ʻi heni, ko e ʻuhinga ko ʻeku mahuʻingaʻia, ke ʻoatu ha fakakaukau ki he mahuʻinga e meʻa ko eni. Meʻa naʻe talanoa ki ai ʻa Sione ia ko e konga siʻi pē ia. Ko e ʻū information pe ʻū tāta ko eni ʻoku tau talanoa ki ai ke ne hulu ha faʻahinga kaveinga fakalakalaka ʻoku tau ʻomai ki he tēpile ʻi he ʻaho ni. ʻOku lahi ia. Talanoa ʻa Sione ki he konga ʻo e tāta ko e konga ʻoku ui ko e sōsiale. ʻI he sōsiale ʻoku ʻi loto ai e population. ʻI he population ʻoku ʻi loto ai e ngaahi sub-population. Kakai fefine, kakai faingataʻaʻia, masiva, mo e hā fua. Pea ʻoku lahi e ʻū meʻafua. Pea ʻoku ou fokotuʻu eni, ke nounou ʻeku talanoa. Ka hili ʻetau faʻu ʻa e faʻunga ko eni e palani fakalakalaka, ʻoku totonu ke tau faʻu ʻa e faʻunga ʻo e meʻafua. ʻOku ʻasi lelei ia ʻi he ngāue ko eni ko ē ʻi he SDG. ʻI he ngāue ko ē he SDG, ko e foʻi meʻafua ʻe 232 ko ē ʻoku nau fua ai, ʻoku fakafatongia ʻaki ia ʻa e ngaahi international agency kehekehe. ʻI he World Bank, ʻoku nau tokanga ke fua ʻa e masiva. Pea mo e hā fua, pea ko ʻenau ngāue ʻoku fai, ko ʻenau ngāue ʻoku fai, ko ʻenau feingaʻi ke fakapapauʻi ko e meʻafua ko eni ʻoku tonu. Ko e hā ʻetau fokotuʻutuʻu ki he kahaʻu? ʻOku ou laveʻi hifo e concept note ko eni, ʻoku tala mai, tau monitor mo evaluate ʻa e SDG, ʻa e TSDF ʻa hoko mai, ko e TSDF ʻa tolu, fakataʻu ua. Fakafetaʻi kapau ʻe lava ia. Ka tau sio ange ki he meʻa naʻe fai ʻi he TSDF ʻa ua. Naʻe teʻeki ai ke fua ia. ʻIkai ke ʻi ai ha situation analysis, ʻikai ke lava M&E, ʻikai ke māʻopoʻopo e tānaki fakamatala. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ʻeku fakamatala ko eni hangē ko ʻeku lau, ko ha ʻomai, ka ko e ʻomai ki he tēpile, ko e ʻuhinga mo e kole, mo e fokotuʻu. Ka maau ʻetau TSDF ʻa tolu, hono fokotuʻutuʻu, mo hono align, pea ʻoku ou fokotuʻu atu, ke faʻu ʻa e indicator framework. Koeʻuhi ka tau lava ʻo ʻilo hono fua. Kae ʻoua te tau fononga mai he taʻu ʻe 10 ko eni, pea te tau kei ngāueʻaki, te ngāueʻaki e lea ko eni, kei ngāueʻaki pē ʻa e meʻa ʻoku ui ko e fāfā konga taha. Mahalo pē naʻe tonu. Teʻeki ai ke ʻomai e ʻū statistika ia naʻe tohi fakaʻamu ki ai ʻa e TSDF ʻa ua. ʻOku kiʻi hē ʻeku fakakaukau ko e tā e telefoni, pea ko ʻaneafi, naʻe fakaʻuhingaʻi au ko e vili taʻeʻunua. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi ki ai. ʻOku ou kole atu, fokotuʻu atu, ʻoku ʻikai ke feʻunga e taimi ʻoku tau talanoaʻi ai e meʻa ni. ʻOku ou fokotuʻu atu au, ke talanoaʻi makehe ʻa e mahuʻinga ʻo e meʻafua ko eni. He ka ʻikai. He ʻikai ke tau ʻilo tautolu ʻetau fononga. Ko ʻetau fononga kui pē ʻa tautolu mo ʻetau fakaʻamu. Ko e meʻa ia ʻoku toutou vilo mai e tala mai, meʻa tatau pē naʻa tau talanoa ki ai. ʻOku tau toe talanoaʻi he ʻaho ni. He ko e ʻuhinga naʻe teʻeki ke tau ʻilo e fua ko e hā e meʻa naʻa tau fai. Pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa eni ia, ko e meʻa eni ia ʻoku totonu ke fai ia kimuʻa. Fatu e meʻa ko eni kimuʻa, fatu ʻetau meʻafua ke māʻopoʻopo. Ko e talanoa ko ē naʻe fai mai ko ē he TSDF ʻa ua, tala mai, ʻave ngāue ko ē ki he ngaahi ministry. Ka ko e fehuʻi, ʻoku ʻi ai ha kau statistika ai? Ko e tali ki ai, ʻikai. Potungāue pē ʻe ua. Fakaʻosi ʻaki e meʻa ko eni. Te u lave atu ki hoku ui naʻe ui au mei he Saame 90 veesi 12. Ako mai ke mau fakafuofua homau ngaahi ʻaho, ka mau lava utu ha loto poto. Ko e fakafuofua, ko e ngāue ia ʻa e statistika. Te tau fakafuofuaʻi fēfē, fakafuofuaʻi makatuʻunga he data. Ko e data ʻoku fakafuofua ʻetau fononga ko ē mei he māmani ko eni ki he māmani kahaʻu, ko e Tohi Tapu. Kapau he ʻikai ke tau fakafuofuaʻi lelei ia, ngāueʻaki e meʻafua ko ia, he ʻikai ke tau aʻusia tautolu e destination ko ē ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ko eni. ʻI he fakaʻapaʻapa moʻoni, mo e loto fakaʻapaʻapa. Mālō ʻaupito. Fakamālō. Fakamālō kia Viliami Fifita ʻi he talanoa kuo tuku mai. ʻOku ou kole pē ki he fakafofonga ʻo e vāhenga Tatakamotonga ke ʻomai e leʻo fakafekauʻaki pea mo e mahuʻinga ʻo e tānaki fakamatala. Kole pē muʻa ke u hūfanga atu he talamalu e fonua mo e lotu. Kae ʻatā mo e motuʻa ni ke fakafofonga atu, fakahohaʻa. ʻOatu ʻa e fakatapu makehe ki he kahaʻu ʻo Tonga, Tamai Pilinisi. Ko e motuʻa ni ko Sainihala Utaimi, pule fakavahe ʻo e vāhenga Tatakamotonga, Hahake. Taʻu ʻe fā naʻa ku hoko ko e ʻōfisa kolo, taʻu ʻe taha mo e konga eni, kuo u hoko ki he fatongia ni. Maʻu e fakaafe ni, naʻa ku kiʻi nofo fakakaukau, hā hono ʻuhinga naʻe fili mai au. ʻOku ʻi ai e kau muʻaki tangata ʻi he fatongia, kau taukei. Ka naʻa ku toki fanongo hono tala mai, mahalo ʻoku kiʻi fōlahi siʻi foʻi mafu, he mafu ʻa kimautolu he fatongia. Ko e fakahohaʻa ko eni ʻe Sea, ʻe tonu pē ke u pehē, ʻOku ou fakafofonga atu e kau pule fakavahe, mātuʻa pule fakavahe mo e kau ʻōfisa kolo ʻi he fonua ni. Talu e maʻu e fakaafe ko eni kiate kimautolu, teʻeki ke u lava maʻu ha mohe lelei ʻaho ʻuluaki ʻo aʻu ki he ʻaho ni. ʻI he tā mai e fanga tokoua ko eni, ke u fakahoko atu homau leʻo. ʻOsi e ʻaho tolu ko eni ʻoku ou ʻi heni. Vakavakai ki he ngaahi kaveinga ʻoku talanoa pea ʻoku moʻoni e fakatalanoa e CEO ʻo e takimamata. Hangē ʻoku mou talanoa pē ʻi he lēvolo ʻo e ako. Lēvolo māʻolunga. Ka ko mautolu mau nofo ʻi he fatongia tauhi e siʻi kakai ko eni. Pea ʻoku taimi lahi ʻoku ʻikai ke faʻa aʻu ʻa e ngaahi sēvesi kiate kimautolu. Pea ʻoku ou loto lahi ke u lava fakahoko atu. Ko homau fatongia Sea ʻoku ke meaʻi pē. Ko Tongatapu ni ʻoku mau pule fakavahe toko fitu. ʻŌfisa kolo toko 61. Ko Motu, toko 19, toko 16 e kau pule fakavahe. Toko 95 e kau ʻōfisa kolo. Pea ko e ʻīsiu ko eni ʻoku fai talanoa mo ʻemau fehuʻi. ʻOku nofo pē he ʻatamai ia ʻa e ʻōfisa kolo mo e pule fakavahe. Pea ʻoku ou loto ke u lava vahevahe ia ʻa e meʻa ʻoku tofanga ai ʻa e mātuʻa fai fatongia ni ʻi he fonua. Mahalo ʻe ʻaonga pea ko e taimi tonu pē eni ke fakahoko ʻa e kaveinga ni ʻe Sea. Ko e ʻuhinga ʻoku ou vakavakai holo, ko e fili foki ʻoku fai Nōvema. Mahalo ko e lahi taha heni ko e kau kanititeiti te u fili. Te u foki hangatonu ki he kaveinga ʻoku ou tui pē ʻe tauhi taimi, ke ʻomai muʻa ha taimi e kakai, ka mau kiʻi fakahohaʻa atu ʻi he kaveinga ko eni. Ko e kaveinga ʻoku mau nofo mo ia he taimi ni pea ʻoku ou pehē Sea, ʻe toki kole atu pē ʻanai. Ko e sēniti ko eni ʻoku ʻave mei he Fale Alea kiate kimoutolu e fakafofonga toko 17. Te u pehē te mau toki fokotuʻu atu ʻi he taʻu 10 ko eni ʻe hoko atu kapau ʻe tonu ʻetau fakaʻutaʻuta ki heni, ʻe lelei ʻe Sea Tefolau. Ko e silini ko eni, ko e silini ʻoku vālau ai e kāinga tama pilinisi. Ko hono ʻasi ko ē, ko hono ʻasi totonu pē ʻoku tala ia ko e sēniti kemipeini e kau fakafofonga. ʻI hono fakalea, ko e misini kosi ē mei he fakafofonga, ko e palau ē mei he fakafofonga, ko e tokoni ē mei he fakafofonga. ʻI heʻemau tui ʻoku hala ia. Ko ʻemau fokotuʻu, ʻave muʻa e silini ko ia, ʻave ki he tokoni palēmia ke tokoni ki he 22 miliona ko ia, ʻoku ou tui 10 miliona nai. 29 kilu, 1 kilu ʻave ki he houʻeiki nōpele. Kau fakafofonga ʻoku ʻi ai mo e ngaahi ʻōfisi. Kapau ʻe ʻave kātoa eni ke tokoni ki he tanu hala e fonua, lelei ange kia mautolu. ʻOku ʻikai ko ʻemau tangi ko eni ke fakalahi mai ha meʻa kia mautolu. Mau ʻofa he kakai, ʻi he anga e nofo he kakai he taimi ni mou vetevete anga e nofo. Ko mautolu eni mau tauhi e kakai, ʻilo ʻi he fono mo e ngaahi fakatahaʻanga ʻia mautolu ʻi lalo. Pea hangē ʻoku faʻa fanongo e talanoa ko e kole ke toe hiki. Palēmia, ko e kole mo tuʻunga mātuʻa ni. Ko e liliu mahuʻinga taha ia te tau fai he puleʻanga ko eni, kapau te fakahoko ko e patiseti ko eni pē ko eni hoko ko eni, toʻo e sēniti ko eni. ʻAve pē ia he feituʻu na ki ha feituʻu ʻe langa fonua. Kae tuku ke mau fai ʻemau fatongia. Pea toe taha, ko e fatongia ʻa e fakafofonga Fale Alea ko e faʻu lao. Faʻu lao. ʻOku ʻi ai e niʻihi heni ʻemau talanoa he ko e kau kanititeiti, ʻoku ʻasi hake e lea, te nau ō ʻo ʻave sēniti ko ē ki hē mo hē. Pea ʻosi maʻu pē fua au ki ai, nofo koe. Pea ʻoku ou mālieʻia ko e Hamala Vavaʻu. Ko ia pē te u ʻilo naʻa ne fai ʻene homueka he taʻu 20 kuo ʻosi, naʻe ʻi ai e ngaahi lao naʻa ne faʻu. Naʻa ne fai ʻene homueka. Ka kia au, kole atu e kau fakafofonga Fale Alea, mou teuteu ke mou hū, mou malangaʻi ke mou ō talanoa lao ʻi Fale Alea. Tuku mai e ngaahi fatongia ko eni ke mau fakahoko. Pea ko e kole Sea. Ko ha tokoni pē ʻe haʻu ki Fale Alea taumuʻa ki he community. Mai ia ke mautolu eni mau hapai atu ke mau fai fatongia. Ka mou nofo. Tuʻutuʻuni e ngaahi polisī mo e ngaahi tuʻutuʻuni e fonua, ʻoku ou tui ko e hala fononga ia ke tau fou ai. Pea naʻe ʻi ai e fakamatala mei tuʻa ko e, ka mai kole ki he palēmia, ka ʻikai ke ne tali. Kole koe ki he tā kātoa ʻosi ʻaupito. Tama Pilinisi, tokoni atu ki he Sea. Ke fakahoko homau tangi ko eni ka lelei ho fonua, leveleva e lea. Fakamālō ki he fakafofonga mai e leʻo e kau pule fakavahe pea mo e kau ʻōfisa kolo, ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ia. Tau hoko mai kia Siale Fīnau, ke ne ʻoatu ʻa e leʻo ʻo e kau ngāue ki muli. Mālō Siale. Tulou atu, Tama Pilinisi. Ko e kiʻi motuʻa pē eni mei he Lua Vaʻila mei Nomuka. Tapu ki he ʻEiki Palēmia pea ki he kau houʻeiki minisitā. Kole ke hūfanga he tala fakatapu kakato kuo ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā ki he motuʻa ni ke u toe hanga ʻo tuku hifo muʻa ʻetau talanoa ki he lēvolo e kau toli foʻiʻakau. Ko hoku hingoa ko Siale ʻUvea Fīnau. Ko e kiʻi motuʻa ni naʻe fakakaungātāmaki pē ʻi he Potungāue ʻa e Puleʻanga ʻi he taʻu ʻe 14. Pea u lele atu au ki muli ʻo toli te mata ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Naʻa mau kamata ngāue ki hono ʻave kiʻi kau ngāue mei Tonga ni ki ʻAositelēlia ʻi he 2012 mei Vavaʻu, ko e toko 35. Pea ko e taimi ni kuo tokolahi ʻaupito. Naʻe ʻi ai pē kiʻi fakataha naʻe fakahoko he Fale Alea, meaʻi pē ʻe he niʻihi, fekauʻaki pea mo e polokalama toli ʻa ʻene maumau fakasōsiale ʻoku hoko ki he fonua. Ko e ngaahi fehuʻi ʻoku ʻomai ko e ngaahi fehuʻi ʻe fā. Kae tuku pē muʻa ke u talanoa ki he fehuʻi ko ē ʻoku lelei taha ai ʻeku aʻusia, ʻa ia ko e talanoa ko eni ki he polokalama toli foʻiʻakau. ʻOku ʻi ai e kau mataotao ia heni he sitatisitika te nau toki vete atu ʻe kinautolu. Naʻe faʻu e polokalama ko eni ʻi Tonga ni, pea ʻoku ou tui pē ʻoku mou meaʻi, naʻe ʻikai ke tuku maʻu ia ʻi ha potungāue. He naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taukei feʻunga ia ʻa e ʻū potungāue ke nau fakalele polokalama. Naʻe fai hono fokotuʻutuʻu, pea kamataʻi he kakai, ka ʻoku fai pē ako ngāue, taimi tatau ʻoku lele ai e ngāue ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Taʻu eni 13 ʻemau ngāue ʻi hono ʻave kakai ki ʻAositelēlia. Pea te u fakahoko atu pē ʻoku ʻi ai mo ʻetau kau ngāue fakapuleʻanga ʻoku nau tukuange ʻenau ngāue ka nau ō mai ʻo kole ke nau folau. Pea ʻi he fehuʻi te u tali atu pē ai, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻalu ai ʻetau kau ngāue. Lahi e ʻuhinga ia pea ko e polokalama ko ē naʻe fakahoko ʻa Niuhū. Naʻe ʻi ai e ʻū talanoa ki he ʻuhinga ʻoku ʻalu ai e niʻihi. Ka ʻoku ou fie ʻomi pē ha kiʻi ʻuhinga ʻe ua ke tānaki atu ki ai. Ko e kau CEO pe ko e kau taki ngāue, nau maʻu ʻe nautolu ʻa e poto. Ka ʻoku ou tui mahalo ʻoku ʻi ai e kau taki ngāue, hūfanga he fakatapu, ʻoku nau ʻulungaanga kovi. ʻOku ʻikai ke nau loto ke ʻalu hake ha taha ʻo ofi hake kia kinautolu. Pea ka foki mai ha taha naʻe ʻalu ʻo ako ʻi muli, ʻoku loto kovi ia ki ai. Pea ko ʻeku lea ʻi he moʻoni, ko e aʻusia ʻoku ou aʻusia, ko e toko 4000 eni ʻoku ou ʻave, ko ʻemau kau ngāue taimi ni mau toko 6800 tupu, mei Tonga ni, Fisi, Haʻamoa, pea mo Vanuatu. Ka ko e niʻihi ʻoku nau lava ange ki ʻōfisi ʻo mau talanoa pea u ʻeke kia kinautolu, koeʻuhi heʻenau ngāue mo au ʻi he puleʻanga. ʻOku ʻikai ke nau fiemālie, koeʻuhi ko e kau taki ʻoku kei tangutu ʻi honau sea. Pea ʻoku ou fokotuʻu atu Sea, ke toe fai muʻa ha ako mavahe maʻa e kau taki, ke nau poto hono tauhi ʻenau kau ngāue. Pea kapau ʻikai ke nau lava, talaange ke nau ō mai ʻa nautolu ke mau ō mautolu ʻo toli. Kae tukuange ʻa e ngāue he ʻoku kehe e toʻu tangata he taimi ni. ʻI ai e niʻihi ʻoku ʻi ai ʻenau ʻū nō, ʻikai ke lava totongi. Pea ʻoku nō funga nō e kakai. Pea ʻoku ou talanoa eni ki he mole ʻa e kau ngāue. Pea ʻoku nau ō mai ʻo kole ke nau ō ki ʻAositelēlia ʻo ngāue ai. ʻOku ʻikai ke u taʻofi au kinautolu. Ka ko e meʻa ʻoku ou fiemaʻu ke ʻomai ke fanongo ki ai ʻa e kakai mo hoku mēmipa. Naʻe maʻu faingamālie ke u fakapōtalanoa ki he ʻEiki Minisitā he taʻu kuo ʻosi, fekauʻaki pea mo e patiseti ki Potungāue ko eni, pea ʻoku ou ongoʻi lahi ʻaupito, ʻaupito he taimi kotoa pē ʻoku ou lava mai ki Tonga ni ʻo ʻalu ki he kiʻi ʻōfisi. Ko e kau ngāue fakapuleʻanga, he ʻoku sio e fika ʻanenai toko 4537. Pe ʻoku tonu e fika ko eni. Tokolahi ange kau toli foʻiʻakau ʻi he kau ngāue fakapuleʻanga. Ka mou ka lava ange ki he ʻōfisi ʻe Mia, tafaʻaki ʻoku nau tokangaʻi e kau ngāue ki Nuʻusila mo ʻAositelēlia, ko e kiʻi kau ngāue ai pe ʻoku toko ono pe ʻoku toko valu. Ka ʻoku ou sio ki he kātaki ʻoku nau maʻu ke nau lava ʻo sēvesi e kakai. Taʻu eni ʻe fiha ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tokoni ia ke fakaivia kinautolu ke nau lava fai lelei honau fatongia. Pea naʻe meaʻi pē he feituʻu na ʻEiki Minisitā, naʻe fai fakalavelave ki he patiseti. Taʻu kimuʻa naʻe miliona. Taʻu kuo ʻosi holo e fitu kilu. Ka ʻoku toe fakautuutu ange ʻave kakai. Mālō pē kei kātaki e kiʻi kau ngāue, taʻe te nau ō mai ke u ʻave ʻe au nautolu he toli. ʻOku lahi e palopalema he toli, he fiemaʻu ke teuteuʻi ʻetau kau ngāue kimuʻa pea fakahā ke nau toe vakapuna. Ka ʻikai ke lava ia. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha sēniti ke fakaivia e ngāue ʻa e kiʻi tuʻunga finemātuʻa mo e mātuʻa ʻoku ngāue he Potungāue. Nau, ke meaʻi pē feituʻu na. Naʻe ʻi ai e paʻanga 5 miliona naʻe toʻo ke tokoni ki he drugs. Fakaʻofoʻofa ʻaupito, ʻaupito ko e meʻa lelei. ʻAve e 5 miliona ki he kakai, ʻomai pē fitu kilu, ke fai ʻaki e ngāue hono ʻave fuʻu kakai, ko ʻoku tokolahi ange ʻetau kau ngāue fakapuleʻanga. ʻOku ou tui ko e prioritize ʻetau ngāue, ko fē meʻa ʻoku tau ʻi ai. Kapau te tau lava teuteuʻi ʻetau kakai, ke akoʻi fakalelei kinautolu eni. Teuteuʻi e kakai ke fakaheka vakapuna. Pea mo trace kinautolu hono fakafoki mai ki Tonga ni. ʻOku ou tui te tau lava tokoni ke fakasiʻisiʻi ʻa e palopalema ko eni ʻoku hoko. Ko e kiʻi Potungāue ʻikai ke nau lava ʻe nautolu ʻi he tuʻunga ivi ʻoku nau maʻu he taimi ni. Ka ko e fakaʻosi pē ko ē kuo tā mai e fafangu. Ko e kiʻi kau ngāue, ne mau ʻalu he taʻu kuo ʻosi, mau toko 600 tupu. Naʻe faʻu ʻenau kiʻi uta. Ko ʻenau koniteina fute 40 ʻe ua pea mo e fute 20 ʻe taha. Kuo ʻosi faʻu pea kuo fakaheka mai mei Tasmania ia ʻa e Palēmia. ʻOku ʻikai ko ha ʻomai mei Senē pe Brisbane ke haʻu hangatonu e vaka. Ko e haʻu mei Tasmania pau ke ʻalu ki fonua lahi toki haʻu mei ai. Kuo aʻu e totongi e puha 84 ia paʻanga ʻe 2000 tupu. Ka ko e okooko e fānau. ʻOku ou fokotuʻu atu mo kole. ʻI ai mo e niʻihi ai ko e siʻi ʻai ke ʻave ʻenau meʻa ki Haʻapai ki he konifelenisi. ʻAve mo e kiʻi kāinga mei Vavaʻu. Pe ko e hā haʻatau tokoni siʻi lava fai, koeʻuhi ko ʻenau koniteina ʻe tolu ʻoku ʻomai. Ko e ʻaonga ia e polokalama. Mālō e mau taimi. Mālō. Fakamālō atu Siale, talangofua ʻaupito e kau pēnolo e ʻaho ni. Te u kole ki he faʻē ko eni, kia Melenaite Mae, tuku atu hono leʻo ki he fakakaukau e efiafi ni. Mālō. Mālō ʻaupito pea fakatulou atu ki he Tama Pilinisi kae ʻumaʻā e kau fanongo kotoa pē, kae ʻatā mo au ke hoko atu ʻa e lavelave he kaveinga kuo tuku mai he efiafi ni. Ko hoku hingoa ko Melenaite Mahe, fakafofonga atu mei he Kautaha Moʻui Lelei ʻa Tonga, ʻa ia pē ko e Tonga Family Health Association, ʻa ia ko e kiʻi kautaha non-government eni, naʻe fokotuʻu ia ko e langi mamaʻo ia ʻa e Tama Tuʻi he kuonga hono fā, pea ʻoku kei lelelele mai ʻa e kiʻi potungāue ko eni, ko ʻenau taumuʻa ke siofi ʻa e moʻui lelei ʻa e ngaahi fāmili, tautautefito ki he sexual and reproductive health and rights. Ko ia te u talatalanoa atu pē ai ʻi he kaunga ko eni ki he kaveinga e ʻaho ni, pea te u kiʻi fāfā holo pē au he ngaahi topic ko eni ʻe fā, pe hā e meʻa ʻe ʻaonga atu ai. ʻA ia te u kamata lau pē ki he ʻuluaki, ko e ʻuluaki ki he tānaki ko ē teita, mahuʻinga ʻaupito ke fakakau atu e teita ko ē mei he non-government mo e CSOs, ki he ngaahi fakamatala ko eni ʻoku tānaki ko ē ki he ngāue ko eni ko ē ʻa e puleʻanga, ʻoku ou tui neongo pē ʻene siʻisiʻi, ka ʻoku ou tui ʻe tokoni lahi atu ia ki he ngaahi ngāue ʻoku fakahoko ʻi he fanga kiʻi potungāue ko eni ʻoku tokoni ko e ngaahi nima ngāue pē ʻo e puleʻanga. ʻUluaki pē ʻoku ou tui ko e ʻuhinga naʻe fakakau mai ai ʻemau kiʻi kautaha, koeʻuhi ʻoku mau kau mautolu hono talanoaʻi mo akoʻi ʻa e kau folau ko eni ko ē ʻamanaki ke nau mavahe atu. Neongo ko e kiʻi taimi nounou ʻoku mavahevahe ai, ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito hono teuʻi. Ko hono teuʻi ko ē kinautolu ke nau ʻalu, he ʻoku lahi e ngaahi pole mo e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke nau ʻilo kimuʻa ʻenau mavahe, hangē pē ko ia naʻe lau ki ai ʻa e tamaioʻeiki ko eni, ʻi he mahuʻinga ko ē hono teuteuʻi ʻa e kau folau ko eni ʻoku ō atu he toli, ʻuluaki pē ke nau mahuʻingaʻia, ʻoku ʻi ai pē konga he fehuʻi, pe ko e hā e meʻa ʻe taʻofi ai ʻenau ō ko ē ʻo nofo ʻova ʻi muli. ʻA ia ʻoku ou tui kapau ʻe teuteuʻi lelei he kamata, ʻa ia ko e konga ia, ʻa e hangē ko e lau ʻoku fiemaʻu e paʻanga ke tokoni, kia koe, ko e ʻaho taha, ʻaho ua, ʻoku ou tui ko e ke fuʻu faingamālie ia ke makupusi ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku totonu ke mateuteuʻi ʻaki ʻa e tokotaha folau. ʻUluaki pē koeʻuhi ko e hangē ko e mavahe atu mei ʻapi, mavahe lōloa mei he fāmili, pe ko e foha, pe ko e ʻofefine ʻoku mavahe atu. Ko e hā e ngaahi pole ko ē ʻene mavahe mei ʻapi, ʻa e ngaahi founga ʻe te ne maʻu tokoni ai, ko e hā e kakai ʻe tokoni kiate kinautolu. Pea ʻoku tau fiefia pē koeʻuhi ko hotau kāinga ko ē ʻi muli, ʻoku kau nautolu hono fakanofonofo mo tokonia kinautolu fakaivia ʻi he ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke fakataukeiʻi kinautolu ʻi he nofo ko ē ʻi muli. Pea hangē pē ko ʻeku lave ki ai ʻa Siale, ʻoku toe lahi pē mo e ngaahi pole ʻo e kau ngāue heʻenau ō atu mo ʻenau foki mai. ʻA ia ʻoku totonu ke fai e tokanga makehe ki he taimi ko ē ʻoku fakaivia ai kinautolu ke nau ʻalu, ke nau maʻu e ngaahi information totonu ki he mahuʻingaʻia ʻenau ō fakahoko, mo e ngaahi contract ʻenau fakahoko, ngaahi ngāueʻanga ʻoku nau ngāueʻaki, ko e hā e ngaahi meʻa ʻe maʻu ki he ngaahi tokoni kiate kinautolu, fekauʻaki mo ʻenau moʻui heʻenau nofo ʻi he society ʻi muli. Pea ʻoku mahuʻinga pē foki mo e fetokoniʻaki mo honau ngaahi fāmili ʻapi ni. Tau ʻilo pē mei he ngaahi statistika ko ē ʻoku ʻosi fai ki ai e lau, ʻoku lahi ko ē ʻalu ko ē e kau toli, pea mahino leva ʻoku ʻi ai e tokosiʻi ange e kakai ʻi Tonga ni ke tokangaekina e kau vaivai mo e fānau, pea hoko e foʻi mavahe ko ia ʻa e tamai, pe ko e faʻē, pe ko e mokopuna, ke ne fakahoko e ngaahi palopalema ʻi he ngaahi fetuʻutaki ko ē ʻa e ngaahi fāmili, koeʻuhi ʻoku ʻi ai e kau toka vaivai, tokangaekina ia ʻe he fanga kiʻi fānau iiki koeʻuhi kuo ʻalu ʻenau tamai mo ʻenau faʻē ʻo ngāue ʻi muli. Pea ko e taha foki e meʻa ʻoku fai tokanga ki ai ʻi he polokalama ko eni ko e ō ko ē toli, ke mahuʻinga mālie ʻa e fakaivia ko ē paʻanga ko ē ʻoku nau ʻomai, mo e mahuʻinga mālie ʻa e ngaahi palopalema ko ē ʻoku nau toe hanga ko ē ʻo fakahoko ʻi he movetevete ko ē he ngaahi fāmili. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ʻoku lahi, hangē pē ko ʻeku ʻosi ʻilo ʻe Siale ki ai he ngaahi ngāue. Ko e lahi ko e taimi ʻe niʻihi, ʻikai ke malava matuʻuaki ʻa e nofo ʻi he fonua muli mo hono ngaahi pole. Ua ko e mavahe mei he ngaahi fāmili. Tolu ko e ngaahi fatongia ʻoku fuesia kinautolu. Ka ʻoku mahuʻinga foki ki he puleʻanga mo e fonua ʻa e ngaahi tokoni ko ē ʻoku nau ʻomai fakapaʻanga. Fakaivia e ngaahi ngāue, ngaahi fāmili, lava fakalakalaka ʻenau ngaahi moʻui. Ka he taimi tatau kuo pau pē ke tau sio ki he anga ʻenau moʻui fakafāmili, hā ʻa e ngaahi meʻa ʻoku hoko ai e movetevete ʻa e ngaahi fāmili, tatau tefito ko e kakai ko eni ʻoku ō toli, ko e meimei kakai ʻi he kakai toki faʻu fāmili, pe kakai kuo ʻosi ʻi ai hanau fanga kiʻi fāmili. ʻOku mahuʻinga pē ʻetau sio ko ē ki he faʻunga fāmili, mo e moʻui lelei, mo e vā lelei. He ko e lahi e ngaahi palopalema ko eni ʻoku hoko ko ē tokangaekina he fanga kiʻi kautaha fakapuleʻanga, ʻa e ngaahi ola kovi, ʻoku ʻikai ke tau pehē ʻoku tafataha pē koeʻuhi ko e ngaahi folau ko eni ki muli. Ka ʻoku malava ke toe fakasiʻisiʻi kapau ʻe fai hano tokangaekina, fakaivia mo ʻoange kiate kinautolu e ngaahi information totonu ke nau lava matuʻuaki ʻaki heʻenau hiki atu ki muli, fakataimi, ka nau toe foki mai. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ngata pē palopalema kimuʻa ke nau ʻalu, ʻoku toe hoko atu foki mo e palopalema he taimi ʻoku nau foki mai ai. Ke fakaivia nautolu ko e hā ha ngāue te nau fai, taimi lahi ʻoku nau ō mai, ʻi ai e kiʻi taimi ke nau nofo ai mo honau fāmili. Ka ʻoku ʻikai te lava nautolu fai ha ngāue ko e foʻi tali pē ke toe ʻalu ka hoko. Ka ko e anga ko ē sio ki he kahaʻu, kuo pau pē ke tau sio ki he taimi ko ē ʻoku nau mavahe ai mo e taimi ʻoku nau foki mai, ke nau ō mai ʻo toe foki mai ʻo fit in ki he society, toe lava ke nau ngāue fakataha mo e fāmili, pea lava ngāue fakataha mo e kolo. ʻA ia ko e meʻa ʻoku mahuʻingaʻia ai e kautaha moʻui lelei ʻa Tonga, ke fakaivia nautolu ʻi heʻenau ngaahi ʻilo fekauʻaki mo e anga e nofo fāmili, mo e tokangaekina mai honau ngaahi fāmili ki Tonga ni. Mahalo ko e meʻa pē ia ʻoku ou tokanga ke fakahoko atu, tuku kehe ange ʻa e fiemaʻu ko ē ki he ʻalu ko eni hatau kakai kuo nau maʻu e ngaahi taukei mo e ngaahi skill. ʻOku ou tui kuo pau pē ke tau ngāue fakalelei ʻaki, kae lava ke maʻu ha ola lelei maʻatautolu, pea pehē pē foki kinautolu ʻoku mavahe atu mei Tonga ni. Mālō ʻaupito. Fakamālō kia Melenaite ʻi he tuku mai e leʻo pea mo e talanoa fungani ko eni. Ko e tau fakaʻosi ki he faifekau, Toketā Stephen ʻAipolo. Mālō ʻaupito. Fakaʻapaʻapa ki he Tama Pilinisi Kalauni, fakaʻapaʻapa makehe ki he Tangataʻeiki Palēmia mo e Kapineti, pea pehē ki he tokotaha kotoa. Kole ke fakamālō atu e tala fonua kae ʻatā mo e faingamālie ko eni ke u kiʻi fakafofonga atu pē ʻa e leʻo ʻo e lotu, pe ko e tafaʻaki fakalaumālie he efiafi ni. ʻOku ou nofo pea u fakakaukau ki he muimuiʻi mai ʻo e polokalama ni, ʻa ʻene fakaʻofoʻofa pea mo ʻene taimi tonu ki he tuʻunga ʻoku tau ʻi ai. ʻOku ou ʻoatu e fakamālō Tangataʻeiki Palēmia, ko e fakakau atu pea mo e lotu. He ne hangehangē ne lele fakatafaʻakitaha hotau vaka. He ko e fohe ʻuli ʻo ha puleʻanga monūʻia mo tāpuaki, ko e ʻalu fakataha ʻa e puleʻanga pea mo e lotu. Ko ʻene mole maama e lotu, pea moʻoni leva e lea ʻoku faʻa ngāueʻaki he Minisitā Polisi ʻi heʻene ngaahi polokalama, ʻoku tautaufā e fonua, he ko e maama ʻo e ako ʻataʻatā ʻoku ʻikai feʻunga ia. Tala mai leva he ʻOtua he folofola, ko e ngataʻanga ko ia e poto ʻo e tangata, toki kamata Sihova ia ai. Pea ko e mahuʻinga ko e lotu ʻoku ne huluhulu mai ʻo fakamaama e faʻahinga poto ko ia ʻoku ʻi ʻolunga ʻia kitaua. Pea ne pehē ʻoku ou fai e fakamālō lahi, pea mo ʻeku fie poupou atu ki he langa ngāue ʻoku fai. Taʻu ʻe 10 kuo hili ange kapau ʻe fai e fehuʻi, ko e hā e ola kuo tau aʻusia ʻEiki Palēmia, tuku ke u tali pē mei he tafaʻaki ʻa e lotu. Ko e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e puleʻanga pea mo e fonua he ʻaho ni, ko e tuʻunga fakalaumālie ia ʻo e lotu. Pea heʻikai ke tau ʻuluaki tukuakiʻi e puleʻanga, te u ʻuluaki tukuakiʻi au mautolu e kau taki lotu e fonua. He ʻoku kamata e meʻa kotoa pē mei ʻapi, ko ʻapi ko ʻene ofi taha ko e lotu. ʻOku lotu pea toki puleʻanga. Pea ko e ola eni ʻo e ngāue fakalaumālie. Kapau leva ʻe, he ʻoku ou tui au ko e tokotaha kotoa pē ʻi fale ni, ʻoku ʻi ai ʻa e faleʻi fakalaumālie ʻoku ke fakamalumalu ki ai. Tuku kehe pē ʻEiki Palēmia ʻa e niʻihi ʻoku ʻikai ʻalu ia ʻo lotu he Sāpate. Ko e fakaʻamu ke nau ō muʻa ʻo lotu he Sāpate. He ʻoku ngāue ia mei he Mōnite ki he Tokonaki, pea mohe ia he Sāpate. ʻAi muʻa ha kiʻi faingamālie ʻo e maama fakalaumālie ke ulo atu kiate koe. He kapau ʻe ʻalu fakataha ʻa e lotu pea mo e puleʻanga, ʻoku ou tui ki he moʻoni ko eni ʻe fai meʻa e ʻOtua. Tala mai he poto he Saame kiate kitautolu, ko e kapau heʻikai kau ʻa Sihova he langa, ko e koto kulanoa ʻa e ʻā ʻa e kau leʻo, pea mo e langa ʻa e kau ngāue. Pea kapau ʻe kau ʻa Sihova ai, ʻoku ʻi ai hono monūʻia pea mo hono tāpuaki. Sea pea mo e ʻEiki Palēmia, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻe tolu ʻoku ou toʻo mai ke u lave ki ai felāveʻi pea mo e lotu. ʻOku ou tui ki he moʻoni ko eni ʻoku faʻa malangaʻi mai pea mei ho puleʻanga, ʻa e mahuʻinga ke continuously improve ʻa e puleʻanga, pea ʻoku mahuʻinga mo e lotu ke continuously improve pea mo e lotu. Ko e tuʻu ko ia ʻa e lotu he taimi ni, kau ʻoatu e kiʻi brief view ʻo e lotu he taimi ni. ʻOku fuʻu masiva fānau, masiva toʻutupu e lotu he ʻaho ni. Ko hono toe fakalea ʻe taha ʻoku ʻikai manakoa e lotu ia. Pea heʻikai ke tau lea tautolu ki he puleʻanga, te u tukuakiʻi pē au mautolu. ʻOku aʻu ia ki ha tuʻunga te u hanga ʻo ʻomai e fakatātā ko eni, ʻe kiʻi faingamālie ko ʻomai, ko e malanga tāpuaki mo e malanga makehe naʻe fai he Kātinale he lolotonga e lockdown ni. Pea naʻa ne lea mai ki he kau fanongo malanga letiō, ʻa e tuʻunga lalahi, ʻa e ʻuhinga lalahi ʻe nima ʻoku holo ai ʻa e lotu fakakatolika. Fakamolemole pē, ko ʻeku toʻo mai he naʻa ne publicly announced it. Pea ko ʻene pē tuʻunga lalahi ʻe nima. Pea naʻa ne hanga ʻo poleʻi ai ʻa e holo ko ia e lotu fakakatolika. ʻOku ʻikai ko e lotu fakakatolika pē, ʻoku kau ai pea mo e Assemblies of God. ʻOku kau ai pea mo e ngaahi siasi he holo ko ia. Pea ʻoku ne ʻomai leva e ʻuluaki taʻeoli e malanga. Ko hono toe fakalea ʻe taha ke u fakatonuleaʻi, ʻoku ʻikai ke relevant ʻa e malanga, pe fetuʻutaki e malanga mo e fiemaʻu e kakai. Te u ʻoatu hono fakatātā. Haʻu e kakai ko e langa, tau pehē ko e langa hono loto, ko e kanisā hono loto. Malanga atu e tama malanga ia he kato e tama ko ē ʻoku kanisā. Pea haʻu ia mo e foʻi mafasia ko ia, naʻe taha foki ia ʻoku ua ia. He ʻoku ʻikai ke relevant e malanga mo e palopalema ʻoku fehangahangai mo e kakai. Ko e palopalema ʻuluaki, mou ʻilo e meʻa ʻoku taʻeoli pē ai e malanga, fuʻu lahi e kava Tonga, pea toki haʻu ʻo malanga. Siʻisiʻi hono taimi mo e folofola, ua. Pehē leva he Kātinale, hono ua, kovi e meʻa ko e talitali kakai. Pea ʻoku tau toki tuli lotu hake pē, ʻoku haʻu e kakai ia mei he ngaahi ʻātakai kehekehe, mahalo naʻe kē e ongo tamai ʻi ʻapi pea na toki haʻu ki he lotu. Mahalo naʻe ngaahi taʻefemahino kehekehe, pea ʻoku nau siʻi tulituli mai pē ke haʻu ki he lotu. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ke ne talitali lelei e kakai. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻoku taʻemanakoa pehē ai e siasi. ʻOku ou tui pē ʻoku kau ai mo e ngaahi ʻōfisi lahi puleʻanga. ʻA e koi e meʻa ko e reception. Ka ko kimautolu e kau faifekau, ko au ko e faifekau, ʻoku ou kau he kau taki ʻo e Assemblies of God. ʻOku ou kau hono muʻomuʻa ke talitali e kakai. Ke te talaange kia nautolu pē ʻamanaki lelei ki hono palopalema. Ke haʻu ʻoku ʻi ai hono solovaʻanga. Ke ne haʻu ʻoku ʻikai ko au e tali, ko e folofola ʻa e ʻOtua e tali. Ka ko hono ua ia, ʻa e kovi e meʻa ko e talitali kakai. Pea ʻoku ou faʻa kole ange ki he kau ngāue. Fakamolemole pē, ʻa Pilinisi Kalauni, ʻoku ou fakatātā ʻaki pē eni. Ko e Princess Pilolevu pē ʻoku ʻi ai hono konga ʻeiki, ʻoua naʻa ke toe haʻu konga ʻeiki mai ki he lotu. Ko e haʻu ki he lotu ko e sevāniti kitautolu ʻa e ʻOtua, ke tau talitali e kakai mo tokoniʻi kinautolu. Ko hono ua ia. Ko hono tolu pē leva he kātinale ia. Ko hono tolu, ko e kau faifekau, ko e kau malanga, ʻikai ke toe ʻaʻahi nautolu ki he kāingalotu. Tali nautolu ke ʻaʻahi mai kāingalotu mo e green basket kia nautolu. ʻOku fiemaʻu, ko ʻeku talanoa ʻaku ko eni he ʻoku ʻikai ke toe mahinoʻi he faifekau ia ʻa e tuʻunga totonu ko ē ʻoku ʻi ai hono kakai, pe ko e fakasipi ʻoku ʻoatu he ʻOtua kia kinautolu. Ko e fakalotolahi ʻaku ia ko eni puleʻanga, ke ngāue fakataha muʻa e puleʻanga pea mo e lotu, ke teke ʻa e kaveinga ngāue, pea mo e vīsone ʻoku ʻomai ka tau aʻusia ha Tonga ʻoku toe lelei ange, pea monūʻia. Ka e lea ʻa Sīsū ʻoku ne pehē, hanga ʻe Sīsū ʻo ʻomai fakatātā ʻi Mātiu vahe 7, veesi hono 24 ki he 27. ʻOmai ʻe Sīsū e ongo tangata langa ʻe ua. Tangata langa ʻoku ne ui ko e tangata langa poto, so kau kouti pē folofola, ko e tangata langa, ko e tangata langa vale. Pea ko e poto pehē ʻe Sīsū, ko e tangata ʻoku fanongo ki heʻeku ngaahi tala, pea fai ki ai. ʻOku ou fakatatau ki he tangata poto. Pea pehē leva ʻe Sīsū, haʻu e matangi, tō e vai, haʻu pea mo e peau ko ia ʻo e ʻōseni, ʻoku tuʻu ia, ʻoku ʻikai ngaue ia, he ʻoku langa ia he makatuʻunga malu. Pea ui leva ʻe Sīsū ko e poto, ko e puleʻanga poto ʻEiki Palēmia. Ko e tangata langa leva pehē ʻe Sīsū tangata langa, pea te u kouti pē hingoa ʻo e fanga fakatapu, tangata langa vale. Fakaʻofoʻofa e langa ia. Pea pehē leva ʻe Sīsū ko e kakai ia ʻoku fanongo ʻataʻatā pē ka ʻoku ʻikai ke fai ia ki ai. ʻOku lahi pea tau poto he fanongo, ʻoku siʻisiʻi ʻa e fai ki ai. Pea ko e fakalotolahi pē ia ʻi he tau tālanga ko eni, ʻa e mahuʻinga ke tau ako ke fai ki ai. Fakaʻofoʻofa hono tālanga e pule lelei. Ko e fakatokangaʻi he tālanga ko eni e mahuʻinga ʻekonōmika, mahuʻinga sōsiale, kau fakaʻosi ʻaki eni, ʻoku toe mahuʻinga pē mo e moʻui fakalaumālie. He ko e palopalema lahi hotau fonua ni ʻoku tau fou ai, ʻa e ʻalu ko ia ʻa e kau toli ki muli. Fakamolemole pē ki, miti pē tau fakaʻosi, ke u fakaʻosi ʻaki eni. Ko ʻeku ʻalu ʻo ʻaʻahi ko ē ʻi muli ko e pehē mai he kau Tonga, ko ʻenau fehuʻi mai, hā ʻoku ke kei nofo ai ʻi Tonga, ʻoku ou talaange, ʻoku ou sio ʻi Tonga he monūʻia, he ko e worth of a nation, pe ko e koloa e fonua ʻoku ʻi hono kakai mo hono kelekele. Ko e palopalema hotau kakai ʻoku ʻikai ke lava ia ʻo sio ki he koloa ko ia ʻa e ʻOtua heni ʻi Tonga ni. ʻOku fakaʻosi ʻaki e lea ʻa e fefine kui ʻiloa ʻAmelika, ko Helen Keller, fefine ko eni, pehē fefine ko eni, "The worst thing than being blind is having sight but no vision." Ko e meʻa ʻoku toe kovi ange he kui, ko e kakai ʻoku ʻā pē, ka ʻoku ʻikai ke mamata ia ki ha meʻa. Tuʻa ʻofa atu, mālō. Mālō atu, Faifekau. ʻOku ou tui au ia ʻe kāinga, kuo tokamālie atu ʻemau kiʻi tōpiki ʻamautolu he efiafi ni. Pea kuo fakamāʻopoʻopo mai hotau vaka ki he mahuʻinga ʻo e kaveinga ko eni he efiafi ni. Kae kehe ʻoku ou fakaʻamu pē mou fakameʻa mai talangofua ʻaupito ʻe kau pēnolo, ʻoku ou tui pē te mou talangofua pea mo e matanga ʻi he efiafi ni. Tuku mai hoʻo fakakaukau, manatuʻi ko ʻetau poini pe ko ʻetau muʻa, ko e vīsone ki he taʻu ʻe 10, ke tau ngaohi ʻa Tonga ko e fonua koloaʻia. Hangē ne lau ʻe he Faifekau. Kau ai e kelekele, kae tumutumu, ko koe mo au. Ta kau ko e kātoa ʻi he lau, pea mo e kau ki he koloaʻia, ʻi he fononga e taʻu ʻe 10 ko eni. Tuku mai hoʻo poini, pea kātaki, tukuange ha faingamālie kiate kinautolu ʻoku fie tānaki mai ʻi he efiafi ni. ʻOku ou kole pē ke hiki pē ho nima ki ʻolunga, ʻoku ou kole pē kia Edgar, pea hoko mai ʻa Matangi, pea Mele, ʻoku ʻi ai pea mo Sione Fifita mei he International Organization for Migration, kātaki pē Sione ʻo hoko mai ai, tau tukuange ki he toko fā ko ē ke nau Kātaki ʻo ʻuluaki tuku mai ʻenau fakakaukau ʻi he efiafi ni. Kau ʻoatu ai pē kiʻi feedback ko eni mei heʻetau live stream, ʻoku ou tui pē koeʻuhi ʻoku na fenāpasi ia mo e meʻa ko eni naʻe lau ki ai ʻa e faifekau. Ko Lui Tonga. Ko ʻene talanoa, fuʻu lahi e talanoa ki he poto e kau ngāue fakapuleʻanga ʻi Tonga. Fiemaʻu ia ke nau ō kinautolu ʻo kau ki he ako ʻa e takimamata, ke nau poto he fai fatongia, ke mahino ko honau ui ke nau ngāue fakasevāniti. ʻOku ou tui ʻe tuʻunga ia ʻe hoko ai ʻo fakalakalaka ʻa e kau ngāue fakapuleʻanga. Mālō ʻaupito Lui, ko ho leʻo eni ʻoku kau ki he talanoa efiafi ni. Tuku atu e ʻuluaki faingamālie, kātaki miniti pē ua. Mālō, mālō Hala. Tapu atu ki he ʻEiki Palēmia, tapu atu ki he Tama Pilinisi. Ko e kiʻi kole atu, kiʻi slide fika ua ko ena naʻe present ʻe Sione Lolohea ki he CPR. ʻOku kole atu pē Hala ke tokoni mai mo Uliame Fifita ki ai. Kapau ʻe ʻai ʻaki muʻa kiʻi slide fika ua. Sea, ko e slide ko eni mahuʻinga ʻaupito ia ki he message ko ē ʻoku ʻave ki he Palēmia, pea mo e palani ko ia ki he taʻu ʻe 10 ka hoko. ʻOku ʻasi ai e CPR. ʻAlu hake pē. Kimui, ko ia. Kiʻi slide ko ia. Kapau te mou sio he foʻi laine ko ena ʻi he ngeʻenga CPR. Ko e fehuʻi. ʻI he 1965 ki he 1966, ko e crude birth rates CPR naʻe 66. Ko e 2015 naʻe toko 24 pē. Holo mei he 66, 24. 2023, holo pē ʻo ono. Pea ʻoku ʻasi he fertility rate, ʻoku holo mo ia. Pea ko e net migration loss, ko e ua pē. Ko e kole atu ki he kau helo ko ia sitatisitika, pe ko e hā hono ʻuhinga. Naʻa ʻoku, sai ko e hā malani mei Vavaʻu ʻoku ʻi heni ke ne ʻiloʻi. Naʻa ʻoku, he ko ʻene ʻasi ko ē sitatisitika ʻoku moʻoni ia ʻoku toe kiʻi tau motuʻa ange kakai fefine he kakai tangata. Ka ko e holo ko ena ko ē ʻi he CPR, ʻoku mahino mai ʻoku tufa mai e talēniti ki he kau tama tangata ʻoku ʻikai ke ngāue e talēniti. Ko e kole atu pē ia kia Uliame Fifita pe ko Sione Lolohea. ʻOku totonu ke mahuʻinga ʻaupito pea ʻoku sai ko Melenaite na hena ke nau ʻiloʻi ko e hā e meʻa ʻoku hoko he CPR. Mālō. Mālō ʻaupito, Edgar. Kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lava ʻe Viliami pe ko Sione, ʻoku ou tuku te mau note pē pea mau toki email titeila fuʻu tekinikale eni ʻi tuke kapau ʻoku maʻu pē ʻe Sione ha kiʻi fakamatala ki ai. Okay. Mālō Sione. ʻIo, ʻoku ou fakamālō atu ki he fehuʻi. ʻIa, ko e fua ko ē CPR, ʻa ia ko e faikehekehe ia ko e tokolahi ia ʻo e faʻahinga ʻoku mate ka ʻoku fua ia mei he tokolahi ko ē ʻo e population ni. ʻA ia kapau ʻoku siʻisiʻi pe lahi ʻo e faʻahinga ko ē ʻoku nau pekia, ko e indicator eni ʻoku ʻikai ke fuʻu fenāpasi lelei, he ʻoku fua ʻaki ia ʻa e tokolahi fakakātoa ko ē ʻo e population. Ko ia te ne uesia ia ʻene fetōʻaki ia mo ʻene kaka. Ko hono ua pē ko e ola ia ʻo e tānaki fakamatala ko ē ʻoku maʻu, pea ʻoku moʻoni ʻaupito pē ʻe ʻi ai pē ngaahi fakamatala ʻoku ʻikai ke kakato mo tonu. Ka ko e tuʻunga ia ko ē ʻoku tala mai he mataʻifika. Ko e CPR, pea mo e CTR, ko e ongo indicator ia ʻe ua ʻoku ʻikai ke ne reflect totonu mai ko ē ʻa e rate ko ē mate, he ʻoku fua ia mei he total population fakalūkufua. ʻOku ʻikai ke hangē ia ko e IMR, infant mortality rate, he ʻoku fua pē ʻa e mate ia ʻo e fānau mei he lahi ʻo e pēpē foʻou ko ē ʻoku fanauʻi moʻui mai. ʻA ia ʻoku proportional pē ʻa e foʻi indicator ko ia ʻe ua. ʻA ia ko e challenge ia ʻo e ongo foʻi indicator ko e CPR mo e CTR. Mālō ʻaupito. Mālō Sione. Kātaki hoko mai. Fakatulou atu Tama Pilinisi Kalauni. Fakamolemole pē he faʻa fakahohaʻa ka ko e kau e tōpiki ʻo e ʻaho ni ko eni ʻoku lolotonga fai ai ʻa e tālanga ʻi he makatuʻunga pea mo e mahuʻinga taha pē eni ki he finemotuʻa ni. Taʻu ʻe 25 ʻeku fakakaungatāmaki ʻi he vaʻa toli. Pea ʻoku ou loto pē ke u vahevahe pea mo kimoutolu, pea ʻoku ou fakamolemole atu tauhi taimi. Ko e toki lea pē eni te u kiʻi lōloa ai, pea ko e lava ia haʻaku fakahohaʻa ʻi he fakataha ni. Taʻu ʻe 25 ʻuluaki, taʻu ʻe 10. Tama Pilinisi, ʻi ai e ngaahi fofonga ia heni kuo nau malimali mai kiate au ko e kau ngāue fakapuleʻanga. Naʻa ke lava ange ki ʻAositelēlia naʻa ku fakangāueʻi koe. ʻOsi ʻi ai e kau toketā ko siʻenau mātuʻa naʻa nau lava ange naʻa ku fakangāueʻi kimoutolu. ʻUluaki taʻu ʻe 10. ʻOku ou moʻua pē he tax ki he ATO ʻo ʻAositelēlia he taʻu ʻe 10 kae lau kilu he taʻu. Ko e hā e ʻuhinga? Naʻa ke folau ange koe he visa ʻeveʻeva, ka ʻi hoku lototonga naʻa ku ʻoatu atu hoʻo ngāue. Pea ke situʻa mai koe mo e laumano ki Tonga, kau moʻua au he naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fika tax ia ke claim ʻaki ʻa e paʻanga naʻa ke foki mai mo ia. Ka ʻoku ou kei tanganeʻia pē ʻi hoku Tonga. Ko e fokotuʻu fakakaukau, Palēmia, hanga muʻa ʻo fakapaleʻi pea ke kole ki he embassy ʻAositelēlia. Kinautolu kuo nau siʻi malava, ʻoange haʻanau livi māhina ʻe tolu. Ko e tuʻunga ko e fānau toli te u tala mahino atu pē. ʻOku teʻeki lakasi ʻe ha kiʻi tamasiʻi toli ia ha taha ngāue fakapuleʻanga ʻoku lava ange ʻo ngāue. ʻUluaki, siʻisiʻi e taimi ʻoku teuteuʻi ai kinautolu heni. ʻOku ou fepaki au, naʻa ku fepaki au mo e faingataʻaʻia lahi ʻaupito he taʻu ʻe, ʻosi e taʻu ʻe 10 ʻeku feʻaʻau pea mo e kau backpackers kae ʻumaʻā e ngāue fakapuleʻanga mo e kakai naʻa nau lava ange pea mei Tonga ni. Naʻa ku fiefia au neongo ʻeku moʻua lau kilu. Koeʻuhi ko e hā? Ko e performance ko ē ʻa e kakai ʻoku nau ō ange naʻa nau ʻosi mateuteu pē kinautolu ʻi Tonga ni ʻo ʻilo ʻa e meʻa ko ia, he naʻa nau ō ange naʻe tangutu ʻenau ngaahi nō. Naʻa nau siʻi ō ange kuo nau anga he tauhi taimi. Naʻa nau ō ange kuo nau ʻosi malavalava e konga lahi teuteuʻi fakaʻatamai kinautolu kae ʻumaʻā ʻa e performance naʻa nau fai. Pea kapau leva kuo ʻi ai ha niʻihi ngāue ʻa e puleʻanga, ʻoange haʻanau pale ke nau livi, kole haʻanau visa ngāue, ke nau ō he ʻoku ou tui au te nau fakahoko fatongia lelei. ʻI he ʻosi e taʻu ʻe 10, pea ʻomi leva ki heni ʻo lava ange ko eni ʻa e fatongia ko eni ke ʻoange ʻa e faingamālie fakatoli. Ko e taimi ia naʻa mau anuanu ai he faingataʻa lahi. Pea talaki koā tokua pehē kuo kovi e vahe, ka naʻe ua e kakai naʻe ō ange. ʻUluaki, ko e ō ange ko e ʻofa ki ʻapi, mo e ʻofa mai ki Tonga. Ko hono ua, ko e kau sightseeing, pe ko e kau folau ʻeveʻeva. Ko ʻenau lava ange ko ia naʻe ʻikai ke nau fie fai ha meʻa. Ko e ʻaho pē ko ē ʻa e ʻoatu ko ē vahe kuo kovi, ko ʻenau taki ia kimautolu he ope. Taʻu ʻe 10, fiefia ia kinautolu naʻe ō ange ʻo ngāue taʻe visa. Taʻu ʻe 10, kafo ʻataʻatā pē kimautolu kau employers. Ko e kafo pē. Tuku hifo kimautolu he ope kuo mau kākā. Fakapalakuʻi kimautolu, aʻu ki siʻemau fānau. Ka mau longo pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, kuo vete ange hoku pōpula pea mei he malaʻe ni. Palēmia, ko ʻeku lele mai ʻaku ki Tonga ni, ʻoku ou fokotuʻu atu, fakaʻatā kimautolu pea mei muli, ke mau lele mai ʻo fetuku mai ha ngaahi meʻangāue, koeʻuhi ke taʻotaʻofi ʻa e ō ʻa e kau sightseeing ki ʻAositelēlia pea mo Nuʻusila. Ko e lea ʻa e finemotuʻa ni, ʻoku ou ʻilo pē hono tō e fuʻu moli ʻo aʻu ki hono tāmateʻi ʻo e fuʻu moli. That's the skills. Naʻe ʻikai ke u ako mei ha tohi, ka ko e faʻahinga taukei. ʻOku ou ʻilo pē mei he tō e fuʻu kālepi ʻo aʻu ki hono tāmateʻi ʻo e fuʻu kālepi pea mo hono harvest. ʻOku ou ʻilo ʻa e konga kelekele ʻoku feʻunga pea mo e tō ko ia. Ilifia au he ʻomi ha meʻangāue ki Tonga, ke u ʻave e kakai ke mau ngāue, koeʻuhi ʻe hanga ʻe Tute ia ʻo tute e meʻangāue ko ia. Ka ʻoku ou fakaʻamu au, mo ʻeku kole ʻaʻaku ki he kau fefine ko ē ʻoku mau paea ʻi muli, mou maʻu mai heʻetau retirement ni, tau ō ki he ʻo tō ha fuʻu faama kālepi. Tau ō ʻo tō ʻi ʻEua ha fuʻu faama moli, ko e kelekele ʻo ʻEua, ko e moli fakaʻofoʻofa taha. Any orange you name, ʻo Stone ke tō ia ʻi ʻEua. Any variety of grapes, ʻo Stone, tō ia ʻi Haʻapai. Ko e kelekele ia ʻoku ou laveʻi ko e faʻahinga touʻone ia ʻoku feʻunga pea mo e ngāue ko ia. Ha faʻahinga stone fruit pē te mou name, tō ia ʻi Vavaʻu. Pea ʻoku ou fakaʻamu ange pē ʻe au, fakamolemole he ʻeku hanga ʻo toʻo e taimi, ka koeʻuhi ko e taukei, pea mo e fuʻu taʻu ʻe 25, ʻa ʻemau ō ʻo fetakai holo ʻi he ʻuli, pea mo e pelepela, pala e fuaʻi ʻakau. Mau ō ʻo feohi ai pea mo ʻetau fānau Tonga. Mau kafo ko ia ko ē mau foki mai. ʻOua naʻa toe ʻave puleʻanga. ʻOua naʻa toe ʻave hotau toʻu tangata. ʻAve siʻi kau ngāue fakapuleʻanga, fakapaleʻi koeʻuhi ko e kovi ʻa e vāhenga ka nau siʻi ō livi ʻo ngāue ke mau fiefia ai. Mālō. Mālō. Kole ke u fakatapu atu ki he tamasiʻi Pilinisi Kalauni. Mālō. Kae ʻatā ke pea mo e Palēmia mo e kau minisitā, kae ʻatā ke ʻoatu e kiʻi poupou ko eni ki he tafaʻaki ko eni, he polokalama ko eni. ʻE Sea, lahi meʻa ia ʻoku fie lea ai ʻa e Konisiliō Fakafonua ʻa e kau ngāue ʻa Tonga. ʻAneafi mo ʻaneuhu. Ka ʻikai ke mau lea ka mau tuku ange pē ʻa e taimi maʻa e kakai ke nau lea. He ʻoku lea maʻu pē PSA ia, pea lea maʻu pē kautaha ʻa e kau ngoue, pea lea maʻu pē kautaha ʻa e kau toutai. Mei Sānuali ki Tīsema. Ka ko e polokalama ko eni ʻoku ou fakaʻamu ke ʻoatu pē leʻo ʻa e informal sector fekauʻaki mo e ngāue ko eni. Fakamālō atu ki he, kimuʻa pea u hoko atu, ko ʻemau ngaahi comments ko ē ʻaneafi, aʻu ki ʻaneuhu, ʻoku ʻīmeiliʻi pē ki he Secretariat. Ko e ʻuhinga ke toki meʻa pē ki ai e kau ngāue, ʻa e Palēmia mo sio ki he leʻo e kau ngāue fakapuleʻanga mo e kau ngāue. Poupou atu ki he sitatisitika, he ngāue ko eni ʻoku fai. ʻOku aʻu e sitatisitika he taimi ni ki he tuʻunga lelei, ke lava ke fai ai e ngaahi fekumi kotoa pē. Ka naʻa ku ʻikai ke u sio ki he unemployment rate ʻi he presentation ʻaneuhu, ka naʻe one of the challenges naʻe fakahā mai ko e youth unemployment. Pea ʻoku moʻoni ʻaupito e meʻa ko ia pea ʻoku tonu ke fai haʻatau tokangaekina. Poupou atu ki he fokotuʻu mei he former CEO e Sitatisitika ke fai hano evaluation ʻo e, evaluate ʻo ʻetau palani. Pea fokotuʻu ke fua ʻaki fakatatau pe ko e hā e meʻa kuo tau lavaʻi fakatatau ki he ngaahi tukupā ki he United Nations SDGs. ʻE toe lava ai ke fakaleleiʻi ʻetau data collection. Poupou atu ki he fokotuʻu ʻa e pule fakavahe. Fakafoki e paʻanga. Mau kē mo Sēmisika homau Tongatapu 2. Ko ʻene ʻalu ʻana ʻave silini he meʻa kehe. ʻOfa mai fakafoki he puleʻanga pe fakafoki ki he ngaahi kōmiti fakavahefonua. Ko e brain drain, brain drain. Heʻikai ke tau lava ʻo taʻofi. Kuo pau pē ke tau continue on training our people. Ko e ʻuhinga ke nau lava fua e ngaahi fatongia ʻi he puleʻanga pea pehē ki he tafaʻaki ko eni ʻoku fai ko eni ki ai e lau ki he ʻapi ko eni Toli. Ko e ʻalu ia e kakai, e kau ngāue mei he ngāue fakapuleʻanga ko e meʻa fuoloa pē ia. He ko e vahe ia ʻoku fuʻu kovi ʻaupito. ʻEiki Palēmia, toki meʻa hifo pē ki he comment ko eni he last session. Fakaputuputu hono ʻai e kola ke kiʻi, he ʻoku vave e inflation, kae tuai hono ʻai e kola. Tōmui ʻaki eni ʻa e taʻu eni ʻe 12. Pea ko e pehē ke taʻe ō e kau ngāue fakapuleʻanga he Toli, ko e ʻuhinga ko e ngaahi ngāue ko e tuʻunga ko ia. Ko e vahe ua ko eni ʻa e labour policy, pea pehē ki he seasonal worker scheme. Mei he ongo ministry ʻe ua kehekehe ʻoku nau fai. It's an economic development activities. Kole atu fokotuʻu ʻo fakatahaʻi, he ko ʻeku meʻa mai e fakafofonga mei muʻa he tokosiʻi pea ngāvaivai ʻenau ngāue. ʻOku ʻangeʻange ngāvaivai ʻa e Labour Division he MDeD, he ngāvaivai ʻa e Labour Division ko ē ʻi he MIA. Fokotuʻu atu fakatahaʻi, he naʻe ʻi he MDeD pē ia kimuʻa, fakatahaʻi hono kau ngāue, fakatahaʻi hono budget. Outsource ʻa e pre-departure training. ʻOku ʻalu ʻa e kau ngāue, ko ʻetau pre-departure training ʻi Tonga ni, ʻikai ke ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko. ʻOku uesia pē pea toe palopalema ʻa e kau ngāue. ʻOku kau e PSA ia ʻi heʻemau ngāue faka-regional ʻi he Pacific Islands Council of Trade Unions, ʻoku mau talanoaʻi ʻa e ngaahi palopalema. Taimi muʻa pē, ko Ko ʻetau kiʻi kau ngāue ko ē ʻoku ʻalu ko ē he toli ko eni, tokosiʻi ʻaupito pē ia. Peseti ʻe 44 e kau toli kuo ō mai mei Vanuatu. Peseti ʻe 24 ʻa Haʻamoa pea tau peseti pē tautolu ʻe 20 mei Tonga ni. Ka ʻi Tonga ni, peseti ʻe 79 ʻa e kau ngāue he informal sector. We should prioritize ke ʻave unemployment ki he ngāue ko eni. ʻOku ʻalu e kau ngāue fakapuleʻanga, ʻoku ʻalu pea mo e kau ngāue he private sector. Kole atu, ko e focus e Pacific Policy Labour Mobility ʻoku ʻai pē ki he unemployment. Tau fai ki ai, kae lava ke tau langa ʻetau ngāue ʻi he ongo tafaʻaki lōua. Private sector, government, toe kau ai mo kinautolu ko ē ʻoku ʻalu ʻo toli. Mālō. Mālō. Mālō Sea, fakatulou atu. Hūfanga atu he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Ko e taumuʻa ngāue lalahi ʻe tolu ʻa e International Organization for Migration, ʻa ia ko e UN Agency for Migration pē. ʻUluaki, ko e saving lives and protecting people on the move. ʻA ia ko hono maluʻi e kakai, mo hono fakahaofi e kakai ko ia ʻi he feʻunuʻaki holo ʻoku hoko ʻi ha ngaahi meʻa. Ko hono ua, ko e driving solutions for displacement population. Fakatātā ki ai ʻene hoko ʻi ʻAtatā, pea mo Mango, pea mo e ʻū ngaahi meʻa pehē, koeʻuhi ko e natural disaster. Ko e tolu, ko e facilitating pathways to regular migration. Ko u sio hifo ki he tōpiki ko ia ʻo e sēsini ko eni, ʻoku fakatefito ʻi he demographic and migration. Meʻapango pē naʻe ʻikai ke fuʻu lahi ha fakamatala ki ai, mo ha teita ki ai. Ko e teita ko ē naʻe ʻomai naʻe foʻi teita pē ʻe ua ʻi he migration ni, ʻa ia naʻe fakatefito pē net migration. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku tau hanga ʻo fakatokangaʻi he migration ni, ʻoku lahi ʻaupito ʻetau talanoa ʻi he remittance. ʻA ia ko e fānau tama eni ʻa e migration. Pea ko ʻetau sio ki he fakamatala paʻanga fakataʻu, ʻoku hikihiki pē ʻa e lahi ko ē paʻanga ʻoku maʻu ko ē he remittance. Year by year. Ko ia ai, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kia tautolu e fakatātā, ʻoku fuʻu mahuʻinga faufaua ʻaupito ʻa e migration ki he ʻekonōmika ko eni ko ē ʻa Tonga ni. Therefore, migration should be treated as a development strategy. Ko ʻetau sio ko ē ki he migration ni, ʻoku fakapukupuku pē. Ka ʻoku lahi ʻaupito e ʻū ʻēlia ʻoku kava ia he migration ni. Fakatātā ki heni. ʻUluaki, facilitating e remittance. Kau ia he meʻa ʻoku tau fakalahi ai. Engaging diaspora. Kau ia he meʻa naʻe tuku malanga ʻe tokotaha heni. Safeguarding social institutions and Tongan values. Kaunga lahi ʻaupito ki ai e migration ni. Naʻa tau malanga he ʻaneafi. Ko e building resilience against climate-induced risks and natural disasters. Naʻa mau ngāue lahi ʻaupito ki ai he ngaahi natural disaster ko eni kuo ʻosi, ʻi he kaveinga pē ko ē ʻo e migration. Protecting the environment and preserving natural resources. Planning for urbanization and relocation. ʻA ia ko e fakalau atu eni e ngaahi thematic area lalahi ʻi he ʻekonōmika ko eni ʻa e fonua ni, ʻoku nau felāveʻi pea mo e development, ka ʻoku liʻekina ai hono fakakaukaua ʻo e migration. Pea ʻoku mau hanga leva, ʻa ia ʻoku ʻi ai e ngaahi thematic area kehekehe. Ka ʻoku ʻi ai e foʻi thematic area ʻoku ou fiemaʻu ke ʻomai ki heʻetau tokanga, ʻoku felāveʻi lahi ʻaupito pea mo e migration. Ko e combating human trafficking. Pea lava pē ke fakakau mai ki ai, pea mo e smuggling. ʻOku lolotonga hoko e hia ko ia ʻi Tonga ni. ʻA ia ko hono fakamālohiʻi mo hono kaihaʻasi ʻene fānau iiki, fānau fefine, tautautefito kia kinautolu. Pea fakamālohiʻi he ngaahi ʻuhinga kehekehe, moʻua fakapaʻanga, ko e masiva, lava leva ke hanga he kau tuʻumālie ʻo paʻusiʻi e masiva ange, koeʻuhi ko ʻenau fiemaʻu paʻanga. Pea ʻoku hoko ia he kau toli, ko e ʻuhinga ko e fiemaʻu ha tokoni fakaivia ʻenau ngāue ʻoku fai. Kau ia he hia ʻoku lahi taha ʻi Tonga ni. Pea naʻa mau ʻosi fai e ngāue ki heni ke review e lao ko eni ko ē ʻo e criminal offence, he ʻoku ʻikai ke fakakau ai ʻa e internal trafficking ʻi Tonga ni. ʻA ia ʻoku kau ia he mahuʻinga ʻaupito he taʻu ʻe 10 hoko mai, ke fakakau mo monomono e lao, he ʻalu eni ki he toe kovi ange ʻa e tuʻunga faihia ko ia ʻi Tonga ni. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku mau sio ki hono toe fakafoki mai, kau foki mai ʻo fakahū ki he community. Naʻe miniti ʻe 5 naʻa ku kole. Sai, ʻi heʻene pehē leva, ʻoku ou poupou lahi ʻaupito ki he statistika. Koeʻuhi he naʻe fakapukupuku ʻetau sio ki he migration ʻi he kuohili. ʻI he taʻu ʻe 10 hoko mai, ʻoku fiemaʻu ke toe fakafālahiʻi ange ʻetau sio ki he migration, pea fakalahi hono paʻanga, ka tau lava tānaki e data ʻo e ʻū meʻa kātoa ko eni. Kiʻi foʻi data pē net migration naʻe ʻomai ko eni ʻi he migration. Fiemaʻu ke tau sio tautolu ki he data immigration for employment, immigration for study, involuntary migration, ko e migration for employment, immigration for study, ke tau hanga ka make more meaning, more useful ʻa e data fakasitetistiká. Kapau ko ʻetau ʻai sitetistiká ki he decision making, ʻoku fiemaʻu ke disaggregate, ke ne capture kātoa e ʻū area felāveʻi mo e migration, fakafelāveʻi ki he development ʻa e fonua, ka tau make a good decision. Ko hono ʻuhinga he ʻe hoko eni ko e development strategy mahuʻinga ʻaupito ki he fonua ʻi he taʻu ko ē ʻe 10 hoko mai. Ke tui ke pila. Mālō Sione. ʻOku ou tui pē kuo aʻu mai ho leʻo pea mo e tānaki mahuʻinga kuo ke ʻomi ki he talanoa e efiafi ni. Pea ʻoku ou tui ʻoku nouti pē ʻe he kau faʻu palani pea mo e kau sitetistiká, ʻoku tokoni ʻaupito ʻa e tānaki kuo ke ʻomai. Ko e kiʻi foʻi meʻa fakaʻosi pē, foʻi lea pē ʻe ua. ʻUluaki, ke ʻi ai ha sitetistiká he governance of migration. Pea ʻi ai mo ha sitetistiká ʻi he impacts of migration. ʻOua te tau nofo pē ʻi he migration trend. Ko hono fakaʻosi ko e pōpoaki lelei eni ki he kakai e fonua. Ko moutolu ʻoku ʻi ai hamou kakai ʻova ʻi muli, pea ʻoku nau fie foki mai ki Tonga ni voluntary. ʻE lava ke nau fetuʻutaki ki he Foreign Affairs ko ē ʻi muli, fetuʻutaki hifo ki he IOM, Canberra, pea fakafoki mai he puleʻanga ki heni, ʻoku mau ʻoange leva e paʻanga ʻe 10,400 ke haʻu ʻo moʻui ʻaki. Lolotonga e tokotaha ʻi Maʻufanga, naʻe tau mai ki heni ʻaho 15 ʻo e māhina ni. Pea ʻoku mau feinga eni he taimi ni ke ʻoange e paʻanga ʻe 10,400. Ko e kiʻi ongoongo lelei pē ki he kakai. Pea ʻoku ʻi ai hamou kakai ʻova ʻi Nuʻusila, ʻAositelēlia, ʻAmelika. Te mau lava ʻoange, taʻetoto ko e fakataumuʻa pē, ke langa ke ne moʻui. Ko e taha e kaveinga, ko e save lives and protecting people on the move. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō Sione. Sorry for our councillors and I did suggested that in case, because this topic is close to your heart, are there information gap in the statistics or on migration that you wished for the next 10 years that would be relevant to your work here in Tonga? You are very much an important part of us also. We'll give you an opportunity if you wish to. Thank you. Mālō, Chair. Thank you so much. Hi, everyone. My name's Erin Gleeson. I'm the Acting High Commissioner for Australia, and I am not running for Parliament. So I won't talk for very long. Thank you so much for the invitation to be here and for the fascinating discussions over the last couple of days. This is a topic that I'm really interested in, and Australia is really interested in. We're very lucky to have a large diaspora in Australia. I think stats put up 12,000. We think it's a bit higher now, more around 40,000 Tongans in Australia, we think, but we'll give you our updated census numbers in a couple of years. In terms of the Labour Mobility Scheme, I'll just some thoughts from myself. So the Labour Mobility Scheme, or PALM, is a voluntary scheme. So all Pacific Island countries are welcome to participate, but they decide on their own terms how they wish to participate. We're very lucky that Tonga has been part of the Labour Mobility Program since it started about 13 years ago, as Siale said. And Tonga used to be one of the highest sending countries, but it has dropped down the list. It's now the third or fourth largest sending country. So there's currently about 3,000 Tongans in Australia under the PALM scheme. That's almost halved in the last couple of years. And when Stats Office put up the labour force numbers before of 30,000, you have a workforce of 30,000, we're talking about 10% of your workforce population. Yes, or less than 10%. It varies. So yes, a significant part, but I think there's maybe a tendency to conflate the PALM program with broader migration trends and permanent migration that's happening in Tonga. In terms of PALM, we have two streams. We have the short term, I guess, the fruit picking or the toli scheme that's well known. But we also have the long-term scheme, and more Tongans are taking up that opportunity of up to 4 years to work in fields like aged care, meatworks, soon to be early childhood education, where they're going to Australia for a few years and they're getting qualifications in Australian standard, semi-skilled and skilled areas. So we're hoping that as that rolls out more, more Tongans are coming back with skills and experience. I think, so what I see is that Tonga doesn't have as much of a labour shortage, but a skills shortage. And I think one thing that we've been trying to work with the Tongan government on is how do we support more skills delivery in country, more TVET training, and how do we encourage young people to pursue skills in, sorry, pursue studies in skills, which are maybe less regarded as academia and studying at universities and getting a PhD. In Australia, we went through a big process in the 90s and early 2000s of actually saying, if you work in the trades, you actually earn more, and it's a great career to have. So how do we have that similar conversation in Tonga? Of course, the remittances are really important. We estimate about 2 million top per month is coming into Tonga from the PALM scheme. It's a lot of money, but it doesn't match the money that comes through from the diaspora. And the point before about how do we capitalise on remittances for development, I think, is a really important question for the government. We're hearing the concerns about superannuation, although I couldn't hear before quite clearly because it was hard to hear with the volume. But we have improved the process of accessing super once you return and come off your visa from Australia. We're also looking more into the social impacts. We released a Tonga-specific research paper last, no, in February, yeah, last month. And there's now new innovations like family accompaniment to support workers from being detached from their families. So we are trying to make the program work for Tonga. It's part of a bigger ecosystem, and Tonga needs to really think about what migration and labour policy looks like. So I do agree with what Mele said, Amanaki said about what does the labour policy look like? What does a migration policy look like? If Tonga is losing skills permanently and temporarily, how are you going to balance that out with inward migration? I hope that was helpful. Ruan, would you like to talk? Hello, everyone. I'm Ruan, Counselor of the Chinese Embassy. Well, what I mean, you know, China is a big country. Every problem happened in the world can be find in China. You know, for this labor mobility issues, actually in China, we have these problems in our recent history. I think maybe around 2000 to 2015. Because, you know, China is a very big country. At that time, some people, especially the people from small cities and rural areas, they went to big cities to do some job because they can earn more in these big cities. So they leave their children behind. At the most, I have some statistics, maybe not accurate. It's about 60 million children was left behind. It caused a lot of social things, social problems. I think it's very similar to here in Tonga. So it's really a very problem not easy to solve. So I think how can the Chinese government, because you know the Chinese government want to solve this problem. So the first thing I think the Chinese government do is to invest in rural areas. Actually, just before the last financial crisis, before 2008, the Chinese government invested a lot. First, the road to every household in the rural areas. And the second is the internet, they connect the internet to the rural areas. And the third is the water. So the infrastructure, you know, because of the government's investment of this road, transportation, the internet, and the water, gas, all these things. So around after 2015, I think, a lot of business, especially private business, they crop up in rural areas. So now, Most people, especially in small towns, rural areas, they can work at doorstep. So I think this is hard problem, I think, but the government, I think, can do something. First, I think that is to let private business grow, let people, they can make money here in Tonga. That is very important. You know, I talked with some of our friends here in Tonga. I said that our electricity prices in China is quite low because our government keep it at a certain level. When I was young, about 40 years ago, the electricity price is almost the same as now. You can see, in the 1980s, 90s, our annual salary is so low. It's about 10 US dollars a month for average person working in the government. So you can see, but now it's more than 100-fold. But our electricity prices is almost the same. So you can see why China is the industrial center of the world, because we keep this infrastructure, especially this things related to the people's livelihood. We keep it. So make the people can do their own business. So we have about, I think, more than, I do not know the accurate because I have to consult, more than 10 million, maybe more than 2 million, 20 million private business in China. So they consume about 90% of the employment. They create, yeah, 90% of the employment. So I think if you want to solve this labor problems here in Tonga, I think the first thing is to control the prices of the electricity. I think this is the most important. And if the people can run their own business here, if they can make money here, they really can. They do not want to leave for Australia, for New Zealand, for other countries to earn a little higher money. They want to stay here with their parents, with their children, even though they make some money in the big cities, in the other countries. It's really hard life. Because, you know, in big cities, accommodation is very high, cost is very high. The food, even if they make double the money, I think they want to just make half the money here in Tonga, and they do not want to make double the money in some other countries. So last year, actually, we helped one business people here introduced a set of coconut machines. These machines can produce coconut oil, coconut juice very efficiently. I think more than maybe 100 times efficient than the manual work. But, you know, it needs a lot of, it needs a maintenance and also needs a stable electricity because there was blackout last year a lot of times. Yes, some of the machines damaged, and also it's very hard to maintain. Only if more people using this kind of machines, and if there is technicians to maintain it, these problems can be solved. So I think the government should take the lead. Another is solar power. If only a few business, a few household use solar power, the expenses is very high. But if the schools, the churches, the hotels, they use the solar power, and I think they can keep the price very low. Because we, China, a lot of places use solar power. And they have the maintenance also is very low. So if more solar power can be used, I think it will certainly reduce the prices of the electricity and give people more scope for their private enterprises. So this is my own observation because I've been here for some time. So I think just not only my personal view, not representing the Chinese embassy. Thank you all. Thank you so much. We appreciate your word of wisdom, encouragement, opportunities. If they can do it, Tonga, we can do it. So can I invite kātaki pē Simote Vea, pea mo Vaea, mo Litia, pea fakaʻosi mai Lavelave, koeʻuhi ʻoku ʻi ai e, ka sai pē fakamāʻopoʻopo mai Lavelave. Mālō ʻaupito, Simote. Mālō, kole ke u hūfanga pē muʻa he ngaahi fakatapu. Ko e fehuʻi pē ia ʻe ua. Ko e tohi kakai. Tohi kakai ia ʻoku holo. Tau ʻanenai ko e ʻosi ko ē taʻu ʻe 10 ʻoku tupu e tohi kakai. Ka ko e ola ko ē tohi kakai ʻoku tau sio ko ē ki ai ʻoku, ko e trend ia ʻoku holo. Moʻoni pē ʻoku ʻi ai eni ʻoku mate, hūfanga fakatapu. Ka ko e fehuʻi pe ʻoku fekauʻaki eni mo e ʻikai ke tau tohi ʻe tautolu ia, koeʻuhi ʻoku fai pē foki e tohi kakai he foʻi ʻaho pē taha. Ka ʻoku ʻi ai foki e kakai ʻoku nau ʻalu, ka nau toki foki mai. Tuku mai naʻe tolu. Ko e visa ia he taimi ni ʻoku lava pē nautolu taʻu ʻe taha. ʻAʻu e visa taʻu ʻe fā, taʻu ʻe nima. Pea ʻoku ʻikai ke lava ke tau hanga ʻo extend, ke tohi mo e kakai ko ē, ko e kakai nau ō nautolu ki muli ko eni, ka ʻoku nau kei lahi ange pē ʻenau piki mai ko ē ʻo ka foki mai ki Tonga ni. Koeʻuhi ko e founga tohi kakai foki ia ʻoku ʻiloʻi, laveʻi, kapau ʻoku kei ko ia mo. Ko e foʻi tohi kakai ʻoku fai pē ia he ʻaho pē ia ʻe taha. Ko hai pē ʻoku ʻi ʻapi, ko ia pē ʻe tohi. ʻA ia ʻoku ʻikai ke tau pule ki he mate, ka ʻoku tau tui ko e fuʻu kakai ko ē ʻoku tau pehē ʻoku migrate, ʻoku nau ʻalu pe ko e ʻalu he ako. ʻOsi e taʻu ʻe tolu eni, pea nau foki mai. Ka pe ʻoku lava ke tau keep pē ʻa e hingoa, pe ʻoku lava ke kei tohi, pe ʻoku ʻi ai pē ha category makehe ki ai. Ko e fehuʻi ʻuluaki pē ia, mo e tokanga ʻuluaki. Ko hono ua pē, ʻoku lave pē mo e palopalema ko eni ʻoku ʻasi mai he ō e kau toli taʻefakalao mo e nofo ʻalu visa taʻe visa. Tau feina ʻaupito ia. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito e konivēsio ko eni ʻoku fakamāmani lahi ko eni ʻoku ngāueʻaki ʻe Puleʻanga Fakatahataha. Ki he ngaahi fanga kiʻi fonua ʻo e Pasifiki pe ʻoku nau lava ʻo kau ʻi hono tali, pe ʻoku nau ratify, pe ʻoku nau agree pē ki ai. Ka ko e ngaahi konivēsio ko ia ʻoku ne hanga ʻo maluʻi ʻa e totonu ʻa e kau, ʻa ia ko e hingoa e convention, ko e Convention on the Right of Migrants and Their Families, ē. ʻI he taimi ko ē ʻoku hiki ai, hiki fonua ai ʻa e kau hiki fonua, ʻoku totonu ke nau ō ʻoku maluʻi ʻenau ngaahi totonu ʻi he ngāueʻanga. Pe ko e hā e founga ʻoku nau ʻalu ai. Ka ʻoku ou tokanga pē au ki ai pē koeʻuhi ko e faingamālie ko eni mei he Palēmia mei. Ko e konivēsio ia, ʻoku hangē pē ko ʻetau tali e right of a child. Naʻe lava ʻa e fāmili ʻo nau fakamāʻopoʻopo mai ʻenau ngaahi tuʻutuʻuni mo e ngaahi lao ki ai. Ka ko e konivēsio ko eni ʻoku lave pē mo e migrants and migrant workers' families. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ia kiate kitautolu fanga kiʻi fonua iiki, ʻa ʻetau ō ʻo kumi ngāue ki muli. Kole pē pē faingamālie, puleʻanga ke nau lava ʻo, ko hai ʻoku ngāue ki he ʻū konivēsio ko eni ʻo vahaʻapuleʻanga, pea ʻoku lava ke fakapapauʻi ʻoku nau lava ʻo ratify e ngaahi konivēsio ko ia. ʻE maluʻi ai ʻa e ʻalu ko eni ʻa e kau hiki fonua ki muli. Mālō. Mālō. Simote, ʻi he tokoni ko ia, ʻoku ou kole pē ke ʻoange faingamālie maʻa Vaea, Lord Vaea. Mālō, Moderator. ʻOku ou kole ke hūfanga atu he ngaahi talamalu ʻo e fonua. ʻAtā ke fai ha lea ko hono ʻuhinga, ʻEiki Palēmia, kae ʻumaʻā e houʻeiki. Ko e motuʻa ena he sea e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Pea ʻoku ou haʻu ʻo poupou ki he ʻEiki Minisitā he ʻaho ni. Mou kiʻi pasipasi mai ki ai. Ko e kaveinga ngāue ia ʻoku fai he Potungāue ko eni, ʻa e fepoupouaki. Kimuʻa pea fai e tali, ne u kole ki he ʻEiki Minisitā. ʻOku ke loto lelei pē ke u tokoni atu. Poupou atu. Ko ia ai ʻoku ou loto ke mou ʻoatu ka kimoutolu ke mou meʻa ki ai. Ko e anga ʻetau ngāue, ʻetau fonua, tau fepoupouaki. ʻAho ni ʻoku ou tō ki tuʻa, hū mai tama ko ē piki hake ai. Pea pehē anga ʻetau ngāue. Ko e kaveinga ko eni ʻoku mou ʻomai ke fai ki ai ʻa e femeʻaʻaki pea ʻomai ʻe Siale Fīnau. Ko e kaveinga mālie ia. Ko ʻetau ō ʻo kumi moʻui ki muli. Kumi moʻui ʻaki ʻa e ʻikai ke ʻi ai ha potoʻi ngāue. Kumi moʻui ʻaki ʻa e ʻofa ʻa e ʻū fonua mei muli. ʻAlu ange ʻo ngāue ai, ke maʻu ha moʻui pea ke foki mai. 2007 naʻe fokotuʻu ai eni. Lave monū ai ʻa e tokolahi ʻi Tonga ni, ʻi Nuʻusila pea mo ʻAositelēlia. Pea ʻoku mahino ʻa e fatongia ʻa e fāmili ʻoku nau tauhi ki Nuʻusila. Mahino e ngaahi fāmili ʻoku nau tauhi ʻi ʻAositelēlia. Mahino ʻa kinautolu ʻoku nau nofo ʻi Queensland, nau tauhi hake Carnarvon. ʻAlu hake ki he tafaʻaki ko ē ki he Riverland, Murrumbidgee. Mahino e ngaahi ʻū vāhenga ia takitaha, he ʻoku nofo ki ai e kolo ia mo honau kakai. Pea ko ʻenau folau pē ʻenautolu mei heni, nau nautolu ki ai. Ko fē ena, ko e kolo fē eni ʻoku ʻalu ki ai. Ko Vavaʻu eni, Haʻapai. Ka kakai ē ko ia ʻoku nau nofo pē nautolu ai. ʻOku nau maʻuʻanga moʻui kinautolu ai, mo honau fāmili. Ko e fakahohaʻa ko ē ʻe tuʻu fakatekinikale. ʻE Moderator kae ʻumaʻā ʻe Palēmia. Ko e tuʻu fakamāmani lahi ē, ʻa e fakafōtunga. Tau fuʻu tokosiʻi tautolu ia ʻi he tuʻunga ko ia. Pea ʻoku ʻofa ai ʻa Nuʻusila pea mo ʻAositelēlia kiate kitautolu. Mou ō mai, mou maʻu ivi heni pea mou moʻui ai. Naʻe toe fakalahi ni ʻenau polokalama ke ʻave ʻa e kakai pea mo e fāmili ʻoku nau nofo heni. He ʻoku saiʻia e kau ngāue ai pea mo e pule ngāue. Hangē kiate au, naʻe fakahoko mai matangi, ko honau kāinga mei ʻEua naʻa nau kamata eni. E kaumeʻa ʻoku nau ngāue ʻi he kakanoʻi manu ʻi Gympie, ʻi Queensland. Pea mahino mai ai ʻa e ʻofa ʻa e kaumeʻa. Mou ō mai homou fāmili ke mou maʻu ngāue heni. ʻOku ʻikai ko ha ngāue faingofua. ʻUluaki ia, ko e ua, ko e taimi ko ē ʻoku fai atu ai e folau, ʻoku ʻikai lelei e lea ia. Ka ko ʻenau potoʻi, mo ʻenau loto ke fai ʻaki e ngāue, fai ʻaki ʻa e ʻofa. Kehe eni mei he houʻeiki ko ē ʻoku poto he ako, poto he lea, poto he tohi. Ko hotau kakai heʻenau folau heni, kakai lelei ʻaupito. Pea manakoa. Ko e tuʻunga ʻoku faʻa fai ki ai e fakahohaʻa, tokua ʻoku fai e maumau. ʻE Sea kae ʻumaʻā e houʻeiki ka pehē ki he Palēmia. Naʻe fai ʻa e ʻaʻahi pea fai mo hono tokangaʻi eni pea pulusi. Pea pulusi eni ʻi he puleʻanga ʻAositelēlia. Ke meʻa ki ai e fonua, ko e maumau ia ko e konga siʻi pē. Ka ko e tokolahi, ʻoku nau poupou, pēseti ʻe 80 tupu, nau poupou ke hoko atu e ngāue. Mou meaʻi, ka tukuange e kakai ko eni, foʻi fika ʻoku ʻi he 4000 tupu. Ka tukuange kinautolu, ko e hā ʻenau meʻa ʻe fai heni? Ko e paʻanga lahi e fonua ʻoku faʻu ki heni, ko e ngāue ko kinautolu. ʻOku tali ʻa ʻAositelēlia ke fakaleleiʻi ʻa e pre-departure ko ē ʻa Tonga ni. Pea fakaleleiʻi he tafaʻaki ko eni ke teuteu. He taimi ʻoku folau mai ʻa Tokelau, ʻoku ʻi ai e saoa pea mo e mohenga, pea mo e feituʻu ke nau nofo ki ai. Pea fai hono teuteuʻi ai kimuʻa pea folau. ʻOku tau masiva ai. ʻI he taimi ni ko e holo pē ʻo e ngaahi siasi ʻoku fai ʻaki hono fakaʻatā mai. Pea ko e tau ō atu pē ki ai ʻo tangutu, pea hulu mai faiva, pea tau fai ʻaki ia. Pea fai mo hono ngaahi teuteu kehe ki he ngaahi ngāue. Ka ʻoku ola lelei hotau kakai. ʻOku ola lelei ʻa e ngāue. Kau kitautolu ʻi he kakai tokolahi ʻoku puke tuʻu he ngaahi faama, kae ʻumaʻā e kakanoʻi manu, kae pehē ki he faʻahinga papa. Tuku kehe ʻa e tafaʻaki hospitality ia, kae ʻumaʻā foki ʻa e ngaahi fiemaʻu kehekehe ʻo hangē ko ia ko e aged care. ʻE Moderator kae ʻumaʻā Siale, ʻoku ʻi ai ʻa e tokanga lahi ki he Palēmia kae ʻumaʻā ʻa e Puleʻanga Tonga. ʻI he taʻu ʻe 10 ko eni, toe fiemaʻu ai ke fai hano fakakaukau, pe tō ʻetau fakamamafa ki he ako fakaʻatamai, pe ko hono training. Ko hono ʻuhinga ʻoku afe tokolahi heni, naʻa nau folau he ʻakapulu, naʻa nau spot lelei he fonua, naʻa nau afe nautolu ʻo folau heni. Ko e ʻuhinga ʻoku nau maʻuʻanga moʻui mei ai, pe tokoni honau ʻapi. Pea ʻoku ʻuhinga pehē ʻa e fakalea, ko e meʻa ko ē naʻa ke kole Siale, he container. Toki meʻa hangatonu mai pē koe ki he minisitā, mo kiʻi femeʻaʻaki ai. Mo ke hanga fakahoko ki ai, ko e teuteu eni ki he konifelenisi ʻi Haʻapai. ʻOku fai mai e tokanga ke ʻave ʻaki, ke aʻu ki ai, ko e ʻuhinga he ʻoku fiemaʻu ke fai ki ai e tokoni. Ko e moʻoni, moʻoni. Pea te mou meʻa atu ki he ngaahi kolo, konga lahi ʻo e ngāue mo e paʻanga mei he toli, ʻoku langa ʻaki kinautolu. Naʻe ʻikai foki ke fai ha lave ia kia kinautolu ko ē kuo nau tukuange ʻa e motu ka nau ō mai ki Tonga ni. Nau ō mai pē nautolu fakatauʻapi ē. Pea nau langa ai pea nofo ai pē ʻenau fānau nautolu. Ka ko e ʻuhinga pē ia ʻeku poupou atu, pea kuo ʻosi fakaʻatā mai pē ʻe he minisitā kiate au ke u poupou atu ki he ngaahi ngāue lelei ʻoku mou fai. Ko e hoa ngāue ʻa ʻAositelēlia, kae ʻumaʻā foki ʻa Nuʻusila. Pea ʻoku tokoni lahi mai ʻa e ongo fonua ko eni, ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻikai ngata pē ia ko e ngāue. Ko hotau kāinga. Ko ʻAositelēlia tau vāofi, kae ʻumaʻā ʻa Nuʻusila. Pea ʻoku anga pehē ʻena vakai mai. Ko tautolu, ko hotau kaungāʻapi, pea ʻoku tau feʻofaʻaki. Pea ʻoku tau tauhi ia ke mahino, ʻoku ʻikai ke tau kehekehe. Ko e kiʻi tokoni pē ia, Moderator, kae ʻumaʻā Siale, pea ʻoku ou fiefia he vakai atu kiate koe. Naʻa ke ʻi Tonga ni, naʻa ku lave atu naʻe ʻikai te ke matasioʻata, ka ʻoku lahi hoʻo lau Tohi Tapu, ʻoku hoko ai ke matasioʻata e ngāue. Mālō ʻaupito. Fakafetaʻi e fakakoloa e aʻusia e ʻEiki Nōpele. Mālō e tānaki mai ki he talanoa mahuʻinga. Te u tuku ange kia Litia pea kātaki ʻa Lavulavu fakaʻosi mai, kae foki mai ki he pēnolo ke nau fakamāʻopoʻopo atu ʻenau ngaahi fakakaukau. Pea ʻoku ou ʻilo pē ʻoku kei lahi e ngaahi leʻo ʻoku fie tuku mai, ka ʻoku tau fakaʻapaʻapa koeʻuhi ʻoku ʻi ai e meʻa ʻena e tama pilinisi, pea ʻoku toe ʻi ai e foʻi talanoa mālie ange ʻe taha ke tau hoko atu ki ai. Mālō Litia. Fakatulou atu pea fakamālō atu he tuku mai faingamālie ke kei lafo atu ai pē ʻi he fofola e fala. Ko e ʻuluaki pē ʻoku ou fie kole ke fakamahino, ko e tuʻunga ko ē ʻoku ou taukaveʻi atu mei ai ʻa e ngaahi kukukuku ʻoku ʻomai ʻoku mātuʻaki tuʻu ʻaupito ʻi he Tohi Tapu. Pea neongo ʻoku hā ʻi he ngaahi tuliki kehekehe, ka ʻoku fakamaʻu ʻaupito pē ia ki he Tohi Tapu. Ko ia ai te u hoko atu ʻeku fakamālō ki he puleʻanga, ko e tali ʻa e kole ke u lele mai ʻo fai fakatotolo ʻi Tonga ni. Pea fakamālō foki ki he taki ʻo e Potungāue Sitetisitika. Talitali lelei au he tangata, fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻete lele mai ki Tonga ni ʻoku fakaava e matapā, pea naʻe anga fakatakimamata ʻaupito e tangata ni pea ʻoku fakafiemālie ʻaupito ʻo fakalotolahi ki he fakangāue ʻoku fai mei muli. Ko ia ai naʻe alea ne fakafaingamālie ʻa e meʻa hono kotoa pē. Ka ko e foʻi meʻa naʻe hoko, ko e talu pē ko ē ʻema feʻiloaki ʻi tuʻo ua ko ē mo e tangata pea u puli ai pē ʻo toki hā mai eni he ʻaho ni. Ko hono ʻuhinga, naʻe maau mo napangapanga mālie pē ʻene sitetisitika ʻana ki he ʻekonōmika. Pea ʻikai ngata ai, ka ko e nofo ko eni ʻa māmani, ʻoku ou fakamālō atu ki he tangata toketā mei Tuliki, kātaki pē ko e finemotuʻa Sola au ki heni. Ko e nofo ʻa māmani ʻoku ʻosi fua ʻe nautolu ia ʻa e fonua kotoa pē ki heʻene talangofua ki he palani fakalakalaka tuʻuloa. Pea ʻoku nau ui e fua ko eni ko e circularity rate. Pea ʻoku ou ui au e foʻi fua ko ia ko e fakapotopoto ʻaki e koloa. Pe ko e fua potopoto, ʻuhinga ʻoku circular, ko e play on the words. Pea ko e fua ko ia ʻo Tonga ni ia, ʻoku tau tuʻu kitautolu ʻi he sēkolo ʻo tuʻa māmani, tau poto ʻaupito ki he ofi ko ē ki ʻolunga. ʻOku lipooti fakataʻu nima e fonua kotoa ʻo kau ʻa māmani, ʻi he faʻahinga lipooti ʻoku ʻiloa ko e, ko ʻetau ʻoatu ʻetau poletaki, te tau hanga ʻo talia ʻa e palani fakalakalaka tuʻuloa. Pea ʻoku ou mamahalo pē naʻa ko ʻenau fakafuofua pē mei he foʻi palani, mei he foʻi lipooti ko ia. Naʻe pole leva e finemotuʻa ko eni ke u kau he fua. ʻA ia ko e faʻahinga fua ia circularity rate. Pea ko e statistika ko ē naʻa ku maʻu ai, mahalo naʻa nau toʻo pē mei Tonga ni. ʻOku maau ʻa māmani ia, naʻe maau ʻa ʻIulope ia ko e taʻu eni ia ʻe hongofulu tupu maha, ʻe hongofulu. Ofi pē mahalo ki he, ʻi lalo pē 10, kātaki. ʻOsi maau nautolu ʻenau ʻū fua pehē, ke nau fua ki he, ʻa eni ko ē ʻoku nau, ʻa ia ko e konga e fua ko ia, ko e konga ia ʻo e tauhi tohi fakamāmani lahi ki he ʻātakai. Pea ʻoku ʻi ai leva hono foʻi ʻakauni ʻaʻona, ko e ʻakauni pē ki he circularity rate. Pea naʻa ku pole atu leva ke mai ke u kau he, ke fua atu ʻa Tonga ni, ko e ʻuluaki fua ia he Pasifiki. ʻI ai e kau poto naʻa nau ʻosi ō mai ki muʻa ʻo fai hono fua, ka ʻoku nau fua holo pē ʻi tuʻa naʻe ʻikai ke nau ala ki he data. Pea ʻi he lava ange ko ē ʻo e ngāue ko eni pe kuo lava e ngāue tangataʻeiki pea ʻoku, ka ko hono tuai hono ʻomai ki he puleʻanga ke tauhi ʻenau archive. He ko e tuʻutuʻuni ʻo e ngāue ʻoku fai, kuo pau ke pulusi ʻi ha sēnolo. Pea fakafetaʻi kuo ʻosi tali mai he Asia Pacific, ke ne hanga ʻo pulusi ʻi ʻOkatopa. ʻA ia ko e ngāue ko ia ʻoku maau mai, ka ʻoku ʻi ai ʻa e data, ko e data ko ē ki heʻetau koloa ʻoku toʻo mei he fonua. ʻOku ou sio au ia, ʻoku ou vakai au ki ai, ʻoku kiʻi tō lahi. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga foʻi poini, ʻoku teʻeki ai ke, ʻoku nau fakafuofua mai pē nautolu mei heʻenau database ʻa ʻIulope, ka ʻoku totonu pē mahalo ke tulituli ki ai ʻa e ngāue ko eni. Pea ʻoku kau lahi ʻeku kiʻi ngāue naʻe fakahoko ke point out ʻa e ngaahi gaps ʻi he data ko ia. ʻA ia ko e ngata ia ʻeku kiʻi ongoongo ki he faʻahinga data, faʻahinga fua kuo ʻosi hanga ʻo fai, ʻo felāveʻi ia mo e lave ko eni ʻanenai, ko e hā e meʻa ʻoku tau fua ʻaki, ke tau taliui atu ki he palani fakalakalaka tuʻuloa. Ko ʻenau lave ki muʻa fekauʻaki pea mo hono pou tuliki ʻe tolu. Ko e pou ʻuluaki ʻa e kakai. Kapau te mou vakai ki he data ko eni, kakai ʻataʻatā. Pea mou meʻa mai felāfoaki mai ki he kakai. Ko e vakai ki he anga ko ē ʻū data pea pehē leva ʻeku fakakaukau. Kapau ko e finemotuʻa au ʻi ʻapi, he ʻikai ke u fuʻu loko fiefia au ke u ʻilo ʻeku ʻū fala, pea u toe ʻilo mo ʻeku ʻū fanga kiʻi fanga moa, he ʻikai ke u toe loto au ke toe ʻilo lahi mai ha taha ʻiate au he meʻa ko ia. Fakaʻofoʻofa pē ʻeku ʻilo ʻaku ʻeku koloa, ka ʻoku ou loto ke kiʻi fufū ʻeku koloa, ke fai ʻaki pē ʻeku ngāue ʻaʻaku. Kae kehe, naʻa ku vakai ki he fuʻu tō e fakamamafa ki he data ko ē ʻo e kakai, pe ko e society, pea u fiefia he meʻa mai ʻa e tangataʻeiki Siaina, ko ʻene lave ki he tokangaekina ko ē kakai fakatupu ʻenau pisinisi mo e ʻikai ke ngata ai, ka ko e ʻalu ko ē ngaahi tamai kae liʻaki e fānau. ʻOku ou tui au ʻoku tau pick up e ngaahi sensitivity pehē ki he society ʻo hangē pē ko e lave tangataʻeiki. ʻA ia ʻoku ou toe foki mai pē kae fakaʻosi ʻeku fakahohaʻa ki he mahuʻinga ʻoku fuʻu ʻomi ke tau tokangaekina ʻa tautolu. Hanga he puleʻanga toʻo e, ʻai ke sai e kakai he, sai e kakai he, kae fēfē ʻa ʻapi. ʻUhinga foki naʻa ku fakahohaʻa, ko e fakaʻosi ʻetau ngāue, ke tau taliui ki he ʻOtua. Pea ʻoku kei tuʻu ai pē ʻeku fakakaukau mo ʻeku taukave, mo ʻeku ngaahi, Fakamālō atu, fakamālō atu, Litia, ko e hounga ʻo poupou mai. ʻOku ou tui ʻoku tau fakaʻamu kotoa pē mei muli, keʻa Tonga mai ē. Mālō e tānaki. Fakaʻosi mai Laulau, pea ʻoku mau fakamālō atu Taʻahine Princess, hoʻo loto tō ka ke kau mai mo kimautolu. Hūfanga atu he fakatapu, koeʻuhi nounou e taimi. Melinaite Mahe, ʻoku ou fakamālō atu he faingamālie. ʻOku ou fakamālō atu he faingamālie ʻoku ke ʻomai ke u lave ai. Pea ʻoku ou tānaki tuʻunga ʻetau, ʻoku ke lava mapuleʻi lelei ʻa e pēnolo, hona taimi. ʻOku ou fakamālō atu he poloʻuto ʻo e teu e feituʻu na. Pea mo e kano lelei mo e melie hoʻo tataki he efiafi ni. Kuo pangapanga mālie, pea fielau matuʻotuʻa e takimuʻa he feituʻu na. Kau hoko atu muʻa, ke fēfē mahuʻinga pē pe ko e hā e meʻa ʻoku hiki ai ʻetau kakai mei he fuʻu fonua fakaʻofoʻofa, mei he puleʻanga fakaʻofoʻofa ko eni, ki ha fonua ia ʻoku taʻemahino mo fakaʻilonga fehuʻi honau kau taki. Pea mou totongi property tax ʻo hangē ha mosimosi mo e ngaahi meʻa ke totongi, ka tuku ʻa Tonga ʻoku tau nofo tengaʻi koa he kelekele mo e oto fale ʻo taʻengata. Kae kehe, te u toki lave ki ai fakamuimui. ʻOku ou fakamālō ki he Sitetisitika he ngāue lahi ʻoku mou fai. Kae tautefito ki he Palēmia mo ʻene Kapineti, he tataki lelei ʻo maha mau faingamālie ko e kakai, ke ʻoatu homau leʻo, ke kau he lau, pea lau he kau, he tataki mo e fakaʻuli ʻoku mou fai. Fakafetaʻi, fakafetaʻi maʻu koloa. Naʻa ku faʻa lea vave ko e nounou hoku taimi. ʻOku ou kole ke ʻai mo ke u lea māmālie. ʻOku ou poto pē lea māmālie. Ka naʻa ku feinga ke feinga he miniti ʻe 1 ke lava foʻi lea ʻe 40 he miniti ʻe 1 te u lea. Mai muʻa ke holo he miniti ʻe 20. ʻA e foʻi miniti ke lava foʻi lea ʻe pē 20, ʻe kiʻi sekoni ʻe 7, ke māmālie ʻeku lea. Naʻa ku lapa vale pea fehālaaki ʻetau meʻa. Ko ʻeku lea ko e nounou, pea ʻikai ke u lea ki ha meʻa kuo ʻosi lea ha taha. Ko e anga kohi kātoa ʻeku peni, tuku ē, tuku ē, tuku ē. Te u lea pē meʻa ʻoku teʻeki ʻohake ha taha heni. ʻUluaki, ʻoku ou fakamāʻopoʻopo ko ē ki he tokolahi ʻo e kakai Tonga ʻi muli ni mo Tonga ni ʻosi ʻomai ia. ʻOku feʻunga ia mo e toko 2,186,800. Ko e meʻa naʻe ʻikai ke u lava ʻo maʻu heni, pea ʻoku ou tokoni atu ki he Sitetisitika. Mou toe fekumi ki he ngaahi lekooti ʻa e ngaahi siasi. Tatau pē ʻa muli mo Tonga ni, ke tokoni atu, ke tonu ʻaupito, ʻaupito ʻetau Sitetisitika. Ko e ngaahi siasi, ko e ngaahi siasi ʻe toe ʻi ai haʻane Sitetisitika. Pea ʻoku ou toʻo eni mei heʻeku tātānaki, pea u hanga fakamāʻopoʻopo. Ko e tokolahi e kakai Tonga ko ē ʻi Tonga ni mo muli, ko Tonga ni ʻoku toko 99,868. Pea ko hono toenga kātoa ia, 1.2 miliona, ʻoku mamaʻo ia mei Tonga ni. Pea ko e fehuʻi leva, ʻoku tali ia mei he ngaahi fehuʻi ʻe tolu ko eni kuo ʻomai, ʻe fā ko eni, ka te u lave pē ki he fehuʻi ua mo e tolu, ʻoku ou toʻo pē ʻa e kiʻi foʻi fehuʻi ko eni kuo ʻomai, he fehuʻi hono ua. Hā e meʻa ʻoku ʻalu ai e kakai mei Tonga ni? Pe ko e hā e meʻa ʻoku meʻa ai e kakai ʻo ʻalu mei Tonga ni? Ko e fehuʻi ua ia. Konga kimui. Tolu, ko e lahi ko ē ʻa e ʻīsiu lahi taha ʻoku hoko, ko e māvae ʻa e ngaahi mali, ʻa ia ʻoku ʻasi ia he fehuʻi hono tolu. Pea movete fāmili. Ka maʻu e feʻunga pē ua ko ia. Ko e polokalama ko eni, naʻe ʻosi kamata pē he kakai Tonga ʻi Nuʻusila, pea mo ʻAositelēlia, naʻe ʻikai ke tokoni ki ai e puleʻanga ia. Naʻe takitaha ō pē ʻo fai ʻene feinga. Pea kau ai mo e tokotaha ko Samuela Fangaloka, he ʻAlamoni mo hai fua te u lau atu honau ngaahi hingoa, mahalo feʻunga mo e kakai Tonga ʻe 17 he manatuʻi. Ka naʻe ua, ʻi he 2002, naʻe lele atu ai e motuʻa ni mo Teisina Fuko mei he puleʻanga Tonga, ʻo fakafofongaʻi, ke fai mo feingaʻi ke ʻai ʻo fakamaliʻi ʻo ʻai ha contract, ke kiʻi manifi hifo e palopalema. ʻI he 2009, naʻa ma toe ō ai, naʻa ku toe ʻalu au mo e tokotaha kehe, taimi ʻo Tuʻataumoepeau. Ko ia naʻe minisitā ki muli. 2009, 2009. Mau toe lele atu ki ʻAositelēlia. Ko e taimi ia, naʻa tau fakamaʻu ai ʻa e aleapau ko ia. Pea ko ʻeku manatu ki he aleapau ko ia, naʻa mau talanoa atu ki he niʻihi tokolahi ʻAositelēlia. 2009 eni ʻoku ou talanoa atu ai. Pea ko e kau ʻa e aleapau ko eni ia, tui au ia, naʻe ʻikai ke ʻasi he meʻa naʻa nau ʻomai. Kimuʻa pea meʻa ki ai ʻa e ʻEiki Minisitā ʻa e ʻaho ko ē ko Tuʻatamu Peau. Pea u talaange, ʻai ke kau ʻa e tangata mo e fefine. Kapau ʻoku haʻu ha fefine, tuʻu mo hono mali ʻo fakapipiki ke na haʻu. Tuku ange pē fānau ʻo nofo he kui. Kapau ʻoku haʻu, ka ʻoku fiemaʻu ʻa e tangata, nofo e fefine. ʻAlu ke na ʻalu fakataha. Pea kapau ʻoku haʻu e fefine, haʻu mo e tangata. Pea nau talamai ʻio. Ko e taimi naʻe mau foki mai mautolu, ka nau fakaʻosiʻosi nautolu mo ʻetau ʻōfisi ko ē ʻi ʻAositelēlia, haʻu e contract ia toʻo e meʻa ko ē. Kae kehe, ko e anga eni e fakakaukau ko ē ke u tukuakiʻi au ha meʻa. Ko e salūsini ia ko eni, kau nofo fakatotolo ki he ʻuhinga, ʻe fix fēfē ʻa e foʻi palopalema ko eni. Ko e fehuʻi, ʻoku sai ʻenau ō e kakai ki muli, pe ʻoku kovi, ko e tali ka ʻoku sai pē ia. Mālō hoʻomou ō, ʻo maʻu e paʻanga lahi, ko e paʻanga lahi taha ʻoku mai. Fakafetaʻi. ʻA e toko 1.2 miliona ʻi ʻAmelika, Nuʻusila, pe ko fē pē ʻoku ʻi ai, mau salute atu he ʻaho ni. Mālō siʻomou moʻui, mālō hoʻomou maʻu paʻanga. Mou nofo fiemālie, kae hanga he puleʻanga ko eni ʻo feinga atu ha tokoni, ke toe hikihiki ʻaki ʻetau fetokoniʻaki. Lalanga ha fengāueʻaki ʻoku toe sai ange. Ko e fehuʻi leva ʻe taha, ʻoku ʻi ai hano kovi? ʻIo, ʻoku ʻi ai hano kovi. Naʻe lave ki ai e tokotaha ko eni mei Saina ʻanenai. Nau palopalema tatau pē. Ka naʻe pehē ni foki ʻeku fakakaukau kakata pē, ʻoku ou kiʻi toʻo pē kiʻi konga mei he tohi Matolu naʻe pehē pē, ʻoku ʻikai ke u poto he lautohi, ke u hanga fakamaliʻi, he naʻe lave ki ai e faifekau. Ko e peseti ko ē lahi taha ʻo e maumau e fāmili heni, ʻoku ʻikai ke palopalema faʻa ʻalu ia e fefine, ko e motuʻa tangata, kapau ʻoku nofo ko ia ʻoku palopalema, kapau ʻe ʻalu e motuʻa tangata, ko e pē ʻoku toe palopalema. Peseti ʻe 95 e palopalema ia. ʻA eni ko e ngaahi fāmili ʻoku ʻalu, ʻikai ko e finemotuʻa fefine ia. Ka ʻoku foki mai e motuʻa tangata, ʻo blame e finemotuʻa fefine, ʻoku ke hā, naʻa ke ʻalu, naʻe sio hia ko he kā mo e hā. Ka ko eni, kau fakaʻosi atu. Ko e ʻuhinga ko ē ʻeku lave ki ai pehē ni. Kau lave fakafolofola, ke tau fiemālie. Ko e taimi naʻe hāʻele mai ʻa Sihova ʻo tala kia ʻĀtama mo ʻIvi, hūfanga he fakatapu. Ko e ʻakau ko ē, tapu ke mou ʻalu ki ai, ē. Ka mou toe fiemaʻu ha ʻakau, kai ka tapu ʻakau, ʻakau ko ē tapu. He ko e momeniti pē te meʻa, te mou ʻalu ʻo kai, te mou mate. Pea ʻalu ʻa Sihova ka ʻoku ʻikai ke nounou. Foki mai, naʻe maumau. Pea ko e ui eni ʻa Sihova, ʻĀtama, ʻĀtama, pehē mai ʻĀtama, ko au. Pehē ʻa Sihova, ʻoku ke ʻi fē? Pea tali ʻe ʻĀtama, ko au eni, ʻoku ou toitoi, ʻoku ou telefua. Pea ko e fehuʻi hono ua ʻa Sihova, naʻa ke kai ʻa e ʻakau naʻa ku tala atu ke ʻoua naʻa ke kai he te ke mate? Fanongo lelei ki he tali naʻe fai ʻe ʻĀtama. Ko e fehuʻi foki, naʻa ke kai? Ko e tali ko e ʻio pe ʻikai. Ko e tali eni ʻa ʻĀtama. ʻO ne tafoki pea, ko e fefine ko ē naʻa ke ʻomai, naʻa ne ʻomai pea u kai. Fehuʻi atu ke tali ʻio pe ʻikai, tukuakiʻi ʻe ia ʻa ʻIvi. Sai, ko e palopalema ʻa Tonga ni, ʻoua tukuakiʻi finemātuʻa fefine ia. Ko tautolu tangata, ʻoku fakatupu e palopalema ko eni. Ke mou kiʻi ngāue ange ki ai, ke mou fakapapau ʻe ʻave mo e motuʻa tangata, ke na ō, kapau ʻalu ha fefine. Pea ko e taimi naʻa ku hanga ʻo talaange ʻi ʻAositelēlia he 2009, kia tuʻa. Pea ko e solution eni ki he meʻa ʻoku hoko, ke tau fiemālie. Ko e foʻi kimuʻa, hūfanga he fakatapu, naʻa tau ʻuma pē feʻiloaki pē taha, kapau ʻoku ʻalu ha fefine, ʻoku ʻalu ha tangata. Ko e taimi ko ē, naʻa tau ʻuma ʻuluaki, hūfanga he fakatapu, folau ā. Ko e foki mai, naʻe tala mai, ua mai. Kae kehe, ko e poini ko ē ʻoku ou ʻoatu heni, ʻoku fuʻu mahuʻinga, ko e poini mahuʻinga eni. Kuo pau ke tau fakapapauʻi, kuo pau ke foki mai ʻa e tokotaha ko eni. Mālō Lavulavu. Ko ia ʻoku ou kiʻi kole atu kiate kimoutolu. Ko e anga pē ia kiʻi fakakaukau. Tuʻa fatu. Fakamālō atu. ʻOku ou tui pē te tau ʻoange faingamālie fakaʻosi. Mai kau pē Nolona nau teuteu lahi ki he ʻaho ni. Sea, kātaki, fakamolemole atu, fakatulou atu mei he tamaiki fakalāngilangi ʻo e ʻaho. ʻOku ou loto pē ke u, ʻe sai pē ke u kiʻi fakamāʻopoʻopo atu pē miniti ʻe taha. Thank you. ʻOku ou fakamālō atu koeʻuhi ko e ngaahi fakakaukau mo e ngaahi palani ko eni ʻoku tau fanongoa ai ʻi he, ka tau tautefito ki he polokalama ko eni e Tory. Tau fanongo ki he ngaahi palani ngāue mo e ngaahi taumuʻa ola, ki he lelei ʻo ʻoku tau taʻemālie ai ʻi he toli. ʻOku teʻeki ke fai hano tālangaʻi ʻo e ngaahi uesia ʻo e polokalama toli. ʻOku mole ke mamaʻo ke pehē ʻoku ʻikai ke fai ha poupou. ʻOku ou kau au ia he tokotaha ʻoku ou poupou ʻe au pea u toe send pē au kau ngāue ke ō ki he toli. Taumaiā ʻa e lava fakatau ha meʻalele ia he kiʻi vahe ʻoku ʻoange ʻe he motuʻa ni ki he kau ngāue. Koeʻuhi ko ʻetau tālangaʻi ko eni ʻa e hala fononga ʻo e palani tuʻuloa ʻi he taʻu ʻe 10 ko eni, ʻoku fiemaʻu ke tau toe siofi pē ʻa e ngaahi uesia ʻoku hoko ʻi he polokalama ko eni e toli. Te u fakafofongaʻi atu pē au ia ʻa e ngaahi pisinisi ko eni ʻoku mau feʻao mo e ngaahi uesia ʻo e ʻalu ko eni, ʻaukolo ko eni ʻetau kakai he toli. ʻOku uesia e tokotaha kotoa. Ka tautautefito ki he pisinisi takimamata. Pea ʻoku ou tui mo ha toe pisinisi pē. Ko e ngaahi ʻaho ko eni naʻe fai ai ko eni ko ē ʻa e tālanga ʻa e Tonga National Business Conference, naʻe ʻaho kakato ʻa e tālanga ia ʻi he kaveinga ko eni. Mate ngaahi pisinisi, fengataliaki ngaahi pisinisi, tautāufā ngaahi pisinisi. Ko e pole lahi taha ki he ngaahi uesia ko eni ko e ʻalu ʻa e kakai ʻo toli. Ka mau nofo mautolu ʻo tautāufā holo ke fakamānavaʻi e kiʻi pisinisi ke moʻui. ʻOku ʻalu au ki ha tuʻunga ʻi heʻemau ngaahi kautaha. Kuo mau toe foki mautolu ʻo toe hire e kakai naʻe ʻosi tuli he ngāue. We have no choice but to bring them back. Ko e fokotuʻu, ke siofi ange ha faʻahinga founga ngāue, ha policy, ke mapuleʻi. ʻOku ʻikai ko ha founga ia ke taʻofi. Ha founga ke mapuleʻi, ke tau siofi ʻa e taʻimālie mo e monūʻia ʻa e scheme ko eni e toli, pea tau toe siofi pē ke maluʻi ʻa e ngaahi uesia fakalotofonua ʻi he mātuku ko eni ʻo e toli. Tau vakai ki he ngaahi falekai mo e ngaahi hōtele ʻi he pisinisi takimamata. ʻOku tuʻuaki pē ngāue ia he uike ki he uike ki he uike. Ko e palopalema eni ko ē, ko e haʻu pē ko ē ʻa e kulupu toli, ko e matua ia ʻa e kau ngāue ʻo toli. Kae tautautefito ki he level ko eni ʻi lalo he fufulu ipu, mo e talitali kakai mo e kau fakaʻuli. Naʻe ʻi ai ʻa e polokalama toli, ʻa e polokalama seasonal ia ʻe taha ia ko e miti ʻAositelēlia ʻoku taʻu ʻe tolu. ʻOku ou fakaʻaiʻai au e kau ngāue ke ō ai. Ko e niʻihi ko eni ko ē ʻoku, ʻa e fanga kiʻi, ʻa e mātuʻa ko eni ko ē mali kei talavou, kei iiki e fānau. Fakaʻaiʻai au ke ō ai. Ko e faingamālie ko ia ia, ō mo e mali, ō mo e fānau, kumi ha moʻui. Ko e kiʻi vahe ko ē ke fakaʻuli mai kiate au ia ʻoku paʻanga 50, paʻanga 55 he ʻaho. Neongo ʻoku lahi ange he kau fakaʻuli ʻa e puleʻanga, ʻoku paʻanga pē 39 fai ki lalo. Ka heʻikai ke lava langa ha fale ia he paʻanga 55 he ʻaho. ʻOku ou fakahekeheka au e kau ngāue ō he toli, siofi au e fānau mo e fāmili, ki ha toe faingamālie ʻoku toe lelei ange. Sai, taimi tatau tau emotional foki ko ia ko ʻetau sio ki he tuʻunga nofo, ke tau felangaʻaki, pea tau fetokoniʻaki. ʻAve nautolu ke ō he toli. Taimi tatau ʻoku ou kole ki he puleʻanga, pea mo e palani ko eni, ke siofi ha founga ngāue, ke ʻoua ʻe taʻofi kae mapuleʻi, ke win-win. Win e niʻihi faingataʻaʻia taʻemaʻu ngāue, toe win pē mo e kau pisinisi, mo e niʻihi langa fonua he fonua, ke ʻoua te tau ʻai ē, pea fengataliaki e tafaʻaki ko ē, pea toe lahi ange e palopalema ia te tau toe haʻu pē ke tālangaʻi. ʻA ia, ko e ngaahi lea ko eni kuo tau ʻosi fanongo ai, ka kātaki pē Sea he toe fakalōloa taimi, ʻeku toe kole atu, ʻikai ke u fanongo kuo tau tālangaʻi ʻa e ngaahi palani maluʻi ke fakahaofi, ke siofi ʻa e ngaahi uesia ʻo e polokalama toli ʻoku hoko he fonua ni. Mālō Sea. Fakamālō atu he tokoni. ʻOku kole ki he kau pēnolo, kātaki kapau ʻoku ʻi ai pē ha meʻa ʻoku ke fie lea ki ai, tuku atu e faingamālie, tau kamata pē heni meia Melenaite, kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pea paasi pē kae fakaʻosi mai Viliami. Mālō ʻaupito. Pea ʻoku ʻi ai e mahuʻinga ko hono mateuteuʻi ko ē kau folau. ʻOku ou tui ʻe siʻi ange ai e ngaahi palopalema, pea mo e toe tokangaekina pē taimi te nau foki mai ai. Ko e meʻa ia ʻoku ou tui, he taimi ke nau mavahe ai, mo e ngaahi anga ʻenau ngaahi fetuʻutaki, kuo ʻosi meʻa pē kia Vaea, ngaahi ngāue ʻoku lava ke teuteuʻi kinautolu. He kuo ʻosi mahino pē ko e faʻahinga ko ē 2022, fakalakalaka ange, ʻoku fiefia e kau maʻu ngāue, fakalakalaka ange ʻenau fakahoko fatongia. ʻOku ou tui kapau ʻe toe lelei hono teuteuʻi kinautolu ʻi Tonga ni, ʻe tokoni pē ia ki he fakahoko fatongia ʻa e kau toli, mo ʻenau ngaahi ngāue, mo e fakasiʻisiʻi ʻa e ngaahi palopalema ʻe hoko. Mālō, ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ʻoku fakahoko ʻe Melenaite. Ka heʻikai ke lava e teuteu ia ko ia kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha sēniti ke fai ʻaki e ngāue ko ia. Ko e kiʻi kau ngāue ko ē ʻoku nau fakakaungātāmaki e polokalama ko eni, naʻe lave ʻa Lavulavu ʻanenai ʻo teuteuʻi e kau ngāue fakapuleʻanga ke nau lava fai e ngāue ʻe tolu, ʻe fā, pe nima. Kapau te mou meʻa ange ki he ʻōfisi ʻe Mia, ʻe sio ki he kiʻi kau ngāue, ʻoku nau fai nautolu e ngāue ʻe valu ki he 10. Ko nautolu ʻoku lēsisita, ko nautolu ʻoku tā visa, ko nautolu ʻoku nau fakamoʻoni aleapau, ʻoku nau toe heka e meʻalele ʻo fakahekeheka nautolu ki malaʻe vakapuna. He kiʻi kau ngāue pē ko ia. ʻA ia ʻoku fakaʻamu pē ʻe lava ke, he ʻoku lahi e ngaahi meʻa ia ko e taimi folau ai e kau ngāue toli, ʻoku tonu ke ʻi ai e ngāue mavahe ke fai ki he ngaahi fāmili ko ē ʻoku nofo heni. Kae ʻoua ʻe liʻekina kinautolu. He ko e tuʻu he taimi ni ia ko e polokalama eni ia ʻoku liʻekina ia. ʻOku ʻikai ke tokanga tau toki hahaka hake pē, he kuo lahi e palopalema. Lahi e ʻū fāmili ʻoku movete. ʻOku lahi e ʻalu kae liʻaki e ʻū pisinisi. Ko e kiʻi fokotuʻu atu pē eni ia. Kapau ʻe loto lelei e kau pisinisi ke mau fengāueʻaki mo nautolu, ke nau ō mai ʻenau ngāue kia kimautolu, ke mau tuʻuaki ki heʻemau kau ngāue. Ko e rotation ko ē he polokalama ʻoku māhina ʻe ono ki he māhina ʻe hiva. Te mau lava ʻai homou kau ngāue ke nau ngāue, lolotonga ko ē ʻoku ʻalu e konga ʻoku ʻosi poto e ngāue. Pea ko e taimi ko ē te nau foki mai he ʻosi ʻenau ngāue, ko ʻenau haʻu pē ʻoku nau ʻosi ʻilo ʻe ʻi ai e kiʻi ngāue te nau hū ki ai ke hokohoko pē maʻu ʻenau kiʻi sēniti. Pea tatau pē pe ko e falemā, pe ko e hā pē ha kiʻi ngāue ʻi Tonga ni, pe ko e toutai. Ko e sio tofuaʻa, ʻoku ʻi ai pē ʻemau kau ngāue mei Vavaʻu. Ko e siseni tofuaʻa, ʻosi ʻi heni kau ngāue taimi ko ia. Haʻu nautolu ʻalu ki Vavaʻu, lele sio tofuaʻa. ʻOsi e siseni ʻOkatopa, Nōvema, ko e taimi ʻe ʻalu e kau ngāue ki ʻAositelēlia. Nau ʻalu nautolu. Kapau te tau lava ʻo fetokoniʻaki ai, ʻoku ou tala atu ʻe siʻisiʻi hoʻomou ngāue ʻamoutolu. Mālō ʻaupito. Mālō, Moderator. ʻOku ou tui mahalo naʻe hala hono ʻomai au ia ki he pēnolo ko eni, Moderator. Naʻe tonu ke ʻave au ki he pēnolo ko ē pule lelei. Talu ʻeku lave atu ki he ʻīsiu ko eni ʻanenai, Mele ʻAmanaki pē naʻa ne hanga ʻo ʻohake fekauʻaki mo e ʻīsiu ko eni. Mahino kia mautolu e ʻīsiu ko eni ʻoku fai ki ai e talanoa. ʻOku mahino mai ai hangē ʻoku ʻikai ke tonganekina ʻa kimautolu ʻi he lēvolo māʻulalo taha ko e kakai. ʻOku ou sio ki he telefoni ʻe tā mai ʻeku, tohi mai ʻeku kaungā fakafofonga pule fakavahe, ke u toe raise hake e ʻīsiu, kole pē muʻa ke ʻomai haku kiʻi taimi. Ko e fehuʻi ia naʻe mahino ia. Ka ʻoku ou fanongo au ki hoku kaungā sea ko ʻemau fatongia, ko ʻemau fanongo ki he leʻo e kakai. ʻOku ou ʻilo pē taumuʻa, ʻoku ou ʻilo kapau naʻe ʻi heni e PM mālōlō. ʻOku mau feinga ke fai homau fatongia, ko ʻemau tānaki e teita ʻi he kolo takitaha. Mo ʻenau ngaahi fiemaʻu ʻo ʻomai he ʻōfisa kolo ia ki he mātuʻa ni, ke nau tānaki ʻo ʻave ia ki he ʻōfisi kui, ʻōfisi ko ē local government, ʻōfisi ʻo e palēmia. Pea ʻoku toki fakahoko mei ai e ngāue. Ko ʻenau fiemaʻu, ko e ʻīsiu eni talanoaʻi taha ʻi he haʻofanga e lotu, faikava, ʻa e ʻīsiu ko eni talanoa atu ai. ʻA e silini ko ē ʻoku ʻoatu. Pea tonu ke tau kiʻi, teʻeki ai ha taha ke kiʻi tali mai ki he fehuʻi ko ē, hangē pē eni ia ʻe mate foʻi fakakaukau ia. Pea ʻoku lahi e ʻīsiu ʻe sea, hono liliu e ngaahi mou hū mai ko eni ʻo liliu e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e ako mo e hā, mo e hā. Ka kia mautolu, ko e liliu mahuʻinga taha, ʻikai ko ha toe liliu ia ke pehē ko e tangi ke ʻomai e sēniti kia mautolu. Ke toʻo mei he fakafofonga ʻave ki ha sino kehe. ʻOpisini ʻe tolu naʻe fokotuʻu. ʻAve tokoni ki he tanu e hala, ua. Pe fakafoki ki he local government kapau ʻoku kei poupou ai pē ke ʻave ke tokoni ki he community. Pe ko ha ʻave pē ki ha tafaʻaki Fale Alea. Ko hono ʻuhinga pē ko ʻemau fakahaohao mei he corruption mo e meʻa ʻi homou fatongia, ka mou nofo taha ʻi he faʻu lao. ʻE toe lahi ange ha toe meʻa ʻe hoko he taimi ni ʻi he corruption ni kapau ʻe toe ʻoatu e silini ko eni, he ko e fatongia mamafa ko ē kiate kimoutolu Sea. Fatongia mamafa. ʻOku ʻi ai e kiʻi fakatātā fakaʻosi, Moderator. ʻOku ʻi ai te u pehē pē ko e kiʻi tangai ʻoku ʻiate kimautolu. Nesi tangai, faʻo ke ma kui fatongia ʻoku kilo nima. Pehē pē mo kimoutolu kau fakafofonga Fale Alea. Taimi mou hoko ai ke fakafofonga Fale Alea, ʻatu e kilo 10. ʻOku mou toe kau ki he ngaahi kōmiti fili e Fale Alea. Takitaha takiua eni, toe ʻatu mo e foʻi kilo 10. Taimi ʻoku mou toe hoko ai ko e mēmipa e Kapineti, toe ʻatu mo e foʻi kilo ʻe 20. Mou ʻilo ai pē tau ʻilo anga ʻetau nofo. Toe ʻoatu mo e silini ko eni ke mou toe tokangaʻi ko e toe foʻi kilo ʻe 20. Tau ʻilo ko e hā e meʻa ʻoku hoko, ʻoku ou tui mou mafasia. Mau nima ʻe folahi atu ke ʻomai ha ngaahi fatongia ke mau fakahoko. Ko e poini ʻoku fai e talanoa, ke ʻohake pē muʻa Sea e sēniti ia, ki ha toe meʻa pē ʻoku mou loto ki ai, ka ko e toʻo meiate kimoutolu kau fakafofonga Fale Alea. Te u toe lea toʻoua atu ʻoku ʻi heni kimoutolu kau teuteu ke kemipeini. Mou kemipeini ʻaki ʻa e ʻīsiu ko eni, ka lava ke fakahoko lelei. ʻE taumuʻa, taʻu ʻe 10 mei heni, ʻoku ou tui te tau maʻu ha Tonga ʻoku lelei ange. Mālō ʻaupito. Te mau kiʻi faingamālie ke mau kiʻi tali atu ʻa e fehuʻi ko ē. Fakamālō ki he Palēmia kuo ne tuku mai ke u kiʻi tali atu, mahuʻinga ʻaupito. ʻOku ou fie lave pē ki he hisitōlia ko ē ʻo e tukuʻau mai ko ē ʻa e Fale Alea kimuʻa ki ha sēniti pehē. Ko hono moʻoni ʻoku mau tui, pea ʻoku ou tui au ia ko e fatongia e Fale Alea ko e faʻu lao. Pea ʻoku fiemaʻu homau taimi ʻo mautolu ia ke nofo taha ki he ngāue ko ia. Kimuʻa ko ē he 2010, ko e PMR naʻa mau hū atu he 2010, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha sēniti pehē ia ke ʻomai kia mautolu. Ka ko e taimi ko ē naʻe tātānaki mai ai e ngaahi fiemaʻu ko ē e ngaahi constituent, mo ʻenau, naʻe ʻasi mai ʻenau hangē ʻoku nau vivili, ʻoku tuai e aʻu ko ē fanga kiʻi tokoni iiki ki he fanga ngaahi kolo mei he ngaahi sino lalahi. Hangē ko e meʻa naʻa ke lave ko ē ki ai, tau pehē fakafoki ki he MOI, fakafoki ki he ngaahi ministry. ʻA e founga ko ē naʻa tau fononga mai ʻaki. Pea aʻu ki he foʻi taimi ia, mahalo ʻoku tuai ia e kakai heʻene aʻu. Pea ʻomai leva e fakakaukau ke maʻu ha kiʻi meʻa kia kimautolu, ke vave ʻene aʻu ko ē ki he kakai. Pea naʻe kamata ʻaki pē 10,000 taʻu ko ia. ʻO aʻu mai ki he taimi ni kuo lahi ange ko ē, ʻalu pē taimi mo e lahi ange ko ē fiemaʻu ko ē ʻa e kakai. Tau pehē ko e fiemaʻu ʻo e kiʻi mīsini ki he pamu vai. Kapau ʻe fiemaʻu ha kiʻi mīsini pamu vai ia hoku vāhenga, pea kapau ko e silini ʻoku nofo ia he MOI, ʻoku ʻi ai foki ʻenau founga ngāue ʻanautolu ia, kuo pau ke fai e process. Pea naʻe ongoʻi leva e kakai he taimi ko ia ʻoku tuai, pea nau kole mai leva, he ko e ʻuhinga ʻoku ou nofo foki au mo e kakai, ke vave ange. ʻA ia ko e ʻīsiu leva ia, ke u hanga ʻo fokotuʻutuʻu e foʻi process ʻi lalo ko ē ʻi hē ke maau. Ke ʻosi ange ko ē ʻa e ʻaho haʻu e ʻatita, ʻoku ʻalu pē silini ki he fiemaʻu pē ʻa e kakai, ē. Ka ko hono moʻoni te mau ō ʻo sio ki ai e Pule Fakavahe. Kapau tau pehē, kapau ʻe ʻatu e 3 kilu ʻatu ia ʻo ʻave ia ki fakafoki ki he MOI. Ko e fehuʻi, ʻoku ke guarantee ʻe aʻu atu e 3 kilu ke fakatatau ki he fiemaʻu ho kolo, pe ko e tisituliki? Ko e ʻuhinga ko e foki ʻenau founga ngāue ʻanautolu, he te nau ō ʻo tanu kātoa e hala Tonga ni. Ko e faifai pea ʻalu e silini ia, ʻave ki Vavaʻu, pe ko fē kae hala pē ʻa e vahe hahake ia. ʻA ia ko e foʻi mindset pehē naʻe fai foʻi fakakaukau, naʻe ʻikai ʻaupito ke fai fakakaukau ko ha pehē ke ō ʻo fakaʻaongaʻi halaʻi e silini. Ka ʻoku ou tui mahalo ko e vāhenga mahalo pe ʻoku fēfē. Ē, ko e ʻuhinga ko e ʻeke au ki he fakafofonga, tama fakafofonga, maau ʻaupito pē ia, ē. Hangē ko mautolu ʻi Haʻapai, ʻosi hanga pē mautolu ia, he kuo tomuʻa ʻeke mai pē he kalake ʻi Fale Alea, ke mau talaange, ko e foʻi 3 kilu ʻe ʻalu ki fē. ʻA ia kuo pau ke u tangutu ʻo talaange ko e 10,000 ʻe ʻave ki he kolo ko ē ki heʻenau fakalakalaka. Pea ko e taimi ko ē haʻu e ʻatita, ʻe haʻu pē ʻatita hangatonu mai ki he meʻa ko ē naʻa mau palōmesi ki he kalake Fale Alea ʻe fai ko ē ki ai. Ē? Ka ʻoku ou fanongo ʻoku ou ongoʻi ʻaupito hoʻo fakatangi, pea kapau leva ʻe loto ʻa Tonga ni ke mau fakafoki, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha palopalema ia ai. Fakafoki pē ʻapongipongi. ʻOku fehuʻi, ka ʻikai ke aʻu atu ʻapongipongi ha meʻa hoko ki hoʻo fiemaʻu. ʻA ia ko e anga ia ko e kiʻi tali ki ai, ka tuku muʻa ke mau sio ki ai, ko e ʻuhinga he ʻosi ange e ʻaho, Ko e fē foʻi process ko ē ʻe vave taha mo lelei taha, ʻe fai leva ia. Pea kapau leva ʻe pehē ʻe moutolu ia ke fakafoki atu, fanofano homau nima. Fakafoki atu ki he MOI, ʻave ki he takimamata, ʻave ki he kōvana, ʻave ki he hai, ka mau ō ʻo faʻu lao. Pea kapau leva ʻe tuai ʻene aʻu atu, te ke toe haʻu mo e foʻi meʻa tatau, talamai, fakafoki mai ki he kau fakafofonga, ē? ʻA ia ko e kiʻi tali pē ia, tokoua. Fakamālō atu ʻEiki Minisitā, ko e hounga, ʻoku ou tui ʻe foki e fakafofonga kuo fiemālie. Kole ki he faifekau, pea fakaʻosi mai ʻe Viliami Fifita. Mālō ʻa e Sea, maʻu faingamālie. Te u ʻoatu pē kiʻi fokotuʻu pē mei he tafaʻaki ʻa e lotu. ʻUluaki ko e kole pe lava muʻa ke toe kiʻi ngāue vāofi ange ʻa e puleʻanga pea mo e siasi ʻi he tuʻunga ko eni. Ko e palopalema ʻoku fou ai e puleʻanga, toe fou pē mo e siasi ai. Ko e ʻalu ko ē ʻa e kau toli ʻi he tuʻunga ʻekonōmika, ʻoku huaʻi mai e paʻanga lahi ai, ka ʻoku lavea e social needs ia ko ē, ko e taimi ko ē ʻoku ʻalu ai e tangataʻeiki pea ʻikai ke toe foki mai, ko e fānau ʻoku toko nima, sai ʻenau ako, ko e ʻikai ko ē ke toe fetuʻutaki mai e tamai, kuo drop ʻene ako ʻaʻana ia, pea hē ia ki hala. Ka ko e taimi ko ē ngāue fakataha ai e puleʻanga pea mo e siasi, ke lava e siasi ʻo ngāue, ʻo kiʻi tokoni atu ki he faingataʻaʻia ko ia, ʻo ngāueʻi e fāmili ko ia. Ko hono ua pē mo e fakaʻosi, ʻEiki Palēmia, ko e mau kole ko e ngaahi faingamālie ko ē ʻo e puleʻanga. Ke ʻi ai muʻa ha fengāueʻaki vā hangē ko eni, ko ʻeku fakatātā ko eni. ʻOku ou tui ʻaupito ko hono ngāueʻi he tangata mo e fefine Tonga kelekele ko eni. ʻEke mai he tangata ʻi ʻAmelika mai naʻa ku ʻosi kiate au. Hā ko ē ke mou hiki mai ai, ʻoku ou talaange, te u tuʻumālie lahi ange au ʻia koe ʻi Tonga hoʻo ngāue ʻi ʻAmelika ni. He ʻoku ou tui au naʻe fakamoʻui au pea ui au he ʻOtua ki Tonga, ʻoku ʻi ai hono tāpuaki makehe ʻona. Pea ʻi heʻene pehē leva ʻoku ou kole, ko e ngaahi faingamālie te u fakatātā pē eni ke u fakaʻosi ʻEiki Palēmia. ʻOku ʻi ai e, ko e vakai ko ē ʻa e Tonga, ko e ʻikai ko ē ke ne ʻiloʻi ha, te ne fakatokangaʻi ha faingamālie ʻi Tonga ni, ko ʻene sio ʻuluaki pē ʻana ko e toli, ke ʻalu ai. Ka ko e taimi ko ē ʻoku fakamatalaʻi lelei atu ai ki ai ʻa e meʻa ko ē ʻe maʻu ʻi Tonga ni. ʻOsi ʻi ai hoku kakai ʻoku, fakamolemole pē ʻoku ou kiʻi ʻatongaʻi ʻa e kāinga mei he siasi ʻe 40 tupu ʻi Tonga ni, kuo nau foki ʻosi mai nautolu mei he toli, he ʻoku lahi ange ʻa e paʻanga ʻoku maʻu he foʻi ʻufi, he paʻanga ko ē ʻoku ne maʻu he toli. Ka kapau pē ʻe ʻi ai ha faʻahinga faingamālie, tuʻo taha nai pe tuʻo ua he taʻu. Ke, ko e ʻuhinga au ke ʻomai kotoa e kau faifekau, ke mou filifili e kau faifekau ʻoku nau felāveʻi mo e community. Ke ʻomai kinautolu, he ko e taimi ko ē ʻe vahevahe mai ai ʻa e palopalema ʻoku fekuki ai e puleʻanga, te nau lava ke ala nima atu ʻo tokoni, he ko hono tokoniʻi fakalaumālie kinautolu, ʻe maama ange e sōsiale mo e ʻekonōmika te nau fai. Mālō ʻaupito maʻu faingamālie. Kimuʻa heʻeku lele mai ki he fakataha, naʻa ku fai ʻeku kiʻi lotu, ʻoku kole ki he ʻEiki, ke ne fakalea au he meʻa ʻoku ne tuku hoku loto. Ka te u fakamāʻopoʻopo atu pē meʻa ko eni. Tautolu kotoa pē ʻoku ʻi he fale ni, ʻoku tau mahuʻingaʻia he ngaahi kaveinga ke fakalakalaka ʻi he taʻu ʻe 10 ka hoko mai. Pe ko e hā e ngāue ʻoku ke fakahoko, pe ko e hā e lēvolo ʻoku ke ʻi ai. ʻOku ou fokotuʻu atu eni. ʻAi ke ʻi ai haʻo meʻafua. Hili e maau hoʻo palani, fokotuʻu haʻo meʻafua. Ke ne fua, pea ʻe niʻihi nau pehē, ʻai haʻo kiʻi kasa ke ke lue mo ia. Ke ne hanga tala atu, ʻoku ke ʻalu he ʻalunga totonu ʻoku ke tāketi ki ai. Ko hono mālie, he koeʻuhi, he ʻikai ko e meʻa eni ia ʻe faʻu ʻe he niʻihi ʻoku nau ʻi he lēvolo ʻo e community. ʻIkai ke fiemaʻu ia ke faʻu ʻe koe haʻo meʻafua. ʻOku ou fokotuʻu au ki he Palēmia, ke faʻu he puleʻanga ʻa e ngaahi meʻafua ko eni. He koeʻuhi, he kuo ʻosi fakatoka e ngaahi meʻangāue ʻi he ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga. Ka ʻikai ke ʻi ai ha meʻafua, ʻe ʻi ai hono ola ʻoku ʻikai ke fakafiemālie. Ko e meʻafua ko ia he ʻikai ke tau tali ki he ʻosi e taʻu ʻe 10 pea tau toki fua. Ko e meʻafua ko ia ʻoku fiemaʻu ke tau fua maʻu pē. Monitor and evaluate our progress. Pea ko e fua ko ia, ʻoku ou fokotuʻu atu mo e meʻa ko eni. Ke fakafenāpasi e taimi ʻoku fua ai ʻetau fakalakalaka, mo e taimi ʻoku vilo ai ʻetau politikale. Lahi e talanoa ke pehē mai, ʻai ʻetau palani hē, pea tau toe haʻu e puleʻanga ko ē ʻai ʻenau meʻa hē. Taimi ʻoku tau liliu puleʻanga ai, fai ai mo e review. Ke fakatonu mai e ngaahi mandate mo e manifesto ko ē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻaho, ki heʻetau fakalakalaka ʻoku fai. Pea tau ʻilo ai ko e hā e meʻa naʻa tau fakalakalaka ai. Teʻeki ke u lave au ki he meʻa fakasitetisikā, he koeʻuhi naʻe ʻomai hoku fekau ke u lea he meʻa ko eni. Ka te u kiʻi lave atu pē muʻa, Moderator, kātaki, he kiʻi meʻa ʻe taha koeʻuhi ko e kaveinga ko ē ʻaho ni. ʻOku felāveʻi e foʻi kaveinga ʻuluaki, talamai, how can we improve access to national data that can inform people about the most pressing issues? Fakatātā ʻaki e poverty. Lahi e talanoa ki he masiva. Pea ʻoku lahi mo e ngaahi fakaʻuhinga. Ko e masiva ko e foʻi fakakaukau. Ko e taimi ko ē ʻoku tau fua ai ha fakakaukau ʻoku faingataʻa. Pea ʻoku ʻi ai e fua ʻoku fai he sitatisitika, ʻoku muimui he ngaahi fua fakamāmani lahi ʻoku taki ai e World Bank. Pea ko e talamai ko eni, pe anga fēfē haʻamau maʻu e ngaahi fakamatala ko eni. ʻOku ou tala atu ʻoku available e fakamatala ko eni. Ko e fua ko eni ʻoku fua fakataʻu nima. Kapau ʻe fiemaʻu ke fua fakataʻu, ʻo hangē ko ʻetau monitoa, ke tau monitoa fakataʻu ua, ʻe fiemaʻu e resource ki ai. Ko e fehuʻi ʻaʻaku ia ki he resource, ʻoku fēfē ʻetau resource, ʻoku ʻi ai haʻatau resource ki he palani fakafonua ko eni? Ka ʻikai, ʻoku ou fokotuʻu atu e development partner. ʻOku ou lolotonga fakakaungātāmaki he World Bank, ʻoku lahi ʻenau silini. Pea ko e fuʻu palani fakafonua fakataʻu 10 ko eni, ko honau matasioʻata ia te nau sio mai ki he fakalakalaka e fonua ni. ʻOku lahi e nima tokoni ia ke nau fai e ngāue ko eni. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke fokotuʻu atu e ngāue ko eni, ʻEiki Palēmia, fakamolemole pē. ʻE fiemaʻu ko ʻetau ʻesia ngāue fakapalani eni. Hili ko ia, pea tau ʻai ʻetau ʻesia ngāue fakameʻafua. ʻOku ui ko e KPI, pe ko e Indicator Framework. Pea hili ia, pea tau feinga ke tau fua ʻa e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai. Where we are now. Ui ia ko e baseline. Pea tau fokotuʻutuʻu leva ʻetau monitor mo ʻetau evaluate. Fakaʻapaʻapa atu. Fakamālō atu ki he kau pēnolo ʻi he fakamāʻopoʻopo, pea ʻoku ou kole fakamolemole atu ha tōnounou e toʻo fatongia. Naʻe ʻikai tuku ha lelei. Naʻa mau fiemaʻu ke mau fanongo ki homou leʻo. Ko ʻetau kali ē kuo fai lā ka tau folau. Ko koe pea mo au, mo kinautolu kotoa pē ʻoku laukau hono Tonga, tau kau he palani. Ko ʻetau kau kotoa, ko ia ʻoku lau, pea ko ia ʻoku kau, pea ʻoku ou tui te tau tūʻuta. Aʻusia e taumuʻa ʻoku ʻomai ke tau fononga ki ai, siʻa Tonga ʻe koloaʻia hono fonua mo hono kakai ʻi he kahaʻu. ʻIkai ke ngata pē ʻi he ʻaho ni, ʻikai ke ngata he taʻu ʻe 10 ka hoko mai, kae fai ki ʻitāniti. Mau ʻofa atu, pea fakamolemole, kapau ʻoku tōnounou e toʻo fatongia, naʻe ʻikai tuku ha lelei. Fakamālō ki he kau pēnolo, fakamālō he falala mai ke tataki atu ʻa e, fakamālō ki he Pilinisi pea mo e Pilinisesi he poupou mai ki he efiafi ni. Mālō ʻaupito. ʻOku ou kole atu ke tau toe pasipasiʻi mai muʻa ʻa Toketā Hala kae ʻumaʻā ʻene kau pēnolo. Pea ʻoku ʻoatu ʻa e fakamālō lahi Hala kae ʻumaʻā hoʻo kau pēnolo ʻi hono tali ʻa e fakatangi pea mei he ʻŌfisi ʻo e Palēmia ko e ʻuhinga ko e kaveinga mahuʻinga ko eni. ʻOku tau aʻu mai eni ki he kaveinga fakaʻosi ʻo e ʻaho hono tolu ʻetau pōtalanoa. Pea ʻoku ou tui ko e kaveinga eni ʻoku tuku telinga mai ki ai ʻa e kakai ʻo e fonua. Pea kapau te mou meʻa hifo pē ki heʻetau kiʻi polokalama, naʻe ʻosi tuku pē ʻa e foʻi houa ʻe taha kakato pē ki he pōtalanoa pea mo e kakai. ʻA ia ko e talanoa ko ē fakahoko mai ʻe he puleʻanga, naʻe ʻoange pē ʻa e miniti ʻe 20 ki ai. Pea ko e talanoa ko ē fakahoko mai ʻe he pēnolo, naʻe ʻoange pē ʻa e miniti ʻe 40. Pea naʻe ʻoange leva ʻa e houa taha ke ʻomai ʻe he kakai honau leʻo, ʻa ia ʻoku ne hanga fakamahuʻingaʻi ʻa e leʻo ʻo e kakai ʻi he kaveinga ko eni. ʻOku ou fakaafeʻi heni ʻa Lopeti Senituli. Ko Lopeti Senituli te ne hanga ʻo levaʻi mo tataki atu ʻetau pōtalanoa ko eni, pea ʻoku ou laveʻi pē au ʻoku ʻikai ke sola ha taha kia Lopeti. Pea ʻoku ou fakaafeʻi heni ʻa Lopeti ke kātaki ʻo lava mai ki muʻa ke fakakakato ʻa e fatongia ki he kaveinga fakaʻosi ʻo e ʻaho. Mālō ʻaupito. Tapu mo e Tama Pilinisi, kae ʻumaʻā e Pilinisi Kalauni, kae ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisesi. Tapu mo e ʻEiki Palēmia, kae ʻumaʻā e ʻEiki Minisitā. Fakatapu foki mo Lord Vaea, Lotu Fakatulolo mo houʻeiki, pea tapu mo kimoutolu kotoa pē ʻa e kau taki e ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga, mo e kau taki e ngaahi vaʻa ngāue kotoa pē ʻa e fonua. Pea tapu mo fānau mo e makapuna, houʻeiki, ʻoku mou meʻa mai, mou kei meʻa heni he efiafi ni, ke hoko atu ʻetau tālanga. Heʻikai ke u toe fakalōloa, mou maʻu kotoa pē ʻa e sēnita ʻo e session ko eni. Pea te u tuku ki he ʻEiki Minisitā Fakalotofonua ke ne hanga ʻo fofola atu e fala ki he tālanga ko eni he kaveinga, ko e langa fakalakalaka ʻo e ngaahi kolo ʻo e ngaahi ʻotu motu. Pea hili ko ia, te u toki fakaafeʻi leva ʻa e kau pēnolo ke nau meʻa mai ʻo fai leva ʻa e tala, ʻoatu ʻenau ngaahi contributions, mo ʻenau ngaahi tafaʻaki, pea toki tuku atu ʻa e maika ke ʻatā ʻi hoʻomou ngaahi fehuʻi. Ko e ʻuluaki lea, ko e ʻEiki Minisitā Fakalotofonua, ko Sinai Tuʻitahi. Naʻe fuofua ngāue ʻa Sinai he puleʻanga he 1984 ki he 90, ko e economist ʻi he Central Planning Department. Taimi naʻe kei ui ai ʻa e Central Planning ko e department makehe ʻa e puleʻanga, mei he 84 ki he 1990. Pea toki ʻa ē naʻa ne tokangaʻi e vaʻa ʻo e health, mo e tourism, mo e industries, pea naʻa ne coordinate ʻa e tokoni ʻa ʻAositelēlia mo Nuʻusila ki hotau bilateral aid ki hotau fonua. Mei he 1990 ki he 2002, naʻe hoko ai ʻa e Minisitā ko e economist ʻi he Pangikē Fakalakalaka ʻa Tonga, Tonga Development Bank. 1990 ia ki he 2002. Pea naʻa ne tokangaʻi initially ʻa e research and strategic planning. So then she went on to administration and human resources. Mei he 2004 ki he 2024, naʻe hoko ai ʻa e ʻEiki Minisitā Fakalotofonua ko e private consultant ʻi he kautaha ko e Tavana Consultancy, Consulting, Tuʻifanga, ʻo e taʻu ʻe 20, 2004 ki he 2024. Pea ko e principal consultant ia ʻi he kautaha ko eni, ko ʻena consultancy maʻa e consulting and training for government ministries, ngaahi public enterprises, private enterprises, community, mo e ngaahi kautaha ʻoku ʻikai ko e vaʻa e puleʻanga, hangē ko e Tonga Red Cross, Tonga Family Planning, mo e Integrated Rural Development. Ko Sinai naʻe principal consultant. Ko e the other consultant ʻi he kautaha, ko hono hoa ʻofaʻanga ko Kaveinga Tuʻitahi, ʻoku ou tui pē ʻoku mou manatuʻi Kaveinga, naʻe fai fatongia fuoloa ʻi he puleʻanga kae ʻumaʻā e ngaahi. Pea ko e ngāue lahi ʻa Kaveinga naʻe fai ʻi he Tavana Consultants, ko e tā meʻa pē ʻene kiʻi tā ko e fakaifoifo kia ʻEiki Minisitā. Naʻe ngāue foki ʻa Sinai, ʻa e ʻEiki Minisitā ʻo tokoni ki he ngaahi poate ʻe niʻihi ʻa e puleʻanga, kau ai ʻa e Tonga Print mei he 2012 ki he 2002 ki he 2004, pea mo e Pangikē Pule ʻa Tonga mei he 2012 ki he 2022, National Reserve Bank. Naʻe toe ngāue volunteer foki ʻa Sinai ki he niʻihi e ngaahi civil society organizations, hangē ko e Kolisi Tutuku ʻi Kuini Sālote, naʻe sea ai ʻi he Executive Council, ʻa e Kolisi Tutuku ʻa Kuini Sālote, pea ʻoku ou tui mou meaʻi kotoa pē, naʻe hanga ʻe he Kolisi Tutuku ʻo fakatau ʻa e fale Pangikē Tonga ʻoku tuʻu ʻi Hala Leʻelue. Ko e advice ia, taimi ia naʻe kei sea ai. Pea ʻoku lahi foki e ngāue ʻa Sinai naʻe fai ʻi he vahaʻa ʻo Tonga ni, pea mo e ngaahi kautaha fengāueʻaki, development partners ʻa Tonga, multilateral development partners, hangē ko eni ko e Asian Development Bank, DFAT and MFAT, Australia and New Zealand, as well as FAO and other organizations such as UNESCO. So I have great pleasure in inviting Sinai to address all of us. And please put your hands together for the Honorable Minister for Internal Affairs, Sinai Tuita. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e Toutai ʻo e Taulotolotonga. Fakatulou atu, Tamasiʻi Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukalala kae pehē kia Princess Sinaitakala. Pea ʻoku ou hūfanga atu he tala fakatapu kuo fai ʻe he moderator ʻo e efiafi ko eni, kae hoko atu ʻa e fakakakato ʻo e fatongia ko eni. Fakamālō atu moderator. Fuʻu lahi e fuʻu fakaʻofoʻofa hoʻo introduction ni ki he meʻa ʻoku lava ʻe he finemotuʻa ni. Ka ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa Kalafi ʻanenai, lahi e lea fakapālangi. ʻOku ou kole atu, mahalo e script fakapālangi, ka te u lea fakatonga atu pē. Mālō. Ko e lea ʻoku taka he Hōsitea mo e Vaikolatai ʻo Pilolevu, ʻoku fēfē ho loto? Ko e efiafi ko eni ʻoku tau ʻi heni ke tau talanoa pea mo e kaveinga ko eni, ʻoku fēfē ʻetau fakalakalaka ki he ngaahi tukui kolo mo e ngaahi motu. Ko e taha ʻo e ngaahi tala ʻo e ʻekonōmika, ʻoku siʻisiʻi maʻu pē ʻetau resource, ʻoku siʻisiʻi maʻu pē ʻetau paʻanga, pea mo e koloa ʻoku tau maʻu, ʻi he meʻa ʻoku tau fiemaʻu. Pea ko e meʻa ē ʻoku tau lava mai ki heni, ui mai ʻe he tangataʻeiki palēmia kitautolu, ke tau lava mai he fiemaʻu ia ke palaniʻi, he ʻoku siʻisiʻi pē ʻetau kiʻi paʻanga, pea siʻisiʻi mo ʻetau koloa, ka ʻoku fuʻu lahi e meʻa ʻoku tau fiemaʻu ke fakahoko he ngaahi kolo mo e tukui motu. Pea ko e ngāue ko eni talu hono fai mei he kuonga ʻo e Laʻā kuo Ungafonua, Tāufaʻāhau Tupou Fā, ʻa e kamata lahi ange ʻa e kiʻi sēniti naʻe maʻu mei he fonua, mei he ngaahi fonua muli, ke fai ʻaki ha fakalakalaka pea toe ope atu ki he ngaahi kolo. Ko e kiʻi fakafōtunga te u fai he efiafi ni ʻoku konga tolu. Konga ʻuluaki, ko e kiʻi filimi nounou pē ʻoku ʻi he miniti ʻe 5. Ko e ʻoatu pē ʻa e fai fatongia mei he kau minisitā kimuʻa atu, mo e kau CEO ʻo aʻu mai ki he efiafi ni. Fekauʻaki pea mo e fakalakalaka ʻi he kolo mo e tukui motu. Ko hono ua, te u hoko atu ai, te u ʻoatu pē ha kiʻi fakatātā ē ʻo ha kiʻi kolo, pe ko ha kiʻi motu, pea te u ngāueʻaki e ngaahi fehuʻi naʻe ʻomai ke fakamatala. Pea ko hono tolu, ko e kiʻi foʻi vitiō naʻe lava atu. Liulalo e Taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka. Ka nau lava atu mo e puleʻanga kimuʻa, ʻo fai ʻaki e tuʻuaki, ke maʻu mai e sipoti Pasifiki 2031, ke fai ʻi Tonga ni. Ko ia ai ʻoku ou kole ki he kau technician ke kamata ki ʻuluaki konga. Lale mālie mai, matangi taulua. Talanoa ke masani, mo e seti ʻa Suva. Toleva ke uo, ʻo fakaola uma. Ke luma ki hati, ʻa sio tole ʻi muʻa. Mo e matatu, ʻo fakatua. Ta fesiloi mai, ʻe au e kalapuna. Sami Peni fiefia, ʻosi ʻete koula, Makesia ʻofa, ʻoku kei talamuka. Miti ʻo sasana, ʻa e ongo ʻapi. Tapaʻi e poʻuli, ʻa hono kasau hila, tuʻa ʻo e tapitonga, mo ne fetuʻuia. Ki he vai ʻe solo, mata ʻo Nisima, kae mele kuo tama, sino ʻiate kita, sio Toleipuni, ʻio mo e fakina, muimui hoku loto, ka hopo e mahina. ʻA Nukuʻalofa mo e Veilisiva, ko e Laulototaha, taulanga fakahele. ʻA Tahiti ʻe taku, ko e sosaiete, ko e ʻauʻau tope, tuku ko e mau kele. Ke te heka sia mai, ʻa hono matangi lele. Ka ne ongo Mālō ʻaupito, ko e kalava e konga ʻuluaki ʻo e kiʻi talanoa he efiafi ni. Ko e konga hono ua, ko e talanoa ia, pea mo e fehuʻi ʻe fā, naʻe ʻoange mei he tafaʻaki palani, ke mau tali mai ʻi he fai fatongia. ʻA ia ʻoku ou kole heni ki he kau tekinikale, ke mou ʻomai ange ʻa e kiʻi fakatātā ʻo ha kiʻi kolo pe ko ha kiʻi motu. Pea te u ngāueʻaki e fehuʻi ʻe fā, te u ngāueʻaki pē foʻi fakatātā ko eni. Ko e, pau te mou meʻa mai, ko e anga eni e tuʻu ʻo ha kiʻi kolo. Fuʻu fakaʻofoʻofa ʻaupito e kolo ko eni, pea ʻoku ou tui pē ko e meʻa ʻoku tau fakaʻamu ki ai ke aʻu ki ai e lēvolo ko ē he motu, pea mo e ngaahi kolo. Ko e fehuʻi ko eni ko e ʻuluaki, ko e kapau te u hanga ʻo fakakātoa e ʻū fehuʻi ʻoku pehē ni ia. ʻOku fēfē ʻetau langa fakalakalaka ki he tukui kolo mo e tukui motu? ʻOku fēfē ʻetau langa fakalakalaka ki he tukui kolo mo e tukui motu? Ko ʻeku tali ki ai, fakatatau ki he hisitōlia e anga tukuʻau mai e ngaahi fakalakalaka, polokalama fakalakalaka kuo fai he ngaahi kolo mo e tukui motu, kuo lava e meʻa lahi. Ka ʻoku ʻi ai e faingamālie ke toe hokohoko atu ʻa e ngāue he ʻoku lahi ange ʻa e ngaahi pole ʻo e ʻaho ni. Kapau te mou meʻa mai ki he kiʻi kolo pe ko e kiʻi motu ko eni, ʻoku ʻi ai e ʻapiako, ʻoku ʻi ai e falemahaki, ʻoku ʻi ai e falelotu, ʻoku ʻi ai e kiʻi fakatātā he ko e tokotaha ʻoku fai ʻene kokaʻanga. Ko e tokotaha ʻoku fai ʻene lālanga. ʻOku ʻi ai e sola. ʻOku ʻi ai mo e kiʻi falekoloa. ʻOku ʻi ai mo e ngaahi ʻapi. ʻOku ʻi ai mo e kiʻi vaka toutai. Pea ʻi mui ai ʻoku ʻi ai ʻa e ngoue. Ko kinautolu ʻoku nau fakakakai ʻa e community ko eni, pe ko e kiʻi kolo, pe ko e kiʻi motu. ʻOku ʻi ai e tamai, ʻoku ʻi ai e faʻē, ʻoku ʻi ai e fānau, ʻoku ʻi ai e fanga makapuna, ʻoku ʻi ai e ngaahi faʻē nai pea mo e ngaahi mekitanga, pea ngaahi tamai, ko e ngaahi, hangē ko e lave ko ē ʻanenai, tau lau pē hotau ngaahi cousins, ko hotau ngaahi tokoua, ko hotau ngaahi tuongaʻane. Ko e fakafotu, ko e ʻilamutu, pea mo e ngaahi kaungāmeʻa, mo e ngaahi kaungāʻapi. ʻOku ʻi heni pea mo e ʻōfisa kolo, kātaki pē ko e ke ʻasi atu hē, mo e kau pule fakavahe. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi feituʻu lahi, ʻoku ʻi ai e houʻeiki, ʻoku ʻi ai e nōpele, pea ʻoku ʻi ai mo e kau matāpule. Ko e ʻuluaki fehuʻi naʻe ʻomai, ko e hā e tūkunga ko ē he taimi ni. Fakalakalaka ko ē ʻi he kolo pe ko e motu. Ko e tali ki ai, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ko eni. ʻOku ʻi ai e ngaahi palani faka-Integrated Development Plans. Naʻe kole pē ke ʻomai he ʻoku kei ʻi he ʻōfisi Palēmia e ngaahi palani ko eni. Pea naʻe fai pē ki ai e vakai vaivai e finemotuʻa ko eni. ʻOku ʻi ai pē ngaahi meʻa ke fakaleleiʻi. ʻOku fiemaʻu e ngaahi taimi ke nau tatau, fakasiʻisiʻi e fuʻu lisi, ke fakatatau mo e paʻanga, pea mo e koloa ko ē ʻoku maʻu, pea mo e ngaahi meʻa pehē. Ko e ngaahi kolo mo e ngaahi motu kuo ʻosi tokolahi, ko e ʻi ai e hala puleʻanga. Ko e ako, ko e falemahaki, mahalo ʻoku tuʻu fakavahe ʻa e ngaahi falemahaki ko eni, ʻikai ke lau hena Vaiola ia mo Ngū, pea mo e ngaahi falemahaki lalahi, ka ko e ngaahi falemahaki mo e ngaahi senitā ʻo e moʻui ʻi he ngaahi feituʻu, pea kuo lava atu e faʻahinga ʻoku ʻi ai ʻenau ngaahi sola. Tuku kehe ʻa e ʻuhila ia ko eni ko ē ʻa e TPL. ʻA ia ko e ngaahi fiemaʻu vivili eni ko ē ʻa e ngaahi motu, tau pehē kuo lahi ʻa e meʻa ʻoku ʻi ai. Ka ʻi he taimi tatau foki tau manatuʻi ʻe tautolu ia, ʻalu pē taimi ia mo e toe kovi ʻa e hala ia, fiemaʻu ke tanu. ʻAlu pē taimi ia fiemaʻu ke fakalelei e ngaahi ako. ʻA ia ko e ngaahi palopalema ia ʻoku tau feʻao mo ia heʻetau nofo he motu mo e kolo. Pea ko e ngaahi fakalakalaka ko eni, ʻoku ʻomai ia mei hotau kaungā ngaahi fonua ko eni ʻoku nau ʻofaʻi tautolu, ʻoku nau ʻi heni he ʻaho ni. Pea kau pē ki ai pea mo e paʻanga ʻa e puleʻanga. Kau ki ai mo naʻe lave ki he constituency funds. ʻOku ʻi ai pē ngaahi vāhenga ia, kau ai e vāhenga ia ʻoku ʻomai e paʻanga ko ia ke tokoni ki he community. ʻOku ʻi ai pea, ʻa ia ʻoku ʻi heni, te tau sio heni, heʻikai ke u lave atu ki he kau partners heni, pe ko e kaungā kau, he ko e ngaahi ʻoku ʻi ai pē hono fehuʻi ʻona. Ko e fehuʻi pē ʻoku fiemaʻu ke tali, ko e hā e meʻa kuo tau ʻosi ʻi ai, ʻosi lava ko ē ʻo fai. Kuo lava e ngaahi meʻa lahi, kae hangē ko ʻeku fakahohaʻa, ko e meʻa ʻoku toe, pea ka hangē ko ʻeku vakai ʻa e finemotuʻa ni, lele takai holo e Pasifiki. Ko e fakalakalaka ko ē ʻa Tonga ni, ʻoku tau kiʻi palanisi ange tautolu he ngaahi fonua ʻe niʻihi. Ko ʻenau nofo ko ē honau ngaahi fonua kolomuʻa, ʻoku fuʻu lelei ʻaupito ia. Ko e lele atu kita ia ki ʻuta, ʻoku fuʻu kei kovi ʻaupito e tūkunga ia ko ia. ʻOku ʻi ai e anga e sio ʻa e finemotuʻa ni, ʻoku kiʻi palanisi ange kitautolu. ʻI he anga ʻo e fakalakalaka, pea mo e ngaahi meʻa ʻoku fai tukui motu, pea mo e tukui kolo. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ko eni hangē ko e lave ki ai, kau ki ai e ngaahi potungāue puleʻanga, pea mo ʻetau ngaahi fonua mei muli, mo e ngaahi kautaha ʻoku tau fekauʻaki. Ko e fehuʻi hono ua, ʻoku tala mai ko e hā e ngaahi meʻa naʻe ʻikai ke lava, pe ko ha ngaahi meʻa nai ʻoku ʻi ai ha tōnounou ai. Ko e sio ʻa e finemotuʻa ni ki he palani ne ʻomai ʻo tānaki mai ʻo fai kiʻi sio vave ki ai, ʻoku fakafiemaʻu ia, ʻoku hangē ko e lave ko ē ʻanenai, kehekehe honau taimi. Ko e palani ʻe taha ʻoku 2327, ko e palani ʻe taha ʻoku 2429. ʻA ia ʻoku fiemaʻu ke fakamāʻopoʻopo kinautolu, ke nau taimi tatau. Pea hangē ko e lave ko ē ʻanenai, ʻa e ngaahi fuʻu lisi ʻoku fai atu he 30 tupu mo e 40 tupu. Ka mahino ki he finemotuʻa ni, ko e ʻomai mei he ʻū tafaʻaki kehekehe. Ka hangē ko e lave ko ē ʻanenai, ʻoku ko ʻetau paʻanga, pea mo ʻetau koloa, fakangatangata, pau pē ke tau palani mo patiseti. Ko e lahi kakai, hangē ko e puleʻanga, ko e mo e CSO, ʻoku ʻi ai mo e NGO, ʻoku fai ngāue fakataha ki he ngaahi fakalakalaka ko eni ngaahi kolo mo e ngaahi tukui motu. ʻA ia ʻoku ne u fakatokangaʻi he ngaahi tālanga mai ko ē ngaahi ʻaho kimuʻa, ʻoku ʻi ai e kiʻi taimi ni ʻoku hangē kiʻi fai fehulunaki, duplication, mo e hā fua e ngaahi meʻa ko ia. ʻOku fiemaʻu ke ngāue fakataha, faʻu taha. Feʻilongaki, ko e ʻuhinga ke lava ʻo fetokoniʻaki lelei. ʻOku ʻi ai pē mo e ngaahi feituʻu ia, hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e tokoua mei he tafaʻaki ko ē ʻa Lepolo. Ko Niua ē ko e taʻu ē ia ʻe mahalo mei 20, teʻeki ke fai ha langa ia honautolu ʻōfisi. ʻA ia ʻoku kau ia he meʻa teʻeki ke fai ha ngāue ki ai. Pea mo e ngaahi tukui motu pē, teʻeki ke fai ha ngāue ki ai, ka ʻoku fai pē palani ke aʻu atu ki ai. ʻOku ʻi ai e palopalema foki ʻo e fakangatangata ʻo e ivi fakapaʻanga, pea mo e lava ke fakatupu koloa, ko e ʻuhinga ko e tokoleka e motu, ko e tokoleka e kolo, mo e ʻikai ke lava ke ofi mai ki he ngaahi feituʻu lalahi ke lava ʻo. Ko e meʻa fakamahino pē ia he ngaahi fanga kiʻi community iiki. ʻOku ʻi ai foki pea mo e meʻa ʻoku fiemaʻu ke fakaleleiʻi. Ko e mateuteu ko ē he taimi kuo hoko mai ko ē ha fakatamaki. ʻA ia ʻoku ʻosi fai e sio ki ai, ʻoku ʻilo ʻoku matavaivai, pea ʻoku fiemaʻu ke fai ha ngāue ki ai, pea ʻoku fai atu mo e teuteu ki ai. Pea, ʻa ia ko e fehuʻi ia ko ē hono ua. Fehuʻi hono tolu, ko e hā e meʻa puleʻanga ʻoku fai ki he ngaahi fakalakalaka ko eni. Hangē ko e vitiō ko ē naʻa mou meʻa mai ki ai kimuʻa, ko e meʻa ʻoku siʻi fakakaungātāmaki atu ai ʻa e finemotuʻa ni, pea mo e tuʻunga finemātuʻa, mo e tuʻunga mātuʻa. ʻI he MIA, ko e ngāue ki he kakai fefine, ko e youth, fānau toʻutupu, ko e sipoti, ko e tokangaʻi e kau masiva, pea mo e ʻunga ngāue ko eni ki muli ʻoku naʻe fai hono tālangaʻi lōloa, moʻoni ʻaupito, ʻoku fai pē sio ki ai mo e feinga ke fakalelei ange. Pangikē fakalakalaka, nounou atu nautolu e paʻanga ki he kau ngoue mo e kau pisinisi, kau meʻa ko ē naʻa nau ʻasi mai ko ē. Mo e kau meʻa ko ē nau lālanga pea mo kokaʻanga. MEIDECC, nau tokanga atu nautolu ki he warning, mo e preparation, mo e hā fua e meʻa ko ia. MTET, ʻoku mau fengāueʻaki fakataha. Ko e Potungāue Ngoue, ko e ngaahi faleʻi fakangoue, ko e fekumi, pea mo e ngāue ki he biogas, mo e ngaahi meʻa kehekehe, ʻikai ke u lava fakamatala atu he feinga ʻi he ke maʻu miniti ʻe 20 ko eni ʻoku ʻomai. Ko e Potungāue Toutai, ko e ngaahi ʻēlia makehe, ʻoku fai hono tokangaʻi ki he toutai, pea mo e ngaahi vaka toutai, ko e moi, ko e uafu, pea mo e hala, ko e Potungāue Ako, ko e tokangaʻi e ako e fānau, ako ko ē he tokamuʻa, ako ko ē he ako iiki, pea mo e ʻalu hake ki he ako ko ē ʻa e ngaahi kolisi, pea mo e ʻunivēsiti. Ko e Potungāue Moʻui, nau tokanga nautolu ia ki he moʻui, nau fiemaʻu ke ʻi ai ha ngaahi feituʻu, ʻikai ke ō mai pē ki falemahaki Vaiola, mo e ngaahi falemahaki lalahi, kapau ke ʻi ai fanga kiʻi senitā ia he ngaahi vahe, ke lava atu ki ai ʻa e kakai. Ko e takimamata, ʻosi mahino ʻaupito pē fengāueʻaki, he ko e ʻuhinga ʻoku nau fengāueʻaki nautolu ia mo e kau ngoue, kau toutai, kau lālanga. Polisi, fai e fengāueʻaki mo nautolu ko e ʻuhinga ko e melino, pea mo e maluʻi e fāmili, ko e ʻi ai hono lao, ko e mo e ʻōfisi ʻo e ongo kōvana, naʻe meʻa heni he ʻaho ni, Lord Fakatulolo, kae ʻumaʻā Toketā Pita Taufatofua, ʻoku kaungā kau ʻi hono fataki ʻo e ngāue ʻi he tukui kolo, pea mo e tukui motu. Pea pehē foki, pea mo e fengāueʻaki, pea mo e kautaha, pea mei he kautaha tāutaha, pisinisi, pea pehē ki he ngaahi kautaha taʻefakapuleʻanga. ʻIkai ke u lava fakalau kotoa atu kimoutolu heni, naʻa ngalo ha taha, pea mamahi mai ha taha kiate au, ka mou ʻosi meʻa mai ki ai. ʻAneafi mo e ʻaho atu, naʻe fai ngaahi talanoa ki ai, kinautolu naʻa nau kau ai. Ko e meʻa hono fā, ko e fehuʻi hono fā, ko e hā leva ʻa e ngaahi meʻa ʻoku fai he puleʻanga, ko e fehuʻi eni ki he puleʻanga. Hā e meʻa ʻoku fai he puleʻanga, ke tokoni, pea ke poupou, ki hono fakalakalakaʻi ʻo e kakai fefine, ko e toʻutupu, ko e sipoti, ko e ngāue ko eni ki muli, pea mo e ngaahi, mo kinautolu, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi fakaetamaki, fakaesino ko e disability. Pea mo e kinautolu ʻoku kei nofo ʻi he ngaahi ʻēlia ʻoku kei masivesiva ange. ʻA ia te u kiʻi foki fau heni ʻo talanoa ʻi he ngāue ʻa e ministry ʻoku fai. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻemau vaʻa ki he youth, naʻe ʻasi atu pē ʻi he kiʻi foʻi vitiō, ko e tokoni fakasēniti kia nautolu, ke nau lava ʻo fai ha ngāue fakapaʻanga ke maʻu ha sēniti ke nau moʻui ai. ʻOku ʻi ai mo e ngaahi tuʻutuʻuni ngāue ʻoku fiemaʻu, kuo fai pē ʻenau ngāue ki ai, ke tokoni ki hono fengāueʻaki mo nautolu. Kakai fefine, ʻoku ʻi ai pē mo e kiʻi sēniti, ʻomai he puleʻanga ke tokoni kiate kinautolu. ʻOku ʻi ai mo e ngaahi lao, mo e ngaahi tuʻutuʻuni ngāue kuo fai, ko e ʻuhinga ke fakaivia kinautolu. Ko e ʻuhinga ke nau lava ʻo ngāue, pea nau fengāueʻaki, ko e hoa ngāue ʻo kimoutolu, mātuʻa tangata. Ko e tokangaʻi ʻa kinautolu ko ē ʻoku kei faingataʻaʻia, tokangaʻi he ministry ʻa kinautolu ko ē ʻoku lēsisita. Nautolu taʻu 67 ki ʻolunga, pea toki ʻave nautolu ki he tafaʻaki ko ē ʻo e National Retirement Fund ke nau ō ʻo maʻu mei ai ʻenau kiʻi vahe. Naʻe ʻi ai mo e kiʻi polokalama naʻe lele mai ki he totongi ʻo e ako ʻa e fānau ko eni ʻoku nau kei ʻi he high school, ka ʻoku ʻikai ke lava he siʻi mātuʻa ʻo feau, kei fai e tokoni ko ia pea ʻoku lele mai he taimi ni, ʻoku toe fai pē ʻa e sio ki ai. ʻOku ʻi ai mo e ngaahi lao, mo e ngaahi tuʻutuʻuni ke maluʻi ʻa e fāmili. Pea ʻoku fengāueʻaki heni ʻa e kautaha ʻa e ministry ia, pea mo e Women and Children Centre, ʻoku ʻi ai mo e tafaʻaki ʻe taha ki he aged care, ʻoku ʻi ai ʻa Betty Blake mo meʻa, ʻofa likiliki mo kinautolu. ʻI he tokangaʻi ko ē ʻa e kakai fefine mo e fānau. Vaʻa ko eni ki he ngāue ki muli. ʻA eni ko ē naʻa tau toki ʻosi ʻetau talanoa ki ai. ʻOku fai e ngāue ki ai pea hangē ko e meʻa ʻa e Minisitā Mālōlō, ʻoku toko 4000 aʻu pē taimi ni ki he 5000 ʻa kinautolu ʻoku nau ʻalu ʻi he lava atu ki muli ʻi he ngāue ko eni. Pea moʻoni ʻoku ʻi ai hono ngaahi pole. Ko ha meʻa ia ke tau pehē, ke tau holomui ai, ʻoku fai pē sio ki ai. Fai mo e sio ki he labour mobility, feʻaluʻaki ʻa e kau ngāue, fakataha ia pea mo e MTET. Ko e tokanga mavahe kiate kinautolu ko ē naʻe fakafoki mai mei muli ʻi ha ngaahi ʻuhinga. ʻOku ʻi ai e tokanga kiate kinautolu pea ʻoku fengāueʻaki leva ia mo e ngaahi kautaha ʻi tuʻa, ke talitali kinautolu, ʻomi, fai e kiʻi tokoni fakalaumālie, fai mo e kiʻi tokoni kiate kinautolu, ko e ʻuhinga pea nau toki mavahe atu. Ka ʻoku mau ʻosi lava ke mau tala he taimi ni, ʻoku ʻikai ke feʻunga ia. ʻOku fiemaʻu ke ʻange ha kiʻi taimi mahino kiate kinautolu, ko e ʻuhinga ke nau lava ke ʻoua te nau toe foki ʻo fai e meʻa ko ē naʻe ʻuhinga hono ʻomai ʻa nautolu. ʻA ia ʻoku fiemaʻu e toe sio ki ai. Pehē mo e fengāueʻaki mo e kau taki lotu, pea pehē ki he fengāueʻaki ki he taimi ko ē ʻoku hoko ha fakaetamaki, pea ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi eni ki he ngaahi kautaha tokoni, ko e ʻuhinga ko e, mo e ngaahi fonua muli, ki he Nuʻusila, ʻAositelēlia, World Bank, Siaina, pea mo e UN, pea mo e SPC, ko e ʻuhinga ko e fengāueʻaki ko eni, pea mo e siʻono fakalakalakaʻi ʻo e ngaahi kolo, pea mo e ngaahi motu. Ko e lava ia ʻeku tali ʻa e foʻi fehuʻi ko ē ʻe fā. Ka tau hoko atu muʻa ki he konga fakaʻosi, hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, Tonga, kuo liu lalo ʻa Falelahi. Pea tau maʻu ai ʻa e sipoti ʻo e 2031. ʻOku ʻi ai e tuʻutuʻuni ʻa e Kapineti ki he finemotuʻa ni ke fai ange e ngāue ki ai. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke mou meʻa mai ki he foʻi vitiō ko ia. Mālō. Kātaki fakamolemole pē, ʻoku teʻeki ke, naʻe fai ngāue ki ai e fānau, pea ʻoku teʻeki ke ʻosi ia. ʻIkai ke mahalo faingataʻa mai ke lava ʻo ʻomai e foʻi vitiō ko ia, naʻa mau ʻosi sio pē ki ai. Ka ko e ngataʻanga ia ʻo e kiʻi talanoa ko eni, pea ko e ʻikai ke toe ʻi ai ha lea ʻe hoko atu. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou kiʻi foʻi lea fakapālangi ʻe tolu pea te u toe fakatonga atu pē. ʻOku mahuʻinga ʻa e coordination, communication, cooperation and collaboration. Mahuʻinga ʻa e fetuʻutaki mo e fengāueʻaki pea mo e ngāue fakataha. Kae kehe, ko ena kuo siʻi lava mai foʻi vitiō, mālō. Mālō e lelei. Preparedness for our people to welcome the Pacific Games athletes and friends to our humble Tongan home. Welcoming our Pacific athletes to experience firsthand the māfana of our Tongan people our values, and our hospitality. These games will be the first Pacific Games held in Tonga since the 1989 Mini Pacific Games. ʻOfa atu. Tōtua! Mo Tonga! Ko hoku tofiʻa! Our Tongan society is built on our four golden values of humility, anga fakatōkilalo, respect, fakaʻapaʻapa, passion, mamahiʻi meʻa, and keeping good relations with others, tauhi vahaʻa. Sports teach us unity and respect. Our people are passionate for sports, so expect the packed crowd in our stadium. Feveitokaiʻaki is within our core. We stand together to make it happen. We just hosted the Pacific Forum Leaders Meeting for 2024 and other sports events. Our facilities are ready. ʻIo, Tonga is continuously developing its infrastructure. Yes, by 2031, we'll be ready to host the Pacific Games. Naʻe hoko e hono fakahoko e sipoti ko eni ʻi Tonga ni, ko ha meʻa ia ke malava ai ke tānaki mai ha ngaahi ola lelei ʻi he kahaʻu. Food is a big part of our culture. Our athletes will be fueled up on the best local cuisine, fresh and delicious. Te u fiefia lahi ke fai mai e sipoti ki Tonga ni, ko ha taimi ia ke sio ai e fāmili mo e fonua ke feʻauhi. Not long ago, but real proud of our guys for the tournament they played in. I guess, the Kingdom of Tonga, as we would like to host you for the 2031 Pacific Games. It would be lovely to host home games for netball, and not only limited to netball, but all sports in the Kingdom of Tonga. Yeah. As the heart of the Pacific, Tonga is more than ready to embrace the honor of hosting the 2031 Pacific Games. Our islands are not just a backdrop of stunning beauty, they are home to a people whose warmth, hospitality, and deep-rooted love for sports will make every athlete and visitor feel like family. Hosting these games is our dream, a chance to unite our Pacific family, celebrate our shared spirit, and create memories that will live in our hearts forever. We seek you to make this dream a reality as we bring the Pacific Games to life in the Kingdom of Tonga, the true South Pacific. Mālō ʻaupito. Pea ko e ʻosi ʻaupito. Tonga, ko e māvae mo e ʻOtua, ko e koto mate. Ka te tau mafeia meʻa kotoa pē, ʻiate ia ʻoku ne fakakaukaua kitautolu. Tama Tonga tuʻu ʻo ngāue, hoʻo koloa ke fakamonū. Lotu ki he ʻEiki maʻu pē ke ne poupou ki he lotu. ʻO maluʻi, ʻo maluʻi ʻa Tupou. Tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito, ʻEiki Minisitā. ʻOku ʻikai ke u toe fakalōloa ka ʻoku ou fakaafeʻi heni e kau panelist ke tau hoko atu ki ai. ʻOku ou fakaafeʻi atu ʻa Fusi Kaho mei he vāhenga Hihifo, ko e fakafofonga eni mei he vāhenga Hihifo. Ko hono ua, ʻoku ou fakaafeʻi atu ʻa Lord Fakatulolo, ko e Kōvana ʻo Vavaʻu. Tolu, ko Toketā Pita Taufatofua, ko e Kōvana ʻo Haʻapai, ko e fā ko Tēvita Lavemao, ko e fakafofonga puleʻanga ʻi ʻEua, pea ko e nima, ko e fakafofonga mei he Māori Trust. Who is the Māori rep? Ko e ono, ko Diamond Vea from Tonga Ladies Association. Ka mou kātaki ʻo meʻa mai. Well, while they are making their way up, I just want to say that we don't have much time, so please keep your presentations short and sweet. That's what we need. And after that, we'll open the floor up for comments and questions. Ke tau kamata pē mei he ʻEiki Nōpele ʻo Vavaʻu, ko Faifekau Honourable Fakatulolo, ko e Kōvana ʻo Vavaʻu. Mālō. Lotolotonga, ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, pea mo e ʻOtua Tauhi, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatulou atu Tama ʻUlukālala. Tulou atu ki he Taʻahine Pilinisesi ʻo e Kalauni. ʻAtā e motuʻa mei motu ke pikipiki hama, ke fai fatongia. ʻAtā atu ki he Palēmia, tama e puleʻanga. ʻAtā e motuʻa ni ke fakafofongaʻi atu ʻa tahi. ʻIa, ʻoku tau fakafetaʻi ʻOtua he ʻofa lahi ʻoku fai ki heʻetau moʻui. Tau sio ʻi he ʻaho ni. Sio he polokalama. Pea ʻoku ou manatu ki he sivi hiva ʻa e kolisi tutuku ʻa e Tama Pilinisi Kalauni maʻa e Palēmia. Fai sivi hiva Toloa, Hauaiʻi. Naʻe ʻi ai ʻemau kiʻi motuʻa punake. Naʻa mau pōlepole ai. Naʻe fai hiva maʻu he tuʻa mātuʻa. Māfana e motuʻa. Talaange ko e hā ha fakalelei ʻe fai. ʻI ai ha taha ia ʻe lea. ʻOku tangutu pehē mai motuʻa kolisi tutuku kolisi Tonga. Pehē mai motuʻa. Kovi e hiva. ʻOku mau sio kotoa atu. ʻA e motuʻa. Kovi e hiva ʻoku ʻikai potupotu tatau. Nounou e lea, lōloa e silapa. Veesi ʻuluaki ʻo e laine ʻoku pehē, tapu ki he lupe ʻo e taua, ngata e lea, kei hokohoko atu e silapa ʻi he meʻalea. Pea ko hono hivaʻi, tapu ki he lupe ʻo e taua, ko e toki ngata ia e silapa. Palēmia, ko e toki maʻu ena faingamālie mei tahi. Tuʻunga mātuʻa tau tahi ai. ʻEiki, mau fakafofonga atu. Nounou e fehuʻi, tokolahi e pēnolo. Tuku pē ke u fai atu pē au ia haʻaku fehuʻi pea u tali ʻe tokoni atu. ʻOku mau ʻi heni ko e hā e lukuluku fakakaukau mei motu ke tokoni atu ki he TSTF 3. Ko homau fatongia ia, mau ʻi heni ai. Ko e TSTF 3, ngāue maʻongoʻonga ia. Tatau pē ia, ʻEiki Palēmia, mo ʻetau teuteu ke langa ha taua funga vaka 10. ʻOku ʻikai pehēʻi hake pē ia pea lava. ʻOku ʻi ai e ngaahi kupu mahuʻinga ʻo e taua ke fakamālohi. Ko hono fakatātā, ko e taimi naʻe ʻohofi ai e taua Māhanga, Naʻe ʻikai tāketi e pailate ia ki he fakavaʻe. ʻOsi mahino e fefeka ʻaupito. Naʻe ʻikai tāketi e vakapuna ia ki ʻolunga. Neongo ʻene vaivai ka ʻikai lahi e maumau ia. ʻE tāketi ki loto, ke hola ʻolunga, ʻo hola fai ʻa lalo. ʻI ai e motuʻa kemipeini Fale Alea, tama ko ʻUlukālala mei Vavaʻu. Fai maʻu pē kemipeini ʻikai lava, kae fai pē. Fehuʻi ange mātuʻa, Koli, ka ke ka lava ki Fale Alea, ko e hā e meʻa te ke ʻalu ʻo tala ki he puleʻanga? Talaange ʻe Koli, tolou mai tama. Ka u ka lava ki Fale Alea, te u fakahoko ki ʻolunga, vaivai ʻa loto, vaivai mo lalo. ʻUhinga ʻoku mau ʻi heni ai, Palēmia, ke fakamanatu atu. Ko e pilamiti, pea mo e taua fungavaka 10 tekelanga. Fakamālohi ʻa loto. Fakamālohi mo lalo. Ko e fakavaʻe ia. Ko e ʻuluaki presentation ʻa e feituʻu na. Naʻa ke meʻa ai ki he patiseti ʻoku ke teuteu. Ko e framework ko e pilamiti. Ko e pilamiti ʻoku konga ʻe tolu. Ko lalo, ko loto, pea ʻolunga. Ko e fokotuʻu mei tahi, tau ngāueʻaki ia ke langa ʻa e palani langa fakalakalaka fakafonua hono tolu. Ko lalo e pilamiti, ko e fokotuʻu mei tahi, ko e kakai ia e fonua. Ko e kakai e fonua, ʻoku ʻi ai e kolo, ʻi ai e community. Ko e kolo ʻoku ʻi ai ʻa e taʻu motuʻa, nau taukei. ʻOku ʻi ai e toʻu tupu mo e sipoti. ʻOku ʻi ai e houʻeiki fafine mo e kulupu langa fakalakalaka. ʻOku ʻi ai e faifekau pea mo e siasi ʻo e kolo. ʻOku ʻi ai e ngaahi pisinisi tāutaha. ʻOku ʻi ai mo e kakai e kolo ʻoku nofo tuʻapuleʻanga. ʻOku ʻi ai mo e kakai e kolo ʻoku ʻenau tui fakapolitikale. Ke meaʻi pē he mītia. Ka ʻikai lava ia ʻo fakamāʻopoʻopo. ʻE fakamāʻopoʻopo ia mei lalo. Pea mei he foundation ʻo fale. Talu mei he Tūsite ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko e ngaahi leʻo naʻe ʻoatu, ko e kakai ia e fonua. Ko e fakavaʻe ia. Ko lalo ia he lau ʻa Vavaʻu. Ko e fakavaʻe mahuʻinga, fefeka ia te ke tuʻu ai. Ka te ko te ke sālue ʻi ʻolunga, ha fasi te ke fili, ke ke fakataupasi ai. Mālohi pē ʻa lalo, ke pukepuke koe. Ko e mafai lalahi ʻe tolu te ke solova ʻi lalo. Kae tonu ʻa e palani langa fakalakalaka e kolo, he ko e uho ia ʻi lalo. Ko e mafai ʻuluaki, ko e maʻu tofiʻa, ko e ʻeiki nōpele. Ko e matāpule maʻu tofiʻa, ko ia hoʻona kelekele. He ʻoku ʻikai langa ha fale mo nofo ha kakai he ʻea. Te nau nofo he kelekele. Ko e mafai hono ua ko e ʻōfisa kolo. Ko e local government ia. Ko e mafai hono tolu, ko e fakafofonga Fale Alea. Ko e ngaahi mafai ia he kolo kotoa. Kuo pau ke ke feinga ke na pangapanga mālie ʻenau tuʻu. ʻOua ʻe ʻi ai ha fehulunaki, ka maʻu e palani fakakolo langa fakalakalaka. Lelei. ʻOatu fakatātā, ʻo fakamolemole mei he ʻEiki Minisitā. ʻOku taloa hangatonu pē local government ia ki he ʻōfisa kolo. kae tuku e maʻu tofiʻa. Ko e taimi ʻoku ou fai ai e langa fakalakalaka mo e palani mo e hā mo e tokoni ke tau langa he holo e kolo, ke langa he kelekele ʻo hai? Ko e ʻuhinga naʻa ku lele atu ʻo kole ke toʻo ia, ʻave ki he minisitā ko ē. He ʻoku ʻalu fakalaka mei he local government ia mei he kōvana ki he kolo, ʻōfisa kolo. Fatongia e ʻōfisa kolo, ʻange haʻane tangai kava, ʻange mo haʻane kula ika. Ka ʻoku ongoʻi he ʻōfisa kolo he taimi ko ia, ʻikai ke ʻaonga e kōvana. Pea kamata leva ke pauʻu ia he fatongia. Naʻe maʻu mo e ʻōfisa kolo naʻe lau ngai atu, meimei taʻu tolu. Hangē pē ko e meʻa naʻa ke meʻa mai ʻaki. Kuo kafo, kuo lavea e local government ia. Mālō mo hoʻo meʻa mai ke holoholoʻi e loʻimatakai. Ko ʻetau paʻanga Fale Alea, ʻoku tuku ia homou ʻōfisi. ʻAi he Fale Alea hono tuʻutuʻuni ke puleʻi ʻaki. Ka fēfē kakai ʻo e kolo? Hāʻele ange hau ki Vavaʻu, ʻoku tala homau fatongia. ʻOku ʻi ai e kolo toe pē toko 10. Pea kole atu ke ʻomai ha sēniti ke fakamānava e fatongia ki he tangata haʻana e fonua. Tala mai ia ʻikai. Ko e ngaahi fehulunaki ia he kolo ke fakamāʻopoʻopo. Pea ʻe mālohi leva e fakavaʻe he tonu ʻa e palani langa fakalakalaka ʻa e kolo. Ko loto, ko e vahefonua ia. ʻOku ʻi ai ʻa e kōmiti ʻa e vahefonua ʻo Vavaʻu langa fakalakalaka. ʻOku sea ai e tama. ʻOku ʻi ai e kōmiti ʻa ʻEua. ʻOku mau fokotuʻu ki he tama tapu mo ia. Fakahū mai ai e kau pule fakavahe. He ko nautolu fakafofonga e vahefonua. Kapau mou meʻa ai mou fakamolemole, tuku ange ʻatā ʻemau mātuʻa. Ko nautolu haʻanautolu e vahefonua. Ko ʻenau fatongia ʻoku fai ko hono fakamāʻopoʻopo e ngaahi palani mei lalo ki he palani e vahefonua. ʻIa tonu e vahefonua. Ko ʻolunga, ko e feituʻu na ia. Pea mo hoʻo puleʻanga. Hangē ko ʻeku lave, ha meʻa te mou fai, selue moutolu. He ʻoku tonu ʻa lalo. Mo Potungāue. Kapau ko e meiteki, te ne vakai e ʻū teke hake mei lalo. ʻOku tau tofuhia ʻi he palopalema e vai, ʻai pē project ʻe taha. Vai, kātoa e vahefonua, pea mo e kolo. Mau fihia e project vai Vavaʻu. Duplicate e project. ʻOku vai ē, vai e project ē, vai ē. Pea te mau fēfē? Ko e anga ia e fokotuʻu mei motu ki he langa ʻo e palani langa fakafonua. Ka ko e mahuʻinga ke fakamānava, ʻange mo hano nifo ʻo fakatapu ke ū, ke ʻaonga ʻetau ngāue fai. Ka ʻoua hangē ko e taimi ni, hū atu e puleʻanga, hū mai e puleʻanga mo ʻene fokotuʻutuʻu foʻou. Ko hono fakamānavaʻi, ko e fokotuʻu mei motu ʻoku pehē ni. Ka hili ʻetau ngāue, tulou atu. ʻAve ki he Hau e fonua ke ʻafio ki ai. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko e konisitūtone mo e lao ʻo e kelekele. Ko e meʻa kotoa ʻo e kelekele ʻo e fonua ni. Meʻa ia ʻa e tuʻi. ʻO ʻave ki ai. Ka toki tonga e matangi, pea matafi hono finangalo, ʻave ke fakanifo, ʻave ki Fale Alea. Fakahū ko e lao, ʻai hono tuʻutuʻuni. Ka ha puleʻanga taʻefai ki heni, tautea. ʻAi hono tautea mo e tuʻutuʻuni. Fakamolemole ke fakaʻosi atu pē. Pea toki ʻomai leva ia. Taʻu ʻe taha kotoa pē, tau fakataha pē heni mai. Pea tau vakai ki he palani ʻe he kakai e fonua. Kuo fai e puleʻanga ko eni ki he meʻa ko ē pe ʻikai. Tau sio ko ē kapau ko e ʻuluaki, kuo ngaohi e fale mahaki foʻou ʻa Vavaʻu, tala mai e puleʻanga sai, ta puleʻanga lelei ia. Kuo faʻu e hala fakakavakava ʻEua, Talamai ʻe he puleʻanga ko eni lava. Ka lelei ia. Pea ʻoku tau ʻave leva hono report ki Heʻene ʻAfio, ko e ngāue ʻa e puleʻanga. ʻAve hono report ki he Fale Alea, mau fokotuʻu atu, hoko atu e puleʻanga. Ko hono ʻuhinga, heʻikai toe fai e meʻa ko ē ko e vote of no confidence. He fai ia heni. Ko e haʻu e puleʻanga pea sivi ʻene ngāue he taʻu kotoa, fakatatau ki he TSTF 3. Te u ngata ai, ʻoatu pē kiʻi fokotuʻu fakaʻosi ʻe tolu ko eni, mahuʻinga ko e vahefonua, ke kau hono fakakaukauʻi. ʻUluaki, toe fakafoki mai e liliu ʻe 2010 fakapolitikale ke fakaʻosi. 2010 ki he taʻu ni, tau ʻilo pē tautolu e tatusia naʻe fai ai. Naʻe mokoi ʻa Tupou ke ʻoatu. Pea tau ala ki ai. Tā ko e fohe e fonua ko e fohe faingataʻa. Ka ʻoku ʻikai ke lava, fakafoki e meʻa ʻa Tupou. Ko hono ua, fakamālohi ʻa lalo. Hiki e tuʻunga vāhenga lēvolo ʻi lalo mo loto. He ʻoku ʻikai ke lava he puleʻanga ia ke taʻotaʻofi e hiki e koloa. Pea mo e mamafa e nofo. Ko e tahataha hake pē ʻa lalo. Paʻanga mei fē, ʻuhinga ʻoku mou ʻi heni ai. Ko hono fakatahataha, ko e totongi ʻuhila e māhina ʻe taha ke ʻange ke fakaʻuli e puleʻanga, ʻe vahe ʻe ua pea toki lava totongi. Kae fēfē ʻene nō he pangikē, fēfē ʻene moʻua he vai. Hāʻele ʻEne ʻAfio ki Tuʻavao. ʻEke ki he kau ngāue sōtia ʻenau vahe. Laka ange ke u taonakita. ʻA e sōtia mo e polisi, ʻoku ʻikai ke nau mohe, ka ʻoku nau maluʻi e fonua. ʻOku nau maluʻi ʻa Tupou, maluʻi e feituʻu na. Maluʻi e puleʻanga. Hono tolu, ʻoua ʻe fakavaivai homou mafai ke ala ki ha potungāue ʻoku taʻe fai hono fatongia. Mou ala atu ki he PSC. ʻOku ou fakafofongaʻi atu e kau ngāue fakapuleʻanga mei tahi. Mo e fehuʻi ko eni. Ko hai ʻoku ne ʻilo lelei ʻa e ngāue mateaki ʻene potungāue? Ko e CEO pē pe ko kimoutolu? Ko e meʻa ʻoku ʻave ai ia ki he potungāue ko ē ke nau hanga fai hono fakamahuʻinga ʻenau hiki vāhenga. Ko e meʻa ʻoku fai he potungāue ko ē hono fakamāʻopoʻopo e ngāue ia ʻa e CEO. Tuku pē CEO ke fakamāʻopoʻopo he minisitā. Kole fakamolemole atu ʻe Kōvana, toe pē miniti ʻe taha. Fakamāʻopoʻopo atu, Palēmia. Talu ʻeku lele holo he ʻapi ni, fakamālō atu hoʻo ʻomai au ke u afe mai. ʻA fakaʻofoʻofa eni. Ko e meʻa pē ʻe taha ʻoku hala ʻeku afe mai. ʻOku ʻi ai e motuʻi palau foʻou tau ʻi tuʻa. Hala ʻaupito ʻene tau eni. Te u toki foki au ki Vavaʻu he uike kahaʻu he vaka tahi. Ka u ka ʻalu au mo e palau. ʻE kini e hala pe tomuʻa mei Neiafu ki malaʻe vakapuna. He ko e fonua takimamata. ʻE poupou atu ʻe Minisitā. ʻOfa lahi atu. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito ʻe Kōvana. ʻOku ou kole heni ke tau hoko atu kia Fuska mei he vāhenga Hihifo. ʻOku ou kiʻi fakamanatu atu pē, ko ʻene tuʻu ko ē taimi ni, ko e vahevahe ko ē ʻo Tongatapu, hangē ko e fakamatala naʻe fai he session kuo ʻosi. Ko e vāhenga fakafonua, ko e fitu, seven districts. Pea ʻoku ʻi ai leva mo e seven district officer. Ka ko e vāhenga fili Fale Alea, 10. There are 10 district, 10 constituencies. Ka naʻe vahevahe ko ē seven districts, naʻe meimei vahevahe fakatatau ki he tofiʻa nōpele. Hangē ko eni, ko Tongatapu, ko e vāhenga Hihifo ia, ko e meimei ko Haʻa Ngata ʻa e vāhenga Hihifo. Ko e taimi ni, ko e vāhenga ko e nima ʻa eni ko e ʻEiki Palēmia, ʻoku fakatahaʻi mai ʻa Haʻa Ngata mo e konga ʻo Haʻa Havea, Haʻa Havea Lahi. ʻA eni kau mai mo Nukunuku. Kia, ʻo fakatahaʻi ai. So that's something that we have to think about for the future. Mālō Fusi, mālō. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, Tapu atu tamasiʻi, kae ʻumaʻā Taʻahine Pilinisesi, mo e faingamālie ke mou meʻa heni ʻo kau he efiafi fakakoloa ko eni, ki he finemotuʻa ko eni, pea ʻoku ou lau ko e monū mo e tāpuaki. Fakamālō lahi heni ki he kau fai polokalama. Ko e kau fanongo, kau feinga ke u aʻu ki he poini ʻoku ou ʻamanaki ki ai. Pea u fiu vivili, vivili, ko e hā e ʻuhinga meʻa ʻoku ou hanga fakafofongaʻi mai e vāhenga ko eni. Pea u ʻilo, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ko e tupuʻanga ʻoku ou haʻu mei he muifonua. Ka ko e ʻuhinga, taʻu lahi ʻeku fai fatongia ʻi he muifonua. Tatau pē Hihifo ʻuluaki, tatau ki Hihifo ua. Pea ko e ngāue ko ē ʻa e finemotuʻa ni, ʻoku ou nofo maʻu pē ʻaho kotoa pē. Naʻa ku ngāue he puleʻanga ni, taʻu ʻe 48, pea u toe kiʻi hū ki tuʻa ʻi he meʻa fakafāmili. Ko e ʻosi pē eni e toe taʻu ʻe ua, toe foki ki he potungāue. Fehuʻi mai he fāmili, hā e meʻa ʻoku ke haʻu ai ʻeva? Ko au pē ʻi Tonga ni. Ko e tali, fakalata ʻeku nofo ʻaʻaku ʻi Tonga ni. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e konga ʻoku hena te u lata ai. Ko ia, houʻeiki fafine, ko e ngāue ko ē ʻoku ou fakahoko ko ē he vahenga Hihifo, ʻe tulou atu pē tamasiʻi naʻa ku fie matamuʻa e ngaahi fakahā ʻoku fai. Ka ʻoku ou loto ke tokoniʻi ʻa e ngāue kotoa pē ʻoku haʻu mei he kau taki e fonua, puleʻanga, taki e siasi. Pea ʻoku ou ongoʻi au ia ai ko e konga ia hono develop e moʻui, ko e taliui ki he ngaahi kau taki fua pē. He ʻoku ʻikai ʻanautolu mei he foʻi māmani ko eni, ka ko e ʻaloʻofa kotoa pē, pea mo hono fofonga ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Konga mahuʻinga ia ʻa ʻeku fai fatongia. Naʻa ku hū foki he puleʻanga, paʻanga ʻe hiva, uike ua. Fortnightly. Just $9. And you can imagine. Ko hai ʻe survive he hiva? Kelesi ʻa e ʻEiki, Tonga. ʻOku fakaʻamu pē au ke fakaʻaliʻali. Ko e hā naʻa ke maʻu ivi ai? ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe moʻua. Ko ʻete hū pē ko ē ki he sea ko eni, kuo te ʻalu ʻo poupouʻi atu e ʻōfisa kolo, poupouʻi atu e pule fakavahe, poupouʻi atu e siasi. Ko e ʻelemēniti kakato ko eni ʻi he lolotonga ʻo ha community ʻoku tau kau ki ai. ʻOku ou nofo maʻu pē ʻo savesaveaʻi. Neongo ʻoku ofi mai pē ʻa e polisi Nukunuku, ka ʻoku kiʻi mamaʻo he taimi ko eni ʻoku mau trace e drugs. ʻOku ou toe polisi pē ʻe pule, ʻe palēmia, pea mo e kau taki. ʻOku ou fakasiosio. Ko e taimi ko ē ʻoku ou lele ai ki he lotu, ʻe kau fefine, ʻai ko ē ke tokanga ko ē ke pulia ʻa hoʻo fanga kiʻi kau lautohi faka-Sāpate. Hū koe ki tuʻa, ʻoua te ke toe maʻu lotu koe. Ko e konga eni e lotu, fiemaʻu ʻe Sīsū ke tau ō, kumi ʻa e fanga sipi hē. Ko e fānau ko ē ʻaho ko eni. Naʻa ku concern lahi ki, ʻoku ou hū mai pē ʻoku vaʻinga holo e fānau. ʻOku ou toe lea atu au ia neongo ʻoku tala mai ke ʻoua te te lea noaʻia he kuonga ko eni. Sai ange taʻelango. Pea ʻave au ki he polisi, ko e tamasiʻi ko ē ʻa hai, ko e tamasiʻi ko ē ʻa hai. Ko e hā e meʻa ʻoku mou kei vilovilo ai poʻuli hala. Tali ki heʻeku faʻē, tali ki heʻeku tamai, ke pehē ʻa taha piki au. Ko e meʻa naʻa ku tokanga ki ai, koeʻuhi ko e drugs. Fānau ko eni ʻoku kamata pē hono laveaʻi nautolu ʻi he taʻu 9, taʻu 10, 11. Pea ʻoku ou pehē pē ʻeku watchdog holo he vahe Hihifo. Lele pē, ʻoku ʻikai ke hanganoa hoku telinga mo hoku tapu pē mo e tamasiʻi ni, mo hoku mata, fakamatelie ni. Siofi. ʻO aʻu ē ki he fakatau, poʻuli. Vakai ange pe ʻoku kei laumālie e lao ko ia, ke tapu e ʻalu poʻuli e fanga kiʻi fānau iiki he veʻehala. ʻOku ou toe tuli e fanga kiʻi tamaiki, kapau ʻoku puʻi mai e tamai mo e faʻē he poʻuli ki falekoloa. ʻOku ou kei manatuʻi homau taimi naʻe lao pehē, ʻoku kei laumālie nai e foʻi lao ko ia pe ʻikai. Ko e Minisitā Polisi ena ʻoku meʻa mai. Toe kiʻi fakakakato atu ange pe ʻoku kei laumālie, naʻa ku faifai ka ke fakaʻilo au. Ko e faʻahinga laumālie ia ʻo e fekauʻaki. Ko hoʻo foha, ko hoku foha. Ko hoʻo mokopuna, ko hoku mokopuna. Kau ka ʻalu ki ha feituʻu, meʻapango ko motu, te u kiʻi lava siʻi pē ki ai e palēmia. Ko e ʻosi ʻotu motu he te takai. Heka vaka, naʻe ʻikai ha vakapuna hoku taimi. Lua pē mei ai hūfanga fakatapu tamasiʻi. Tau ki ʻaho tolu, tau ki Niua. Toe vilo ki Niua, toe fai e meʻa tatau. Ka ʻOku ʻikai ko ha talaihangamai. Tā te fiefia pē kita. Ko ʻeku ʻalu pē ki ha motu, ʻosi Niua pē au ia. Anga ʻi Niua, hūfanga he fakatapu. ʻAi ke u ʻilo e anga ʻi Niua. Heʻikai te u ʻalu atu mo e mōtolo ʻa Tonga kaungā fakapuleʻanga. ʻO te ke toe hiki atu ʻe koe ʻa Nukuʻalofa ʻalu mo ia ki Niua. Ne u lele atu ki he Niua ko eni ʻe ua, ʻoku hala meʻalele. Pea u ʻeke, pe ʻoku anga fēfē ʻalu e kau ngāue ki muʻa ki he ʻū fanga kiʻi kolo. Talamai ʻe he motuʻa tauhi, ko e hoosi ē fusi, hūfanga he fakatapu. Te u poto he heka hoosi, hūfanga he fakatapu. Kae lava e ngāue sēvesi ʻo aʻu. Pea ʻoku sai ko e meʻalele taʻeʻutu, taʻepenisini. He toki ʻalu ange tuʻo taha he māhina ʻe ua pe tolu e vaka. He ʻikai ke ʻi ai ha penisini ke ʻutu ʻaki ʻeku maama. Ko e faʻahinga talanoa ko eni, ʻoku ou ʻalu ki he motu ke u ako mai. Toʻo mai. Tonga, teʻeki ke aʻu koe ki he faingataʻa e motu. Tangi mai ʻa e motu. Naʻa ku aʻu ki Āfeva, taʻu ʻe meimei ono. Teʻeki ai ha vaka. Naʻe ui ai au he ʻiloa holo au, Toketā Suto. Ko e hā e suto? ʻAlu pē ʻo angalelei. Angalelei pē, ʻosi fetukutuku atu e meʻangāue ki uafo, tuʻutuʻu pē ai. Ko ʻene tau mai pē vaka, ko ʻene tau mai pē ko e vaka, ʻalu kotu, ʻalu eni ki kotu. Moʻe ai, faikava ai mo e mātuʻa ai, kotu. ʻOmi e finemātuʻa ki loto. Ko e faʻahinga ʻulungaanga fakatonga, mau mohe taha ʻi he holo. Mau talatala ai pē, fai e ʻū fatongia kātoa, kae kehe. Ko e anga ia e laumālie ʻo e community. Ako ke ke poto he tauhi e kakai e community, kau ngāue puleʻanga, ko e lea kia moutolu. Tui e sū e motu ʻo pea ke ʻalu mo ia. Naʻe ʻikai ke u poto he kakau. Ko u toki ʻalu ʻo poto he kakau. Tō tuʻo fiha e vaka ki taha. Mele mo e fotuhā. Fotuhā ʻa ena ʻoku talanoa ki ai. Mālō mo e kaukau vaka, vave hifo ke fusi mai e fotuhā ko eni mei Tefitoʻimaka. Ko e akoʻanga ia, ko e potoʻanga ia e kakau, ko e ʻalu ʻe fiha e vaka. Kau ngāue puleʻanga. Ke aʻu e sēvesi ki he kakai e fonua. Lava pē ngāue ʻa lele. Siu pia paʻanga ena kia tau na ne tokoni e workshop. Hala ʻatā. Lava lele. Lava lele tunameni. Lava lele sipoti. With no fund. Ko e meʻa ʻoku lava, kiʻi kosilio ko eni, mau feʻofoʻofani pē. Takitaha kumi mai pē kiʻi motu ē, mei Tonga ni. Kole mai pē ki he ʻū motu, takitaha supply ange. Supply ange ngaahi meʻa vaʻinga. Ko e toʻutupu, ʻoku ou kole atu, mou tokanga ki he toʻutupu mo e fānau. Ko e tokolahi e motu. ʻIkai ke siʻi ako lelei. ʻOsi pē ʻoku ʻikai ke lava ʻo mai ki heni. Ko e ʻalu atu ki he motu. Ko e fuhu, ko e tau e vaka fuhu. Fuhu pē motu ko ē, mo e motu ko ē. Pea u fakakaukau. Ko e meʻa ʻoku nau kē pē ai. ʻI ai leva e fakakaukau ke fai. Fokotuʻutuʻu ngāue mo e kosilio. Mau faʻu toki kosilio mai pē naʻe ʻosi faʻu pē kosilio ʻa e motu. ʻO kau ʻōfisa kolo mo e pule fava. Mou ō mai ki heni ke ta fakakaukau e fuhu, ko e pā ia e lavelave ʻa mo e tuitui. Ko e tunameni. ʻAi ke nau feohi. ʻAi ke nau sipoti. Pea toe polisi pē au ia. ʻE, Palēmia, mālō pē te hao. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tanga polisi he fanga kiʻi motu. Ke pehē ʻoku anga polisi. Tau. Ka neongo ʻenau feinga mai he kau minisitā. ʻE, community, ʻoku ke meʻa mai, meʻa feituʻu. Tokanga ki he fānau. Ko e tofiʻa, pea mei he ʻOtua. Talanoa ki ai ʻa 2 Kolinitō vahe 3. Ne fakalotolahi maʻu pē hoku laumālie. Tokanga ki he fānau. Ngaahi faʻē ʻo e ʻaho ko eni. Hake mai faingataʻa. Ngaahi tamai. Tuku e inu kava, ka ke kiʻi nofo he poʻuli he fānau. Tokanga ki he fānau tangata. Fakafetaʻi. ʻOsi ʻo taimi. ʻO. Mālō ʻaupito. ʻOku ou kole faingamālie ko eni. Mālō ʻaupito Taʻahine Pilinisesi. ʻOku ou kole faingamālie ko eni ke ʻoange maʻa Diamond Vea, ko e fakafofonga mei he Tonga Ladies Association. ʻOku fiemaʻu pē ke tau tokaʻi ʻa e Tonga Ladies mo e hangē ko ʻetau tokaʻi ʻa e fine, houʻeiki finemātuʻa, houʻeiki fefine. Pea ko e konga foki ia ʻo e responsibilities ʻo e MIA, ʻa e Women and Children and People with Disability and the ladies. So we are so happy to have you with us here, Diamond. Mālō. Mālō ʻaupito e maʻu faingamālie, ʻoatu eni e fakatapu ki he Tamasiʻi Pilinisi Kalauni, pehē foki ki he Tangataʻeiki Palēmia Tonga, Kapineti, kau Minisitā, pea mo e toenga ʻo kitautolu ʻoku tau ʻi heni ai ʻi he efiafi ni, kae ʻatā e faingamālie ko eni moʻoku ke u fakafofongaʻi atu ʻa e kiʻi kautaha siʻisiʻi taha ʻi Tonga ni, ka ko e kiʻi community siʻisiʻi taha pea lahi ʻa hono liʻekina ʻi he ngaahi fatongia kehekehe ʻoku fakahoko ʻi he fonua ni, ka ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki koeʻuhi ko e ʻomai e faingamālie mo kimautolu koeʻuhi ʻoku ʻi ai homau leʻo ke mau kau mai ki he polokalama ko ia ʻo e efiafi ni. Ko e taha taumuʻa ʻa e ngāue ʻoku fakahoko ʻe he Kautaha Leitī ʻa Tonga, ko ʻemau empower ʻa e ngaahi ngāue pea tautefito ki he ngaahi marginalized group, pe ko e ngaahi kulupu makehe, kau ki ai pea mo e SOGI community, pe ko e ʻoku ʻanitā ai ʻa kimautolu ko eni kau leitī, pea pehē foki ki he kakai fefine ko ia ʻo e community. Ko e ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻoku mau fakahoko ʻemau ngaahi fatongia ko eni, ko hono fakaivia e kakai fefine e ngaahi community ʻaki ʻa e ngaahi polokalama ako, kau ki ai ʻa e gender-based violence, ako ki he faiʻeiki ko ē mei he foutua HIV. Pea pehē ki he polokalama lahi taha ʻoku mau fakahoko ʻi he taimi ni, ka ko e polokalama Life Skills Program. ʻA ia ko e polokalama ko eni ʻoku mau tokoni ai ki hono akoʻi, pea mo fakataukeiʻi ʻa e ʻilo, pea mo e poto fakaengāue, maʻa kinautolu ʻa e kakai fefine ʻi he ngaahi community, ʻo kau ki ai ʻa hono fokotuʻutuʻu ko ia e ngaahi matalaʻiʻakau, pea pehē foki ki he handicraft. ʻOku mau tui ko e ngaahi tafaʻaki kehekehe eni ʻe lava ke maʻu ai ʻa e moʻui ʻa kinautolu ʻa e kakai fefine ʻi he ngaahi community, kapau te nau maʻu ʻa e ngaahi taukei ʻilo ʻoku toe lahi ange ki he anga ko ē hono fokotuʻutuʻu e matalaʻiʻakau pea mo e handicraft. Pea lava leva ke fokotuʻu hanau ngaahi pisinisi, maʻu ai ʻenau maʻuʻanga moʻui. Pea ʻi he taimi tatau pē toe tokoni ia kiate kinautolu ke tokoni ia ki Tonga ni ki he langa fakalakalaka fakaʻekonōmika. ʻI heʻetau vakai ko ē ki he tafaʻaki ko ia feliliuaki ʻo e ʻea pe ko e climate change pea mo e ngaahi haʻahaʻa ko ia ʻo natula, ʻoku toe kau pē polokalama ako ko eni ʻi hono fakaivia pea mo ʻoange e ngaahi taukei ʻilo ki he kakai ʻo e fonua, tautefito ki he kakai fefine ʻo e ngaahi community, ke nau ngāueʻaki fakafuofua ʻa hono tā ko ia e ngaahi matalaʻiʻakau, fakafuofua ki he ngaahi ʻilo pea mo e ngaahi taukei, ki hono ngāueʻaki e matalaʻiʻakau ki ha putu, pe ko ha mali, pe ko ha faiʻaho. Pea lava leva ke nau ngāueʻaki ʻa e ngaahi natural flowers instead of using ʻa e ngaahi plastic flowers. Pea ʻi he taimi tatau pē lava ke ngāueʻaki e ngaahi plastic materials pe ko e ngāueʻaki ko eni ki he recycling. ʻE lava leva e ngaahi fakakaukau pea mo e ngaahi ʻaitia foʻou ko eni, ke lava ke ngāueʻaki e niʻihi ko eni ʻi he ngaahi teuteu ʻoku nau fakahoko, pea toe tokoni pē ia ki he taimi ko ē te nau fakakaukau ai ki heʻenau pisinisi, ʻe lava leva toe fakatau atu ia, pe ko e ngāueʻaki ki hono decorate ʻa e ngaahi event kehekehe ʻi Tonga ni. ʻI he vakai ko ē ki he tafaʻaki ko ena e cultural resources, ʻoku lahi ʻaupito ʻi Tonga ni ʻa e ngaahi meʻa ʻe lava maʻu ai ʻetau moʻui. Tautefito ki he ngaahi life skills program. Ko ʻetau vakai ko ē ki he kelekele, lahi ʻaupito e kelekele ʻi Tonga ni, tō ai e ngaahi ngoue matalaʻiʻakau. Lahi ʻaupito mo e ngaahi faingamālie te tau lava ʻo tokoni kiate kitautolu, pea ʻi he taimi tatau pē ʻoku tau lava ʻo ngāueʻaki ʻetau koloa faka-Tonga, kau ki ai ʻa e ngatu, ko e ngaahi naunau ko ia mei tahi, kau ki ai e puleʻoto. Ko e ngaahi naunau eni te tau lava ʻo tānaki mai ia ke tau ngāueʻaki ke teuteu ha ngaahi event. ʻO kau pē pea mo e ngaahi event ko eni hangē ko ʻetau vakai ki he kiʻi matalaʻiʻakau ko eni muʻa ko eni ʻi he tēpile. ʻOku kau ʻaupito e ngaahi ngāue ʻoku fakahoko ko eni, ʻe lava ʻo ʻikai ke ngata pē ʻi heʻene fakaʻofoʻofa fakaenatula, ka ʻoku toe tokoni foki ia ki he niʻihi naʻa nau fakahoko teuteu ʻo maʻu ai ʻenau kiʻi paʻanga. Ka ko e taha ia e ngaahi ngāue ʻoku mau fakahoko, pea ko e taha e ngaahi lelei ʻa e ngāue ko eni ʻoku mau fakahoko, ʻi he ʻai ʻoku mau lava atu ki he ngaahi kolo kehekehe, ngaahi kominiti ʻi Tongatapu ni, kau ki ai pea mo Vavaʻu, Haʻapai, pea mo ʻEua, pea ʻoku ʻi ai e palani ʻi he taʻu ni ʻe fai ʻete lava ki Niua, ke fai ʻa e ngaahi polokalama ako ko eni ki he kakai fefine. Pea ʻoku fakafiefia kiate kinautolu koeʻuhi ko e ngaahi comment ʻoku nau ʻomai, ʻa ia naʻe ʻi ai ʻa e niʻihi ai naʻa nau kau atu ʻi hono teuteuʻi ko ia ʻa e fakataha Pacific Forum naʻe fakahoko ko ia ʻi he taʻu kuo ʻosi. Pea naʻe ʻi ai ʻa e kulupu kakai fefine naʻa nau kau atu ʻi hono teuteuʻi ʻa e ngaahi matalaʻiʻakau ki he ʻiveni, pea pehē foki ki he mēmipa ko eni ʻa e Tonga Lady Association. ʻOku ou tui mahalo ʻi heʻetau fakakaukau atu ki he tafaʻaki ko eni e life skills, ko e taha kotoa pē ʻi he māmani ko eni ʻoku ʻikai ke, ʻi he anga ko ē ʻetau vakai, ʻoku ʻikai ke tau maʻu ʻa e poto fakaʻatamai kotoa. ʻI he vakai ko ē ki he poto fakaʻekatēmika, ʻoku tau maʻu ʻetau mataʻitohi. ʻOku ʻi ai ʻa e niʻihi ia ʻoku nau maʻu ʻenautolu ʻa e ngaahi taukei ngāue, pe ko e nima poto, ʻi he anga ko ē ʻetau vakai ki ai. Pea ʻi he taimi ko ē te tau fakakaukau ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa kinautolu ko ia ʻoku ako, ʻoku ʻi ai neongo ʻoku ʻi ai e ngaahi ako fakatekinikale mo e ngaahi tesiale, ʻoku ako ai e ngaahi life skills program. Ka ʻi he taimi tatau ʻoku ʻi ai e niʻihi ia ʻoku lost interest ia kapau ko ʻenau ako ʻanautolu ia ha foʻi uike ʻe taha pe māhina ʻe taha, ʻoku ʻikai ke nau toe lava ʻanautolu ia ʻo keep up pea mo e ako ko ia. Ko e taha eni e ngaahi polokalama ʻoku ne hanga ʻo fakataukeiʻi e kakai ko ia ʻoku ʻikai ke aʻusia ʻenau ngaahi ʻilo ki he tafaʻaki ko ia. Pe ko ʻenau ako ʻi he ʻaho ʻe taha pe ʻaho ʻe ua kuo ʻosi feʻunga kia nautolu. Maʻu leva ʻenau ngaahi certificate ko eni, nau lava leva ke fokotuʻu ʻaki ʻenau ngaahi pisinisi, tokoni ia ki he laiseni ko ē ʻenau pisinisi. Kae kehe ko e polokalama ia ko ē ʻoku mau fakahoko pea mo e fakaʻamu meiate kimautolu ʻa e kautaha Tonga Lady Association ni, ʻa hoʻomou poupou ʻa e Puleʻanga ʻo Tonga, ke tau kau fakataha, koeʻuhi ʻoku tau lava ke mau tokoni atu pea ʻoku ʻi ai ʻa e niʻihi ʻiate kimautolu ʻosi ʻi ai ʻemau ngaahi pisinisi. Ka ʻoku ou tui mahalo ko e peseti ʻe 30 ʻi Tonga ni, ʻa e mēmipa ʻa e kau leiti ʻo Tonga ʻoku ʻi ai ʻenau ngaahi pisinisi pea mau tokoni ai ke langa fakalakalaka e fonua pea mo e langa hake e tuʻunga ʻoku ʻi ai fakaʻekonōmika. Ka ʻoku ʻikai ke hoko pē mautolu ko ha niʻihi ʻoku mau ō atu ʻo tokoniʻi kimoutolu ʻi hono teuteuʻi hoʻomou ngaahi event. Pea taimi ko ē te mau lava atu ʻo tukituki atu e matapā ʻoku fakasituʻa mai kimautolu. Ka ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga taha pē kia kitautolu, maʻa kitautolu Tonga ke tau hoko ko ha fonua pē taha, pea lava ke tau fengāueʻaki, poupou e ngaahi ngāue kotoa pē in order for us to build a more development Tonga. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Diamond. Fakamanatu mai ai pē ʻe Diamond ʻa e mahuʻinga ke fakakau ʻa kinautolu ʻi he langa fonua ʻoku tau fai. He nau ʻosi lolotonga fai pē ʻenau tokoni at every level. Mālō ʻaupito. Kau hoko atu eni ki he ʻEiki Kōvana Haʻapai, Toketā Pita Taufatofua. Mālō. Tapu mo e Tama Pilinisi Kalauni. Tapu mo e ʻEiki Palēmia, houʻeiki Minisitā, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu ne kamata mai he fakatahaʻanga ni, kae ʻatā ke hoko atu e talatalanoa ko eni. ʻOsi eni e ʻaho ʻe tolu, mo ʻeku fokoutua pē ʻi he tafaʻaki ʻo e ʻEiki Kōvana Vavaʻu Lahi. Pea ma kiʻi muhumuhu, muhumuhu. Pea ko e ma lea pē ena, kuo ʻosi kakato ʻa Vahemotu ia. Kuo ʻosi fakahoko ʻe he ʻEiki Kōvana Vavaʻu Lahi. Ko e foʻi meʻa pē taha naʻe fehālaaki heʻema fokotuʻutuʻu naʻe fai, naʻa ne fakaʻosi ʻaki ko ē ʻene meʻa, ko e tulekita ko ē ko ē ʻi tuʻa. Naʻa ma lea ʻe ʻoange ki Haʻapai ke fai ʻaki ʻeku teu konifelenisi, kae toki fakakaukauʻi ʻene hoko atu ki Vavaʻu. Kae kehe, mahalo ʻoku fuʻu lahi ange fiemaʻu ʻa Vavaʻu. Naʻe ʻomai foki e ngaahi kaveinga ke fai ai ʻemau talatalanoa he efiafi ni. ʻE anga fēfē ʻetau lalanga ʻa e palani fakalakalaka ko eni, ʻetau fokotuʻutuʻu ki he taʻu ʻe 10 ko eni, ke ʻinasi ai ʻa e houʻeiki fafine, toʻutupu, fānau, mo e kau faingataʻaʻia. ʻOku ou tui au kuo lahi e meʻa ia kuo fai femeʻaʻaki ai, felāveʻi mo e kaveinga ko eni. Pea ʻoku ou hangē ko e fakamatala ʻa Sēmisi Sika naʻe fai ʻaneafi. Lahi ʻaupito, ʻaupito ʻa e ngaahi fokotuʻutuʻu kuo ʻosi fai kātoa e ʻū meʻa ko eni ki ai. Ko hono ngāueʻi ʻoku fuʻu kei tōnounou ʻaupito. ʻOku ou sio au ke ʻoua te tau toe fai ha fuʻu fokotuʻutuʻu foʻou atu. ʻOku ʻi ai e ngaahi matamama, ngaahi faingataʻa ʻoku hoko, ʻoku ou kiʻi tokanga ange au ki ai. ʻOku ou ʻiloʻi pē ʻe ʻikai ke fuʻu ongo lelei e meʻa ko eni ki he fanga tokoua ʻe niʻihi. Ko e inu kava. Ko e kava Tonga ʻoku ne maumauʻi lahi ʻa e nofo ʻa e fāmili. Naʻa ku tui au ki he liliu ʻa e tau sio ko ē ki he fāmili, ki he community, ʻoku lahi e maumau ai. Te u ʻalu au ko e motuʻa tangata ʻo inu kava, pea u haʻu au ʻi he ua pe ko e tolu, kuo mohe fānau ia, pea u mohe au, pea u toki ʻā hake au, kuo nau ō nautolu ki he ako, ʻo ʻiteʻita he fineʻeiki, he koeʻuhi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha haka ia ʻe moho. Ngaahi nunuʻa kovi ia ʻoku ʻomai ʻe he foʻi culture ʻo e inu kava Tonga he ʻaho ni. Ko e taimi ko ē naʻe tuki e kava, pea palu, pea ʻikai ke fie inu kava ha taha ia kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha touʻa. Pea ʻoku lahi ange talanoa ʻi he taimi ko ē ʻoku fai ai e inu kava. Pea ka te ka ʻalu atu pē kita ia ʻo fakasiosio atu ki he faikava ko ē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha touʻa, te toe hiki atu kita ki he faikava ʻe taha. Ka ʻoku fakanounou foki ʻa e ʻū faikava ia ko ē ʻoku touʻa, he koeʻuhi ʻoku kiʻi melemele mai e tangataʻeiki pe ko e fineʻeiki ia mei loki. Pea mahino leva kia tautolu inu kava, kuo taimi ke tau mātuku. ʻOku akoʻi he inu kava Tonga ʻa e faʻahinga culture kovi ki he fonua ni, ʻoku holoki ngāue, pea ʻoku tupu hake hotau toʻutupu ʻo muimui he meʻa ko ia. Fakamolemole atu kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻe lavea pe ʻoku ʻikai ke sai ki ai e faʻahinga fakakaukau ko eni. Ko e fakamamahi ʻo e kakai fefine ni ʻosi fai e lau ki ai. ʻOku felāveʻi lelei pē ia pea mo e culture ko eni ʻo e inu kava Tonga, mei he Mōnite ki he Sāpate ki he Mōnite. ʻOku liʻekina ʻetau kau vaivai ʻi he ngaahi fāmili, ʻi he ngaahi ʻapi. Te tau tohi pē ʻe tautolu ʻetau lipooti, pea ʻosi ko ia, pea tuku he poupou atu ki he fokotuʻutuʻu naʻe fai ʻe he Kōvana Vavaʻu. Kapau te tau fakataʻu ke tau foki mai ʻo toe sio ki ai, pe ʻoku tau fai koā ʻa e meʻa ʻoku totonu ke tau fai. Muimui ki he palani ko eni ʻoku tau, ki he fokotuʻutuʻu ko eni ʻoku tau ʻi heni ai he uike ni. ʻE anga fēfē hono lalanga ʻa e ngaahi ʻilo fakafonua, ʻetau ʻulungaanga fakafonua ki he palani ko eni, ki he fokotuʻutuʻu ko eni ʻoku tau fai ki he taʻu ʻe 10 ka hoko mai. Kuo lahi ʻaupito e ngaahi meʻa ia, ngaahi ʻilo tukufakaholo, kuo ʻosi fakamāʻopoʻopo ia ʻi he ʻū feituʻu kehe. Pea ʻoku ou manatu ai, ki heʻeku foki mai mei he ʻunivēsiti, foki mai mo hoku mataʻitohi, lele atu ki homau ʻapi, ʻo fokotuʻu e fokotuʻunga pulopula. Robert, ko e hā eni? Talamai ko e pulopula ki he maʻala. Kumi e tamaiki ke mou ō ʻo keli. Pea mau ō ʻo keli. Pea ʻosi e keli ia, ʻoku folau e tangataʻeiki ia, ʻoku ou pehē, ʻō, ʻosi e keli. Tofiʻi. Tofi e pulopula. Tau mai e tangataʻeiki, hangē ko e fakatapu, kuo pala e pulopula ia. Haʻu au mo hoku ʻilo fakaʻunivēsiti, ʻikai ke u ʻilo ʻe au tā ko e foʻi māhina ko ia, ʻoku ʻikai ko ha māhina tofi ʻufi ia, ko e māhina hauʻaoa ia. Meʻa ange ʻa e kau ngāue MOI ʻo langa e uafu Haʻafeva. Kole ange mātuʻa Haʻafeva, mou ō mai pē ʻo langa ʻi Fanga. ʻIkai, fakaʻofoʻofa ange Pulotu. Tau langa ʻi Pulotu. Kae kehe, ʻoku ō ange foki nautolu mo e silini. Pea langa ʻi Pulotu. Pea ʻoku mou ʻilo pē moutolu e meʻa naʻe hoko ki he uafu ko ia. Tau ō mai muʻa mo hotau ngaahi fakaʻilonga ko ē mei, naʻe maʻu mai mei he ʻū feituʻu kehe, ʻo ako ʻetau meʻa ko ē ʻi Tonga ni. Te u hoko hifo kuo ʻosi e taimi, te u hoko hifo ki he foʻi konga fakaʻosi, ko e anga e hala, pea mo e maʻuʻanga vai ʻi motu. ʻOku ʻalu pē ʻeku tā ange fefine mei he potungāue ʻi Tonga ni. Kōvana, ko ʻeku kole atu te mau lele atu fai ʻemau ʻaʻahi. Ko e fiemaʻu ke mau aʻu ki Nomuka, ki Muʻomuʻa, ʻo ʻaʻahi ki ai, ʻosi pē ko ia pea mau foki atu, pea mau ō mai he ʻaho ʻe taha ki Lulunga, ʻosi pē ko ia pea mau foki atu, ʻo toki ʻaʻahi ʻa Haʻapai Hahake. Fefine, fakamolemole, ʻoku kehe ʻa tahi, ʻoku kehe hoʻo lele ki Niutōua mo Haʻatafu. Ko e meʻa ko ē ʻoku hoko ko ē ʻia mautolu ʻi motu. Ko e hala, naʻe meʻa mai e ʻEiki Minisitā ko ē MOI, ʻoku ui e ʻū hala ko ia, ko e hala community, pe ko e hala ʻo e kakai. Ngaahi hala ngoue. Fakaʻofa ʻaupito, ʻaupito e ʻū hala ngoue. Pea ʻoku fai pē feinga ia mo fai e ngāue ki ai. Ko mautolu ʻi motu, ʻoku ʻi ai e motu ʻe 12. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha hala ia ai. Ko ʻenau teu ko ē ke nau ō ko ē ki ʻuta ki heʻenau ngaahi ngoueʻanga hangē ʻoku ui ko e hala ngoue. Ko e meʻa ʻoku fakasiosio ko ʻene helepelu, mo ʻene ʻakau haʻamo, pea kapau ʻoku ʻi ai ha pālou, fakamālō atu ki he ngaahi potungāue naʻa nau tufa pālou ange. ko ʻene lue atu ia ko ē ki ʻuta. Ko homau hala ko tahi. Kapau te u fiemaʻu ke u ʻai, ke u aʻu ki Pangai ʻo ʻai e lēsisita hoku ʻapi tukuhau, pe ko e tohitaʻu ʻeku fānau ki he ako, kuo pau ke u feinga au ha vaka hangē ko e meʻa naʻe lau ki ai e fakafofonga mei Hihifo, ke u suto au ha vaka ki Pangai. Mālō e Ko ia. ʻOsi tali. ʻOsi mai ka. ʻIo. Sai, mālō. Mahino pē kia kimoutolu houʻeiki, ʻa e meʻa ʻoku hoko ʻi he hala. Ko e vai, ʻoku ʻi ai e ʻū motu ia ʻe fā ʻi Haʻapai, ʻoku ʻikai ke lava ai ha keli vai ia. Fakamālō atu ki he tufa tangikē kuo fai ange ʻi he ngaahi taimi. Kuo tā meimei tofu kotoa pē fanga kiʻi kolo ia, ʻa e fanga kiʻi fāmili ia, he kiʻi tangikē lita ʻe 5000. Ko e kiʻi lita ʻe 5000 ko ia ʻoku fai kātoa ai e ʻū meʻa. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha vaitupu ia ʻi he ʻū motu ʻe niʻihi. Motu ʻe taha naʻe talu pē tsunami, pea hangē ʻoku kiʻi taitai ai honau vai, pea ʻoku kei taitai pē ia. Toe fai mai, fakakaukauʻi atu ʻEiki Palēmia. Toe tufa ange pē hamau tangikē, mahalo ko e meʻa pē ia ʻe lalava. Lahi meʻa ʻoku fai ki ai e tokanga, ka te u ngata ai. Mālō. Mālō ʻaupito. Tau hoko atu ki he fakafofonga puleʻanga mei he funga fonua, Honourable Tēvita Lavemaau. Tapu atu pea mo e Pilinisi Kalauni, kae ʻumaʻā e Tangataʻeiki Palēmia pea mo e Kapineti, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu muʻa he tala fakatapu kakato ʻoku kamata ai ke tau pōtalanoa he ʻaho ni. Sea ko e moderator, ko e anga ko ē ʻetau fakanofonofo pea mo e anga maheni, ko e kau leka ʻoku nau ʻuluaki fekau ke nau lea. Ko e houʻeiki, ko ia ʻoku nau toki meʻa fakaʻosi. Pea ko ʻenau meʻa pē ko ʻetau lava ia. Ka kuo meʻa ʻa e fuololo ia. Pea hoko atu pea mo e Kōvana Haʻapai. Pea ʻoku ʻikai ke toe ʻuhinga ke u toe fai au ha longoaʻa. He ko homau tala ʻo mautolu ē kuo fai, ko e faʻunga ia. Ka ʻoku ou tui ko e fanga kiʻi fiemaʻu fakaemotu ʻa mautolu. Te u toki kole pē au ki he Palēmia pea mo e Kapineti, hangē ko e hala, ko e vai, he ko e meʻa tatau pē. Ka ko e ʻuhinga pē foki ʻoku mahuʻinga, he ko e fakafofongaʻi eni e vahefonua ʻEua, pea ʻikai ke ngata pē ai, pea mo e ongo Niua. ʻOku ʻikai ke heni e lava mai e fakafofonga pea mei Niuatoputapu, Papua Niua Foʻou, ʻoku ou kole atu. Kapau ʻe fai ki ai, tonu ke tāpolo e taimi, ka te u feinga pē ʻai pē ha kiʻi miniti ʻe 5. Ke pē ke ʻasi pē ʻoku ongona honau leʻo. Ko e haʻihaʻisia ko ē, kātaki. Fakamālō heni ki he Minisitā, ʻi he fakamāʻopoʻopo lelei ʻa e tuʻunga naʻa tau fou mai ai, pea mo e vīsone ʻoku tau sio ki ai. Pea ko e meʻa pē foki ia ʻoku hoko, ko ʻetau vīsone ʻoku tau misi, ʻoku tau misi lahi. Tau vīsone ki ha meʻa ʻoku lahi. Ko hono ngāueʻi, ʻoku toki fai pē ia hotau ivi mafai ko ē fakapaʻanga, pea mo e ngaahi tokoni, kae kehe, ʻoku ʻi ai e maama ʻoku tau sio ki ai. Pea ʻoku ou fakamālō lahi he ngaahi ngāue ko ia. Kiʻi meʻa pē naʻa ku fakatokangaʻi ʻi he konga ko ia ʻoku ou kole atu, ko e tokangaekina ko ē ʻa e kau toulekeleka. Ko e polokalama ko eni, ko e polokalama eni naʻe fakapaʻanga he Pangikē ʻa Māmani, pea naʻe ʻahiʻahiʻi pē ʻi Tonga ni, pea lava ʻo fakakau mai ʻa ʻEua, naʻe kamata ʻi Haʻapai, fakakau mai ʻa ʻEua ki ai pea mo e ongo Niua, pea Vaʻu Lahi, ʻoku teʻeki ai ke kau ai. Ko ia ʻoku ou kole atu ʻEiki Palēmia, tau patiseti ko eni, kole atu ke fakakau ʻa Vavaʻu Lahi he polokalama ko eni, ke tokangaekina ʻa e kau toulekeleka. Pea ʻikai ke ngata ai, fakaivia, mahino mai ia, ko e palopalema lahi ia hotau fonua ni, ʻa e liʻekina e kau toulekeleka, pea ʻoku ʻosi maʻu pē statistika ko ia he Potungāue, pea pehē pea mo pea mo e meʻa ko eni ʻa e Maʻu Fafine Tonga. Ko e taha e ngaahi taumuʻa ʻo e Mileniume ki he langa fakalakalaka tuʻuloa ke ʻoua ʻe liʻekina ha taha. ʻO tatau ai pē pe ko e hā e tuʻunga e moʻui, pe ko fē feituʻu ʻoku nofo ai, ke kau ʻi he langa fakalakalaka. Ua ki ai, feinga ke fakasiʻisiʻi e nofo masivesiva ʻi māmani. Lahi e ngaahi taumuʻa ngāue ia. Ko e kātoa e ngaahi taumuʻa ngāue ko eni ʻa e fakamāmani lahi ko eni. Ko ʻetau palani fakataʻu 10, taʻu ʻuluaki, ua, tolu, ʻoku ʻave ia ʻo tautau ki ai. Nonoʻo ki ai, he ko e meʻafua ia, ʻoku fua ʻaki fakamāmani lahi kitautolu, ʻo lipooti, ko e anga fēfē ʻetau ngaʻunu ke lava faitoʻo ʻa e ngaahi taumuʻa fakamāmani lahi ko eni. ʻOku ou fiefia ki he fakamatala naʻe fai ʻe Litia ʻanenai, ko e taha ia e ngaahi meʻafua, ʻoku feinga ke tau lipooti ia ki he ngaahi fakataha fakamāmani lahi ʻe he ʻEiki Palēmia. Ko e tau foki mai ki he vave pē, e tō vave pē ki he, ʻoku ʻi ai, ko e tuʻu ko eni ʻo e motu. ʻOku ʻosi ʻi ai pē ngaahi, e motu kotoa pē ia mo hono mālohinga. Pea ʻoku ou fakaʻamu ʻaku ia, tau hanga ʻo fakapapauʻi ko e hā e meʻa ko ē te tau langa ʻi he vahe motu ko ia. Te u fakatātā pē au ki ʻEua. ʻOku ʻi ai e mālohinga ʻo ʻEua. Ko e kelekele ʻoku moʻui, mo e hā fua fakaʻofoʻofa. Ka ko e meʻa fakangāue, ke tokoni ko e potungāue, kiʻi palau mo tivi pē taha ʻoku ʻi ai. Pea te tau fakaivia fēfē ai. Tuku ange kiʻi motuʻi palau ia ko ē naʻe kole he kōvana ke meʻa mo ia. Mai ko ha kiʻi meʻa maumau ke ʻave ki ʻEua. Ko e ʻuhinga ka maumau pē toe uta mai. Ka ko e ngaahi meʻa ia te ne lava hikiʻi kitautolu. Kātoa e ngaahi vahe motu. ʻOku ʻikai pē ke toe puli, ko e takimamata, ko e misini vave taha ia, ʻoku ne tokoniʻi kātoa e ʻū sekitoa kātoa. Manatuʻi ko ʻene tau pē ko e vaka meili ʻi Neiafu, pe ko eni, ko e fakaʻuli tekisī, falekoloa, mo e hā fua, mo e ʻosi meʻa pē. Ko e fehuʻi eni. Ko e hā e paʻanga kuo tau fakamole, ko ʻetau investment ʻi he takimamata. Talu e hoko e faingataʻa ko eni ʻi he tsunami, ka mou meʻa pē ki ai houʻeiki. Teʻeki ai ke ʻi ai ha kiʻi fale nofo totongi ia ʻe toe mākeke hake lava tokoni. Ko e hā? Ko e kiʻi maluʻi ko ē naʻe fai, naʻe toho mai pē ʻo tāpuni hake nō pea mate ai pē, pea hiki ai pē ia. He ko e nounou ko ē hotau ʻi fakapaʻanga pea mo ʻetau fiemaʻu. He ʻikai pē ke ʻi ai ha taimi ia te na fenāpasi ai. Ko e gap ko ia. Ko e fatongia ia ʻo e Palēmia, pea mo e puleʻanga ʻo e ʻaho. Ke nau ō ʻo feingaʻi mai ha silini mei māmani pea mo Tonga ni. Lahi pē ngaahi founga ia. He kapau ʻe ʻikai ke tau tāpuni vave foʻi gap ko ia, te tau pehepehē ai pē tautolu foʻi taʻu ʻe 10 ko eni. Hoko mai toʻu tangata ko ē. Ko ia ʻoku ou fakalotolahiʻi atu, ʻEiki Palēmia. Ko e fanga kiʻi fale ko eni naʻe ʻomai ki heʻetau forum naʻe fai. Naʻá ku talanoa pea mo e CEO ko eni ʻo e takimamata pea mo e. Naʻe pehē ʻe ʻai ke tufa ke kamata ʻaki he ngaahi nofoʻanga totongi. Talamai ʻoku ʻai ke toe fakalele pē he puleʻanga ia ko e popua. Mou ʻofa mai tuku ange he private sector, e meʻa ko e private sector. Ka tau nofo taha pē ki he ngaahi ngāue ko ē ʻoku tonu ke tau fai. Ko ʻEua, ʻoku ʻi ai e tāpuaki fakanatula ʻEua ko e vai. Pe ko e vai ko eni fakanatula pē ia, tafe mai pē ia. ʻOku fuoloa e ngāue mai ki ai e poate vai he ngaahi taimi lahi. Pea mo, ʻoku ou kole atu, tau feingaʻi ke tau hanga ʻo ʻomai ha kautaha mei Siaina ke nau lava ʻo pōtolo e vai ʻi ʻEua. Pea kapau ʻe maʻu e vai ʻo lava mau, ʻaha mau vai. Mavahe ai pē mautolu ia, hangē ko Vavaʻu, lele mautolu pē ka mavahe mautolu ia. Maʻu mai mau kiʻi maʻunga vai ʻa mautolu ia. Ko e meʻa fakaʻosi pē, ko e tau hala puleʻanga. Te u kiʻi afe pē Sea, ko eni kuo ʻosi ʻeku taimi, ka ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ou lave ki ai, ʻoku ʻinasi tatau pē pea mo e ongo Niua ai. Mālō. Mālō e maʻu faingamālie. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito he kau pēnolo, faingamālie, hoʻomou input. Ko eni kuo ʻatā leva e fanga ke fai mai ha ngaahi. Te u kamata mei a Kepu, pea hoko ai kia Saia Moehau, pea fika tolu ki he talēkita ngoue, fika fā ki he talēkita Tonga Water Board. Pea toki fika nima mai e fakafofonga ko ē mei mui ko ē. Fika nima, fika ono ʻa Lao. Pea fika fitu e fefine ko eni hoko kia Kepu. Ok. ʻIo. Kole fakamolemole pē muʻa ke u hūfanga atu pē he tala fakatapu kuo kamata ke ngani ka tā mo ke kiʻi faingamālie. Miniti pē ʻe tolu, ē? No more than three. Faingamālie ko eni ke fakakakato e fatongia ko ē. Ko e ʻi ai foki e ngaahi lea naʻe taukave ʻaneafi, ngaahi kimuʻa mai tokua ko e fakalakalaka kuo pau ke tau ʻalu tautolu mo e tekinolosia. Tonu ʻaupito ia he lēvolo naʻa ʻaneafi mo e. Ko e ʻaho ni ia, ko ʻeku tui au ko ē ki he ʻaho ni, ko ʻeku taukave au he ʻaho ni, ko e community development te tau toe foki tautolu ki he 60. Pea mei ai leva te u hanga leva ʻo ʻoatu e foʻi fakatātā ko eni. Ko e ʻaho ni mo e kātoa e ngaahi fiemaʻu kātoa, ko e peseti ʻe 90 is only for consumption. Only peseti pē 10 tau foki ki he investment ni. Ko ʻeku tānaki fakakaukau eni he naʻa ku fakaʻamu pē ko e ʻaho ni naʻa ku lahi e maʻu meʻa ke maʻu ʻa Meleni ka naʻa ku feinga mai ke u maʻu mai e foʻi polokalama ko eni. Peseti pē 10 ko e investment ni. Ka ʻi he taimi tatau ʻoku fakakaukau ko ē ki he community development, ʻoku ʻi ai e meʻa mahuʻinga fakatatau ki he guiding ko eni ʻoku ʻomai. Ke tau hanga ʻo ohi ha faʻahinga ʻātakai moʻui lelei ki he pisinisi, ki he ngaahi pisinisi. Pea ʻoku ou fokotuʻu atu ai pē, pea ʻoku ou hū mai ai pē mo e māketi. Ko e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e māketi he taimi ni, ʻe ua, ʻikai ke ʻi ai ha māketi. Heʻikai ke nau lava nautolu ke fai ha trade. Pea ʻikai ke poto e kakai e fonua ni he trade. We have to change our mindset. Ko Haʻapai, polokalama ko eni ʻoku ʻi ai ʻoku ʻikai ke u feinga. Pea ʻoku ou fiefia heni meʻa heni ʻa e Kōvana, kau fofonga, pea meʻa heni pea mo e ʻEiki Palēmia. ʻA e fakaʻamu ko ē ke fakafoki mai e ʻū māketi ki he meʻa ko eni ʻoku ʻi ai e motuʻa ni, ko e ʻuhinga ko e ʻū polokalama ko eni. Ko Haʻapai, māketi ʻo Haʻapai. Taimi ko ē naʻa ku ʻi ai ko ē ʻi Haʻapai, fiu feingaʻi ko ē kakai ke komesiale honau ʻatamai. Hūfanga he fakatapu, tapu atu pē kāinga Haʻapai, pea u meʻa pē heni fakafofonga. Taimi ko ē naʻe ʻai ai e, fokotuʻu ai ʻe ʻAositelēlia ʻa e fuʻu tokoni ki Haʻapai ʻo feingaʻi ai e tā poloka mo e ʻai ki he ika. Feʻunga atu ki Haʻapai taimi ni ko e tuʻu ko ē ʻū meʻa ia ko ē ʻoku ʻikai ke ʻalu ki he taumuʻa. ʻOku ne ʻomai e fakakaukau ko eni, ko e fakakaukau ko eni ke siʻisiʻi ʻetau fakakaukau tautolu ki he investment ni. Ka ʻoku ou hū mai mo e māketi, he naʻe konga naʻa ku talanoa kimuʻa ka naʻa ku loto ke u haʻu ke fakakakato he meʻa ni. Ke feinga e māketi ke tau ngāue, ko Tonga ni, ko e māketi ʻe tolu ʻi Tonga ni. Fā ʻaki ʻemau māketi ko ē ʻi Pagopago. Ko Vavaʻu, kau ʻa Vavaʻu, kau ʻa Talamahu, ko Siamelie, ko Tofoa. Pau te mou meʻa ki he māketi he taimi ni, ke anga ko ē fakakaukau mo e fokotuʻu ko ē ki he māketi, ko e taimi naʻe centralize pē ia heni he urban area. We have to decentralize e māketi. Kapau te tau decentralize e māketi, ko e pau te mou meʻa atu naʻa ʻi ai foʻi fakaʻamu ko ē ke fakamāʻopoʻopo ko ē māketi ka tau feingaʻi kae hū ʻetau tokanga ki he trade. Kapau te mou meʻa atu ki he kāinga ko eni Lapaha, ʻatunga ʻe he meʻa. Ko e fakakaukau ke tau fokotuʻu ha māketi, ko Hihifo tuʻu ai e māketi tuʻu ki hē kae fakamāʻopoʻopo e kakai. Fakamāʻopoʻopo mo ʻenau ngoue, pea taimi tatau. Fakaʻaiʻai e tūkunga fakakaukau e kakai ʻoku tau talanoa nai ki he toli. ʻOku fiemaʻu ia ko e entrepreneurship skill, ʻoku fiemaʻu ia ke peseti ia ko ē ke build ia he community. ʻOku ou fakatokangaʻi ʻanenai naʻa ku fakaʻamu ke u ʻi heni civil society. Ko ʻaneafi, meʻa ko ē naʻa ku ʻi heni ʻaneafi. ʻOku ʻi ai e ngaahi koloto, kau tama ʻoku nau distribute ke tokoni ke aʻu ko ē ki he community. Fakaʻamu au kapau ʻe review e ʻū meʻa ko ia ke ʻalu ʻo tatau mo e meʻa ko eni ʻoku meʻa ki ai e Palēmia, kae ʻumaʻā e meʻa. Ko e civil society. Mālō, 30 second. ʻIo, kiʻi miniti pē taha fepakipaki. ʻA e meʻa ko ē naʻe meʻa mai ʻaki e Kōvana Vavaʻu. ʻAlu atu ke tangikē ʻe ua, ko e hā hono ʻuhinga? Ko e ʻikai ke review e ʻū meʻa ko ē naʻe society civil mo e hā fua ke nau ō mai ki he community, ʻoua duplicate e resources. Ka ʻoku ou taumuʻa mo e fakakaukau, ke aʻu ʻetau meʻa ki he kakai ʻoku tau taumuʻa ki ai. Pea hono fakaʻosi, kapau leva ʻe lava he ʻū vahefonua fakatahataha e ʻū māketi, ʻe fakaʻaiʻai e kakai. Pea ʻi ai leva excess he supply, pea te mau ala atu leva ki he export. Pea kapau ʻe tuʻu pē ha Vavaʻu, hangē ko eni ʻoku sai pē kuo meaʻi he minisitā heni, public enterprise, he ka lava ai pē ʻo hū e vaka, te mau ō atu leva toʻo. Ko Niua, ko ʻetau talanoa inclusive pea mo e. Your time is up. Okay, mālō. Fakatulou atu Tama Pilinisi, kae ʻumaʻā ʻEiki Palēmia mo Vaea. Ko e fakamālō lahi atu ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Internal Affairs, he presentation lelei, mo fakaʻasi lelei mai e leʻo ʻemau CEO he presentation ni. Ko e, neongo pē ʻoku ʻikai ke ʻi heni, ka ʻoku ou fakatulou atu pē ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Takimamata. Ko e kau pē eni he polokalama ʻemau minisitā. Ko e, ʻEiki Palēmia, naʻe fai e savea ʻa e kautaha ko eni ko e Tomahawk. ʻOmai e sample ʻe 1 kilu mei ʻAositelēlia pea mo Nuʻusila. Ko e hā ʻa e meʻa ʻoku fie ʻomai ai e kakai folau ʻeveʻeva ki Tonga ni. Pea ko e tali ko e tokolahi taha, ko e ʻomai ki he ʻulungaanga fakafonua, culture. Pea ʻoku mahuʻinga leva kiate au ʻa e presentation ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki Minisitā ʻo e Internal Affairs, ʻa e community. He ko e palopalema ko eni kau he palopalema ʻa e takimamata ʻa e community awareness ki he takimamata. Ka ʻi he, naʻe fai e fokotuʻutuʻu pea mo e Potungāue ʻa e ʻEiki Minisitā, pea mo e CEO. Pea naʻe tali eni he puleʻanga ko eni kuo ʻosi ʻa e kiʻi fale ʻe 200 ke kamata mei ai. Neongo ko e tāketi ko e kiʻi fale ʻe 3000. Ko e accommodation requirement ia ki hono langa e takimamata fakalūkufua ʻa Tonga ni kātoa. Pea ko e paʻanga e kiʻi fale ʻe 200 ko ia naʻe fakafuofua pē ki he 12 miliona Tonga. Ka naʻe taumuʻa ia ki he replacement ki hono ʻa e ʻū fanga kiʻi fale ko ē ʻi he Hunga Tonga, Hunga Haʻapai. Pea naʻe toe pē fanga kiʻi fale ia ʻe lau ko e fika. Pea ko e toenga, naʻe fakakaukau ke kamata fakaivia ʻa e community. Ko kinautolu ko eni ko ē, ko e condition, ko kinautolu ko eni ko ē, ʻoku ʻi ai hanau ʻapi tukuhau, siʻisiʻi taha ko e ʻeka ʻe 4. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane moʻua ki he pangikē. ʻE lava ʻo ʻoange ha kiʻi fale, tau pehē ʻe 10, ko e fakatātā. Ke ne lava pē pea mo honau kiʻi kāinga, mo hono fāmili, ʻo teuteu e kiʻi fanga kiʻi fale ko eni, hoko ai ko e kiʻi project ke moʻui ai e kolo. Haʻu e vaka meili, haʻu mo e kau takimamata. ʻO nau lava pē ʻo nofo ai, pea mo tānaki ai hanau kiʻi sēniti, ʻi he ngaahi meʻakai, pea mo e fanga kiʻi faiva, mo e ʻū alā meʻa pehē fakatakimamata. ʻO kau pē foki heni pea mo e eco-tourism, fai kiʻi sola, meʻa ko ē naʻe lave ki ai ʻa e fakafofonga mei he kau Siaina. Mālō, toe ʻo sekoni tolu. ʻUhinga ia ʻEiki Palēmia, mahalo pē naʻe aʻu atu ki he Kapineti e kole ʻa e mau ʻEiki Minisitā ʻo e Takimamata. ʻA e fanga kiʻi fale ko eni ko e New Lodge. Naʻe ʻuhinga ia kapau naʻe lava, pea kapau kuo fakahū atu, ke kamata he polokalama ko eni, ko hono fakaivia e community. Ka naʻe ʻikai ke ʻuhinga ia ke tufa taʻetotongi. Naʻe ʻuhinga pē ia ko e kiʻi repayment ʻi he faʻahinga founga pē naʻa mau ʻosi. ʻOku ou tui mahalo ʻe toe fakaikiiki atu pē kapau ʻe ʻi ai ha interest ai e feituʻu na ʻEiki Palēmia. Pea naʻe toe fai. Ua tolu. ʻI ai foʻi laʻalaʻa ai. Ko e kava ko eni, ko e ola ko ē he kava, toe foki hake kava, 100. Ko e ʻuhinga ko e laʻā, meimei mate e ʻeka ʻe 200 tupu. E kava taʻu taha ʻa Vavaʻu, mo e kava naʻe toki toho. Pea ko e ʻalu ko ē ʻa e siʻisiʻi e kava, ʻe te ne toe teke pē ke, ʻe toe ʻalu pē ki he 150 ko eni. Ko e ka fokotuʻu Palēmia kae ʻumaʻā e houʻeiki. Mou palani ki ha foʻi taʻu ʻe afā lalahi ʻe ua, mo e foʻi taʻu laʻā ʻe taha. ʻI he foʻi taʻu ʻe 10 ko eni ka hoko mai. Pea ka mau meʻa pē ʻoku fai he muimui atu he minisitā pea mo e Potungāue. Ko e teuteu e fonua. Teuteu e fonua ʻe mau anga meʻatokoni ke matatali. He ko e teuteu ko ē fonua ʻoku teuteu, te ne lava matatali e faingataʻa, ʻuluaki ia, ua, toe lava ʻo fakafoki, ʻo langa fakafoki, he ʻosi ʻa e maumau e afā. Ko e afā mo e laʻalaʻa, ʻoku fai e faingamālie ke toe foki. Ko e foʻi meʻa ʻe ua ke mou tokanga ki ai, ko e ʻalu ʻa e tahi ki he māʻolunga, ʻoku ʻikai ke toe fai ha foki. Pea mo e ʻalu ʻa e māfana. Māfana, ko e māfana, ʻoku fakatuʻutāmaki taha. Ko Ko e tikilī 35 ʻe mate feo ʻi tahi. Ko e tikilī 35 he ʻikai ke toe fua e niu. Pea ko ia ai ko e fatongia e fonua, ʻe Palēmia, ʻa e tō ʻakau. ʻOua te tau tukuakiʻi holo tautolu ʻa ʻIulope mo meʻa ko ʻenau maumau ʻa māmani. ʻOku ʻi ai pē fatongia e fonua. Ko ia ai Moderator, fakamālō atu faingamālie. Kei fokotuʻu atu pē Potungāue hono fatongia ko e teuteuʻi ʻa e fonua e meʻakai ke malu. Mālō. Vai ʻe ua, ʻoku tau ʻiloa pē ko e ui fakapālangi ko e water and sanitation. ʻA ia ko e foʻi vai ʻe ua ʻoku mahuʻinga ke fai e sio ki ai ʻi he perspective ko ē ʻo e palani ʻi he DSTF 2, mo e teuteu ko e DSTF 3. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke fesiofaki ʻa e ngaahi palani. ʻOku ʻi ai foki e ngaahi palani fakamāmani lahi, ʻoku ʻi ai ko e SDG, ʻa ko ē naʻe palani fakataha, ʻoku ʻi ai mo e ngaahi palani fakafeituʻu. Palani fakafonua eni ko ē ʻoku ʻi ai ko e DSTF 2, pea ʻoku tau ʻalu eni ki he tolu. ʻOku ʻi ai foki mo e palani ʻa e community, Community Development Plan. ʻOku ʻikai ke fesiofaki ʻa e ngaahi palani ko ia. Naʻe fai e palani ko e community, ʻo savea ia naʻe ʻalu ia ʻo aʻu ia ki he peseti ʻe 80 ʻo e community population. ʻAlu, aʻu ki tahi, ʻo aʻu ki tahi. Pea, ko e taimi ko ē naʻe rank ai ko ē naʻe ngaahi fiemaʻu ko ē ʻa tahi. Naʻe topo ai ʻa e vai ia, mei he fiemaʻu ko ē ʻa e community. Pea mo e sekita ʻe taha. Ko e haʻu ko ē ko e DSTF, ʻoku ʻikai ke fuʻu ʻasi ai. ʻA ia ko ʻetau fakalea pē taha, ʻoku low ʻa e priority ko ē ʻa e DSTF. Pea ʻoku fiemaʻu ke fesiofaki. ʻA e taimi ko ē ʻoku tau faʻu ko ē ʻa e palani ko eni. Ke tau fesiofaki ʻa e ngaahi palani. Pea nau leʻo taha, nau feʻuhiʻaki. ʻI heʻetau teuteu ko eni ke tau ʻalu ko ē DSTF 3. Ko e ngaahi maʻuʻanga vai, ʻi he anga ko ē ʻa e tuʻu ko ē mo e ngaahi meʻa faka-governance ia ʻoku ne puleʻi. Tautautefito ʻi he split ko ē, ʻi he urban mo e rural divide. ʻA ia ko e foʻi tension ia ʻe taha. He priority maʻu pē ʻa e urban ia ʻi he rural. Ka ʻoku fiemaʻu ke fusifusi hake, ke tatau ʻi he DSTF 3. Pea mo e kole ki he ʻEiki Palēmia pea mo e Kapineti. Ke fakakau atu muʻa ʻa e vai ʻuli mo e vai maʻa, ʻa e water and sanitation, ʻi he outcome ko ē, national outcome ʻo e DSTF 3. Mālō ʻaupito. ʻIo, mālō. Ko e poupou atu au, ko hono sio au he ngaahi community development plans ʻa e ngaahi kolo, mo e ngaahi vāhenga, mo e ngaahi motu. ʻOku high priority maʻu pē vai mo e hala, faka-community roads, ē? ʻOku meʻa ia ʻoku nau highlight mai. Lau, 3 minutes. Mālō atu, Lopeti, faingamālie. Ko e loto pē ke u toe hiki ʻo lea vave ange. Ko e poupou atu ʻaupito ki he ʻōfisa kolo mei Hahake, pea pehē kia Mele ʻAmanaki, ʻena poupou ki he paʻanga fakavāhenga. Ko ʻeku fokotuʻutuʻu ke ʻalu hangatonu ki he pule fakavahe mo e kau ʻōfisa kolo. Vahevahe mei Fale Alea, hangatonu ki ai ko eni ʻosi ia. Pea ko e fokotuʻu atu ko ē ʻe taha, ko e taimi ni foki pisinisi ʻaki e ngaahi vāhenga ko ē ʻe tolu ʻa Vavaʻu, paʻanga 100 e vāhenga ʻe taha, ka paʻanga 80 ki he houa e palau ʻo fakahū ʻenau ngāueʻaki. ʻOku fokotuʻu atu au ia ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ia ke pisinisi ʻaki e fokotuʻu ko eni. Fiemaʻu ʻa e palau ia, ʻoku fiemaʻu ʻa e paʻanga fakafale alea ke ʻutu ʻaki e palau, kae taʻetotongi, he ko e palau naʻe kole ʻo ʻomai, ke ʻoua te totongi ha palau ia ʻi Vavaʻu. Sea, ko Vavaʻu feʻunga mo e kolo 38. ʻA ia ʻoku ʻi ai e motu ʻe 10, kolo ʻe 21, motu fakapipiki ʻaki ha hala fakakavakava, ko e motu ʻe fitu, pea mo e hala fakakavakava ʻe ono, fakakātoa Vavaʻu, feʻunga mo e kolo, mo e motu fakapipiki, mo e motu moʻoni ʻe 38. Sea, ko e kole ʻoku pehē ni, mo e fokotuʻu, maʻunga moʻui ʻa Vavaʻu ko e tahi pē mo ʻuta, mo e lālanga, mo e tou lālanga. Ko e fokotuʻu ia ʻoku pehē ni, ʻoku kole ʻa e palau ʻe 58, ʻa ia ʻoku mau ʻosi ngāue mautolu mo e kau Siaina ki ai. Ko e kole pē eni ha tohi mei he Palēmia, pea mo e tohi, pea mei he Potungāue Faama, poupou mai, kae mai palau ē ko eni ke ʻota ia, ko e palau haʻu mo hono ngaahi meʻangāue ʻe tolu, pea ko e taʻu ko eni, te tau hoko atu ki ai mo e puleʻanga ko eni, ʻikai ke totongi ha palau ia ʻi Vavaʻu, kātoa e motu ko eni ʻe 38, utu ʻataʻatā pē paʻanga Fale Alea, kae taʻetotongi, ko ʻemau tāketi ke mau hanga ʻo ngoueʻi ʻa e ʻeka ʻe 5000 ʻi he taʻu ʻe fā ka hoko mai. Pea ʻoku ʻi ai ʻemau vahevahe Sea ko e kole atu pē ia, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e kava, ko e ʻeka ia ʻe 3000, ko e vanila ko e ʻeka ʻe 2000, mo e ngoue tuifio ko e ʻeka ia ʻe 4000. Faina ʻe 3000, pea ʻoku mau kole ai ʻa e foʻi uaea talatala ʻe 1600, mo e uaea puaka ʻe 2800. ʻE Sea, ko e kole ko eni, makehe mei he ngaahi mīsini ko eni ʻa e fai atu ke fakalea, ʻene tatau e faina mo e kava, pea mo e mīsini. Toe hoʻo sekoni 30. Pea mo e mīsini ko eni ke ne hanga ʻo toe hanga ʻo fakamāketi, pea mo e pack facility ke ne hanga fakamāketi ʻemau ngoue. Ko e kole ko eni Sea, ko e langa fonua eni maʻa e māʻulalo naʻe lave ki ai e Kōvana Vavaʻu. Ko lalo mo loto, he vaivai ʻa loto mo lalo ke ngāue ʻa ʻolunga. Ko e fakalea ʻe taha, havehave ʻa loto mo lalo, ngāue ʻa ʻolunga. Ko e mafuli ko eni, ʻai ke fefeka lalo mo loto, kae fiefia ʻolunga. Ko ia e kole atu ai Sea, ʻEiki Palēmia, pea pehē ko e Minisitā, ko ʻemau fiemaʻu, kiʻi tohi, poupou mai. Ka mau folau ʻa Vavaʻu ia, hangē ko e ngaahi kananga ko ē. Yes, mai pē ko ē, ka let's go ʻa Vavaʻu ia. Mālō, mālō. Mālō ʻaupito Failehā. Fakatulou atu Tama Pilinisi Kalauni, Māvaea mo Houʻeiki, pehē ki he Palēmia, pea mo e kau Minisitā, pehē ki he kau pēnola ʻo e ʻaho ni. Failehā, fakamolemole. Ko ʻeku lea ko ē ʻe tuʻo taha pē. Ko eni pē. Mai muʻa kiʻi faingamālie. Mahuʻinga ʻaupito ʻetau lea. Ko e langa e fonua ʻoku langa ange pē lea. Ko e holofa hotau fonua, ko e fehālaaki ʻetau talanoa. Ko ʻetau feohi ko ē ʻi he faikava mo e ʻilo kava, ko hono fakalea ko e pukepuke fonua. Pea ko e kiʻi talanoa eni ʻoku ou fai maʻu pē. Ko e ʻuhinga e pukepuke fonua, he naʻe ʻosi tuʻu pē hotau fonua ʻatautolu, pea tau ʻosi tau fonua. Ko e kaveinga ʻeku kiʻi malanga, we become who we are. Faingofua e langa fonua. ʻOku holofa hotau fonua, ko e fehālaaki e meʻa ʻoku tau leaʻaki. We become what we hear. Pea ʻoku fanongo ʻetau fānau ki he ngaahi mānava ʻoku tau leaʻaki. Pea ko e meʻa ia ʻoku pehē ai hotau fonua. Ko e faikava ko e meʻa lelei pē ia, ko e faiako ko eni, Kōvana Haʻapai. Ko e fehālaaki hono talanoa. Ko e tama faikava au, ʻikai ko ha tama inu kava au, ʻikai ko ha tama kava Tonga au, ʻikai ko ha tama kalapu au. Ka ʻoku ou hū ki he faikava kotoa pē. Pea u ʻilo pē, ko e motuʻa au ʻa Tungī, ko hoku hingoa ko Keith Moala. Ka kapau te u ngāueʻaki hoku hingoa fakamatāpule Failehā, ko Kami Taukihevū au. ʻIlamutu au Oscar Kami. Te u fakaʻosi ke takimamata. Mahuʻinga ʻaupito ʻetau talatalanoa, naʻe ʻikai ke u ʻamanaki au ia ko ʻeku lele mai pea u fanongo. ʻOku ʻi ai e poto naʻa ne pehē, ko e talanoa e kau tangata fakakaukau, ʻoku nau talanoa pē ʻi he meʻa ʻoku hoko. Ko kinautolu ʻoku toe kiʻi fakakaukau māmālohi ange, ʻoku nau talanoa he kakai. Ka ko e tangata ʻoku toe māsila ange ʻene fakakaukau, pea ko e meʻa eni ʻoku ou ʻamanaki he langa fonua ko eni, ʻoku talanoa ia he concept and idea. Pea ʻoku ou lele mai, ko e kiʻi fakahohaʻa ʻoku ou fai, ko e foʻi fakakaukau ʻoku ou fie ʻoatu ki he langa fonua ʻoku tau fai. Ko e faʻu mālie ʻa Kuini Sālote naʻa ne langi mamaʻo mai pē ia ki he ʻaho ko eni, mo e faingataʻa te tau tofanga ai. Pea ko e hingoa e faʻu ko e fonua mana. Fonua mana ē. Ko e toe hā ha fonua, ʻaho 23 ʻo Siulai, 1834, hifo e laumālie ʻo Tuʻi Vavaʻu. There's no other country like that. Toe sekoni 30. Ko e fonua mana, ko hono tau ʻoku pehē. Mau ʻi fusi fonua pea tau ala. ʻOsi tuku ʻe Tonga ki ʻOlovaha. Ko e hau ia. ʻEva laukau he fonua mana. Kuo tau ʻosi nofo he nonga. ʻOua te holi vaka. Ko e vaka, ko e ki te ha fonu, tau ʻosi tau fonua. Tau nofo nonga ai. Naʻa ku lea kia ʻAkilisi. ʻOku ʻikai ke u tui au ki he meʻa ko e temokalati. Naʻa ku ʻosi tala pē kia ʻAkilisi, taʻu ʻe valu mei heni, 2017. But I believe in theocracy. We are a kingdom. We become who we are. This is a kingdom of Tonga. And my dream is, finally, and my dream is, we're going to be the first kingdom, visible kingdom. All our nation become a territory of the invisible, the kingdom of heaven. Pea ko e tau lotu ia. Thank you. Thank you. Tū Havea. Mālō Sea, tulou atu Tama Pilinisi Kalauni, mo e ʻEiki Palēmia mo e Minisitā. Kau atu pē muʻa e lavelave ʻo e talanoa ʻo e houa ko eni. Sea, ko e meʻa ʻoku tau tokanga foki ai ʻi heʻetau palani taʻu 10. Ko ʻetau talanoa ʻatautolu ia heʻetau fokotuʻutuʻu, pea mo ʻetau vahevahe paʻanga. Pea ʻoku tau talanoa leva ʻatautolu ia ki he ngaahi founga ko ē ʻe lava ke fakafetaulaki ai. Naʻe meʻa pē ʻEiki Palēmia he kamata. Ko e meʻa mahuʻinga ʻetau ngāue fakataha. Ko e meʻa ko ē ʻoku tonu ke tau kiʻi toe vakai ki ai pe ʻoku fēfē ko ē ʻetau sisitemi. Pe ʻoku lava ʻetau sisitemi ʻo ngaʻunu ke tau ngāue fakataha. Naʻe pē tokanga pē mei he tafaʻaki ko ē kau pisinisi. ʻOku fēfē ʻetau liliu ʻa e fakakaukau pea mo e ʻulungaanga ʻi heʻetau ʻunu fakapolitikale ko eni ʻi he kamata ʻi he 2010. Naʻe fai e maʻimoa ʻe Taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka ʻo fai ai e ngāue ʻi he ʻotu Tonga ni ki he kolo kotoa pē. Ko e hā e ngaahi makatuʻunga fakataki ʻoku loto ko ē kakai ke fai ʻaki ʻa hono tataki ʻo hotau puleʻanga. Naʻe makatuʻunga ʻe 14. Ko e 14 ko ia kapau te meʻa ki ai ʻoku vahevahe tolu. ʻUluaki ko e ʻafeʻi koula ko eni ʻoku tau tokanga ki ai ʻoku mahuʻinga ai e Tonga. Ko e konga ko hono ua ʻoku mahuʻinga ai ʻa e kau taki ʻoku vīsone, kau taki ʻoku moʻui lelei. Nau ō mai, ʻoku nau moʻui lelei, ʻoua ʻe ō mai mahamahaki ʻo ke tau toe helaʻia ʻi hono fakafaitoʻo kinautolu. Pea ko e konga ko hono tolu ko ē ʻo e foʻi makatuʻunga fakataki, ʻoku nofo ia ʻi he transparency pea mo e accountability, faitotonu, ʻofa, ngāue fakataha, ko e ngaahi nāunau ia ko ē ʻoku tau ngaʻunu mo ia. Ko e Sea, ʻoku ou kole ke tau kiʻi fakakaukau ange, pea tau foki mai ange ki heʻetau lao ko ē ʻoku ne hanga ʻo puleʻi e paʻanga pea mo hono vahevahe. Ē? ʻOsi ʻi ai pē ʻetau lao pea mo ʻetau ngaahi tuʻutuʻuni. Naʻa lava tokoni mai e Palēmia ke ne hanga fakamahino mai, ko e taimi ni foki ʻoku ngaʻunu fakalongolongo pē ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga, pehē ki he anga hono faʻu ʻetau patiseti. Fēfē kapau ko ʻetau aʻu ko ē ki Sepitema, ʻoku hanga he puleʻanga ʻo tala mai, ʻoku taimi ke call for submission mai ʻa e ngaahi kolo. Toe hoʻo sekoni 30. ʻA ia, ʻoku ʻi ai e foʻi submission ai ke realign ʻa e kau fakafofonga Fale Alea, pea mo e ngaahi priority ko ē ʻa e Kapineti, tatau ʻenau priority, pehē pea mo e priority ki he ngaahi vahefonua. ʻA ia te tau vakai ko ē ki ai Sea. Ui e priority e submission e puleʻanga. Ui e kau fakafofonga Fale Alea ʻenau submission ki heʻenau paʻanga. Lava ngaahi community, lava ngaahi business ʻo kole ki ai. Ui he vahefonua ʻa e submission ki he paʻanga fakavahefonua ʻoku tuku he puleʻanga Haʻapai, Vavaʻu, ʻEua mo meʻa. ʻE lava leva e ngaahi palani fakavahe ʻo ʻalu ia kia nautolu. Ko e ngaahi palani lalahi ko ē ʻoku ʻikai ke lava ko ē he ngaahi potungāue, ʻalu ia ki fale paʻanga. Ke nau lava tokoni mai. ʻOku ou tui ko ʻetau tokanga ko ē ki hono vahevahe ʻo e meʻa pea align ʻetau priority Sea. Ke tau lava ʻo lavaʻi e foʻi fakakaukau ko eni. He ʻoku lahi pē ʻetau paʻanga, ʻoku ʻikai ke siʻisiʻi ʻetau paʻanga. Feʻunga pē ʻetau paʻanga ke tau ngāue. Mālō Sea. Mālō ʻaupito e maʻu faingamālie. Fakatulou atu pē Tama Pilinisi, ka tuku pē muʻa ke u tala mo kāpui atu ʻi he ngaahi fakatapu kuo ʻosi aofaki pea mei he haofanga ni. Tuku pē muʻa ke fakahoko atu e finemotuʻa ni. Ko hoku hingoa ko ʻAti Pasikala pea mei ʻAhau, vāhenga ʻa e Palēmia, pea fakafofongaʻi mai ʻa e Kōsilio vāhenga Hihifo. Ko e hangē ko e ngaahi laulea mo e talatalanoa e efiafi ni. Ko e talu e kamata mai e pōtalanoa ko eni mo ʻeku fanongo pē, pea u vakai holo pē ko e ʻi ai nai ha toʻutupu mei he tafaʻaki ko eni ke fanongo ke tala atu homau lea. Fakamālō eni ki he Potungāue ʻa e MIA. ʻI ai e ngaahi faingamālie lahi, ʻoku ou fakakaungātāmaki ʻi he ʻUnivēsiti Fakafonua ʻa Tonga. Totongi ako mei he SET Project, kiʻi fakamālō atu. ʻI ai e ola lelei mei ai, siʻi faʻahinga mei motu ʻoku mau fekau ʻa mau kalasi fakataha. Naʻe fakatangi atu pē mei he vāhenga ki he MIA pē, ke ʻomai ha tokoni fakapaʻanga ko e ʻuhinga ko e tunameni ʻakapulu. Fakamālō atu he tafaʻaki ko ia. Ko e tafaʻaki ko ē ʻoku ou tokanga au ki ai, tafaʻaki ko eni ʻa e toʻutupu. Ko ʻeku ngāue ko eni ʻoku fai he vāhenga, fengāueʻaki pea mo e kau ʻōfisa kolo pea mo e pule fakavahe, ʻikai ke totongi, ko e ngāue ʻofa pē. ʻI he ʻaki ʻa e loto, tau pehē ʻoku tau ʻomai ʻa e tala fakafonua pea mo hotau ʻulungaanga, tau mate pē maʻa Tonga, tau ngāueʻi ʻa Tonga. Ko kimautolu e hakau e ʻaho ni, ko e fonua ia ʻo e ʻapongipongi. Ko e ngaahi laulea kotoa ko eni ʻoku ou tui, ko kimautolu te mau maʻu ʻa e ngaahi nunuʻa lelei, kapau ʻe fai fai tuʻutuʻuni lelei. Pea kapau ʻe ʻikai ke fai ha fai tuʻutuʻuni lelei, ko e kanongatāmaki ko kimautolu. Ko e fakaʻamu ia pea mo e anga ʻeku fehuʻi kiate au, ko e hā ʻoku ʻikai ke ʻave ai e ngaahi tālanga ko eni, ke ʻave ki he community, ke nau talanoa, ʻuhinga ʻoku ʻi ai siʻi ngaahi lēvolo, ko e lēvolo ko ē ʻoku ou haʻu mei ai, ʻoku ʻi ai siʻi ngaahi kakai ʻoku ʻikai ke nau maʻu ʻa e ʻilo feʻunga, pea mo e mahino, fakatatau ki he lēvolo ʻoku tau talanoa ai he ʻaho ko eni, ʻe 3, 4 ki ʻapongipongi. Kole atu ʻa Palēmia, kae ʻumaʻā ho puleʻanga pe lava nai ke toe ʻave, mo ʻave ki motu, ke nau kau kātoa mai ki he tālanga ko eni, he ko e palani fakalakalaka ko eni, maʻa kitautolu kātoa. Ko hono fakaʻosi pē ko e fie vahevahe atu pē ʻa e ngaahi ngāue ʻoku mau fakahoko pē ʻi Hihifo, ko e tokoni pē mo e langa ngāue ki he Palēmia. Ko e tuʻu ko eni ʻoku ʻi ai e kiʻi kautaha pē ia ʻa e Kōmiti ʻAkapulu ʻoku ui ko Hihifo Agro Rugby Farming. Ko e taha pē ʻa e palani mo e fokotuʻutuʻu ko eni. Neongo ʻoku ʻasi mai he palopalema, ko e taʻemaʻu ngāue, ka ʻoku tuʻu pē kāinga ko eni ke feingaʻi pē, ke maʻu pē ha ngāue ʻa e toʻutupu ko eni, ʻoku ʻikai ke nau maʻu ngāue. Mālō. ʻOsi e taimi. ʻIo, mālō. Sekoni 30. Okay. Mālō ʻaupito. Ko hono ua, ʻoku ʻi ai pea mo e fale ʻoku ʻai ke kole heni ki he Potungāue ʻa e MIA pea mo e puleʻanga, ʻa Hihifo Development pea mo e Sports. Ko e fale ko eni ʻoku ʻamanaki ke, ʻoku ko e hangē ni ha community initiative driven, ʻoku kau kātoa ki ai e community ʻo Hihifo. Ko e anga pē ʻa e fengāueʻaki mo e fakaʻamu ke kau muʻa ʻa e ngaahi langa ngāue ko eni ʻiate kimoutolu hoʻomou palani ko ena ki he sipoti 2031, pea mo e ngaahi fokotuʻutuʻu ko ia. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. ʻOku ʻoange faingamālie ki he Palēmia mo e Kapineti, pea mo e pēnolo ke nau response ki he ngaahi fehuʻi naʻe ʻohake. ʻE kimuʻa ai, lea fakaʻosi ko Melesila. Mālō. Miniti 3. ʻE ʻosi. ʻOku ou fakamālō atu koeʻuhi naʻe ʻikai ke u ʻamanaki te u toe fakalea atu ʻi heni, tulou atu. Ka koeʻuhi ʻoku ou fanongo ko ʻetau haʻu ki heni ʻoku talanoa he meʻa ʻe ua. ʻUluaki ko e paʻanga, ua ko e kole, hangē ha kole tokoni. ʻOku ou fakamālō he faingamālie ni ke u fakamālō tōmuʻa atu ai pē ki he ʻEiki Palēmia. Ko ha tapu ia kuo ʻosi mateuteu, ʻosi ʻi ai ʻene palani ʻana ia naʻe ʻosi lele e taʻu 10, ʻo ʻosi pea toe lele eni mo e taʻu 10 foʻou. ʻO kau ai e meʻa ko eni, tautefito ki he ngaahi faingataʻaʻia ko ē kolo. Pea ʻoku mau hanga leva ʻo faʻu ʻa e polokalama, ko e hā e ngaahi meʻa te mau lava fakahoko ke fakafetaulaki ʻaki. ʻA ia ʻoku ʻi ai e social, economic and environmental development. Ko e sōsiale, mau ngāue fakataha he ngāue ki heʻemau ngaahi ʻaati. Kau ai mo ʻemau ʻakapulu pea naʻe, ʻa ia ko ʻemau toʻutupu ia pea fakafetaʻi he kuo ʻosi aʻu ki ha tuʻunga, mau fakataha mai pē ki he lau, ki he vāhenga. Ua ki ai ko e ʻekonōmika, mau lālanga, ko e kaʻanga fetongiʻaki, ʻo tatau pē fakalotofonua, ʻave ʻemau ngātuki Haʻapai, ʻomai ʻenau lālanga, ʻave ʻemau ngatu mo ʻemau lalanga, ʻave ki muli, kae ʻomai sēniti. Pea ko e fakaʻosi, ʻoku ou kole ha tokoni, ko e tokoni taha pē ʻoku kole. ʻOku mau ʻosi fokotuʻutuʻu e meʻa ko eni pea ʻoku ʻikai ke mau kole paʻanga. Ko ʻeku kole ʻaku ʻoku pehē ni. Mou tokoni mai puleʻanga ke kaiti kimautolu, accompany us, ke mau lava ʻilo where to go with this, ki ha taumuʻa ke mau aʻusia. ʻA ia ko ʻemau taumuʻa, ʻalu ki ha taimi, mau fiemālie pē he meʻa ʻoku mau maʻu. Thank you. The last, ko e fakafofonga mālōlō, ʻOfa Smith. Naʻa ke fie lea koe? Fakaʻosi. Mālō ʻa e maʻu faingamālie, tapu pea mo e Tama Pilinisi. Mei he Mōnite ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Mālō ʻaupito mai e kiʻi faingamālie ke fai atu ha kiʻi fakahohaʻa. ʻUluaki pē ko e budget ko ia ʻa e takimamata. ʻIkai ke u lōloa au. Kole atu ki he Minisitā, kae ʻumaʻā foki ʻene CEO, ke toe fakakau atu ʻa kimautolu ko eni he naʻe ʻeku lea, teʻeki ai ke heka mai e Minisitā ki hono sea, he ngaahi fakataha ʻa e takimamata, ʻo fekauʻaki mo e ngaahi meʻa ʻoku totonu ko e fatongia ia ʻo e puleʻanga, ka koeʻuhi ko e kiʻi patiseti naʻe fuʻu siʻisiʻi fau. Makatuʻunga pē ia ʻi he ngaahi meʻa ko ē ʻoku nau okooko fakaelotofale pē ke tuku atu ko e meʻa ia ko e patiseti ia ko ē ʻoku nau fakaʻamu ko ē ki ai. Ka koeʻuhi ko kimautolu ko eni ʻi tuʻa ko eni ko ē ʻoku mau lolotonga fakalele atu ko ē ʻa e takimamata mei tuʻa, ʻoku totonu ke mau toe okooko atu ki he ʻEiki Minisitā mo ha ngaahi fanga kiʻi meʻa pehē ke tānaki atu ki he patiseti ke toe ʻalu hake ʻo kapau ʻoku fika ʻuluaki ʻa e takimamata ʻi he anga e fokotuʻutuʻu ʻo e palani fakataʻu 10 ko eni. Ua ki ai ko ʻeku kole ki he ʻEiki Palēmia mo ʻene Kapineti, ko hoʻomou palani, ʻoua muʻa naʻa toe fai ha meʻa ke hoko ia ʻoku conflict of interest. Pea mo e ngaahi ngāue ko eni ʻoku lolotonga fakalele pē ia ʻe he private sector. Te u fakatātā ʻaki pē eni ki miniti pē taha. ʻIo. 30 seconds. Sekoni 30. Lolotonga pē ko e lele ko ē taʻu ʻe 30, te u fakaʻapaʻapa pē ko e ʻuhinga ko e ngāueʻaki ʻa e afeʻaki. Taʻu eni ʻe 30 ʻa e export atu he tangataʻeiki pea kuo ne ʻosi mālōlō. ʻA e niu motuʻu mei Tonga ni. Toe hū mai pē tafaʻaki ʻa ko ē ʻa e puleʻanga ʻo hiki e totongi. Pea sai pē, te u toki lele au ki he Minisitā ke toe hoko atu ʻa e talanoa ko ē fekauʻaki mo ia. Ko hono tolu pē, ko e neongo pē ʻa Lavulavu, Lavulavu, fakatulou atu. Ka ʻoku ou poupou au ki ai. Ko e ngaahi paʻanga ko ia ko ē ʻoku tuku mai ko ē ki he kau fakafofonga e puleʻanga, ke vahevahe atu ko ē ki he meʻa tuku mai ki he community, kae ʻataʻatā ʻa e kau minisitā ia mo kinautolu heʻenau kapineti, ke nau toe fai atu haʻanau ngaahi fatongia. Kuo ʻosi e taimi. Mālie ki he Palēmia mo e Kapineti, ke ʻi ai haʻamou tali ki he ngaahi fehuʻi. First. Mālō, Sea, ko e, ʻikai ke foki nai ke mau fanongo pē, ʻikai ke, ka ko e ngaahi fakakaukau lelei heni. Ko e meʻa ʻoku mahino mai, ʻa e hūfanga pē fakatapu he tama Pilinisi Kalauni. Ko e nofo ko ē ʻi he ngaahi kolo, ko e mahuʻinga ʻa e meʻa naʻe ʻohake, meʻa ko e fekauʻaki. ʻOku tau fekauʻaki paupau ki he ngaahi fakataha. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ia. ʻOua te tau fakangafangafa fatongia ka tau fekauʻaki. Pea ko e fekauʻaki ko ia ʻoku haʻu ki he meʻa ko eni ko e mālohinga. ʻOku ʻi ai e mālohinga ʻo e feituʻu takitaha. Pea ʻoku ou tui ko e fekauʻaki ke ʻalu ke mālohinga. ʻAnenai ko e, ʻanenai ʻe ua mo e ngaahi meʻa ko ia. Pea ko e ua, meʻa ko e ivi ngāue. Ko e ivi, ko e fonua kotoa pē, ʻoku ʻi ai e meʻa lalahi ʻe ua, ʻe tolu. ʻUluaki ko hono ivi ngāue, ivi fakakaukau, mo e ivi fakalaumālie. Foʻi tolu ko ia. ʻOku mahino mai heni ʻa e ivi ngāue ʻoku ui ko e productivity ʻo e fonua. ʻOku ʻi ai e lave mai ki he kava Tonga. Talamai ʻoku ne holoki. Pea ʻoku ou tui ko e ivi ngāue ia. Pea kapau ke ngāueʻaki e fuʻu ivi ko eni ka tau holoki ʻaki ha meʻa, ʻoku mahuʻinga ke tau toe fakavakai, tuku e meʻa ko ia, ha meʻa ʻe ʻalu ki hotau ivi, ke fakautuutu ki ʻolunga. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ia ʻoku mau ʻi ai. Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito. Ko e faingamālie eni ki he pēnolo. Ko hai pē ʻoku fie kamata mei he pēnolo? Miniti ʻe 2. Fakatulou atu kau, ʻoku teʻeki ke maau hoku ongo hema mo hoku mataʻu, fakatulou atu tamasi. Kae hoko atu pē ʻeku uki ko eni ʻoku fai ki he community. ʻOku lolotonga lele foki e ʻEiki Palēmia. Pea ʻoku ou tui foki ki ai. Ka tau kapau pē ke tau drive tautolu ha foʻi meʻa ha ʻapiako ko e tutuku ʻoku lava ia. Ka mo ʻoku ʻikai ke lava tokoni ʻo toki kolo. Pea ka te toe ala atu ki he siasi, toe paʻanga lahi mo ia. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke kiʻi tokoni hake ko e kaungāʻapi ʻoku disability. Ko e tokoni ko eni ki he disability. Ko tautolu kātoa ko eni hūfanga he fakatapu, te tau ʻalu kotoa pē ʻo age. Pea te tau fou kotoa pē foʻi laine ko eni. ʻOku ʻikai ʻuhinga ia ʻoku tau disability he taimi ni. Ka te tau iku kotoa pē he laine ko eni. Pea ʻoku ou fiemaʻu ke palani e ngaahi fāmili. ʻOku ou kole atu. Mou tokanga ki he ngaahi kōmiti fakakolo, pe ko e councils, ke feingaʻi ke ʻai ha ako. Akoʻi e ngaahi loto fale, ʻo ʻapi. Pea ʻoku faingofua pē, ʻoku mau lava pē ʻo lele taʻetotongi atu ʻo akoʻi. How to look after, how to care, how to nurture ʻetau kakai pehē ni ʻi he community. Pea mou ʻofa mai fakamoleki mo ha kiʻi sēniti, ʻikai ke lava ʻe he puleʻanga. ʻAi mai siasi, tokoni mai siasi ke tau kau faingataʻaʻia ko eni, ke tau kiʻi fakafiefiaʻi. Pea ʻoku ou tokanga atu ki he disability, he ʻoku ʻi Tonga ni kātoa, kātoa. Pea ʻoku ou toe tokanga atu pē eni ki he siʻi falemahaki ʻo Hihifo ʻEiki Palēmia. Ko e ʻuluaki falemahaki foki eni ʻo Tonga ni. Naʻe kamata he kau misinale, ko e kiʻi first aid hangē pē ha kiʻi feituʻu. ʻO ʻalu ai pē ʻo ʻuluaki health center. Mālō. ʻOku ou kole atu, naʻa ku loto ko ē ke langa. Ko eni, te u toe foki atu ko eni, tala mai ko e ke ʻiloa e paʻanga ʻi loto pe ʻoku fē ia. ʻOku ʻikai ke tui au kai ka mahalo naʻe kiʻi mio ia ki ha feituʻu. Mālō. ʻOku ou kole atu, fuʻu mamaʻo e muifonua, ko e siʻi lele mai ē, tā mei muifonua, aʻu mai ki falemahaki kuo pekia atu e faʻahinga ni. Kole atu pē ʻo fakamanatu atu. Ua, multi-skill nurses. Ko e ʻalu eni ke nounou ange kau neesi. Kiʻi foʻi meʻa pē eni ʻe taha lavulavou ʻoku ou tui ki ai. Ko e feinga e kau neesi ʻo e ʻaho ko eni, nau toe lava nautolu ʻo fai ʻa e ngāue fakatoketā ʻi he primary health care level. Ko e siʻi, ʻoku lolotonga teke ʻi vāhenga Hahake, ʻe pule fakavahe, ʻa e project foʻou ko eni ʻa e Potungāue ke move e health services ki tuʻa, kae lava ke meet e ngaahi needs ko eni ʻa e kakai community. Your time is up. Especially for the health. Pea ʻoku ou ʻamanaki ʻe lava muʻa, ʻe lava Kolovai. Tāmateʻi mai, mai ka Anata. ʻIo. Mālō. Fakafofonga ʻEua. Mālō, Sea. Fakafofonga fakatapu ʻoku kiʻi lave vave atu pē ki heni. Naʻe tonu foki ke kau mo e mōtisi ʻi he kau panel ko eni. Ko e ʻuhinga ʻoku lave ki ai, he ko e sino mahuʻinga eni he taʻu ʻe 10 kuo ʻosi, ʻi he tokoniʻi e ngaahi community, pea mei tokelau, ʻo aʻu mai ki Tonga ni, pea mo ʻEua. Ko e lolotonga lele he taimi ni ʻenau polokalama fika ua, ʻa ia ʻoku fakatefito ki he ngoue, pea mo e tokoniʻi e houʻeiki fefine. Mou ʻosi meaʻi pē moutolu. Ko e talanoa eni ki he hoko atu e konga hono tolu, pea ko e ʻuhinga ia ʻeku hoʻasi he efiafi ni, ko e kole atu ki he Palēmia, pea mo e Kapineti, ke mou fengāueʻaki muʻa ʻo poupou e polokalama ko eni. He ʻoku kau eni he polokalama ʻoku hū hangatonu ki he grassroots level, pea ʻoku meaʻi pē ʻe Minisitā mo e Ngoue, pea ʻoku ou tui ʻe tokoni lahi ʻaupito eni ki he langa fakalakalaka ʻo hotau fonua ni. Mālō. Pea fakaʻosi atu pē mātuʻa mei tahi, toki fakaʻosi atu pē Sea. ʻEiki Palēmia, ʻoku ou fakamālō lahi atu. ʻE fofola ʻo fala, ko e fala ʻa e puleʻanga, ko e fala pē ia ʻoʻou, fala pē ia ʻa e Kapineti. Ka ʻoku ke laumālie lelei ke fofola e fala ʻa e puleʻanga, ke matafala taha mo e fala ʻa e fonua ke mau hao atu, ʻoku ou fakamālō atu. Ko hono ua, puleʻanga monūʻia ʻoʻou. ʻEku maʻimoa ako ai ako ngāue ai ʻa e kahaʻu e fonua. ʻE tohi ia he makamaile. ʻOua naʻa ngalo ha taimi ʻa e hāʻele atu ʻEne ʻAfio mo ʻene peni maʻimoa ʻo tui ho kote. Ko e tama ia ko eni. Ko hono fakaʻosi, tangata ko Nimilote, ko e hau ia ʻi he Tohi Tapu, naʻe ʻofa ai ʻa Sihova. Ko ia naʻa ne langa he tau ʻi Pēpeli, ko e ʻEiki ia. Sio Sihova, ko e hā e meʻa naʻe lava ai ʻe Nimilote ʻo langa e taua lahi pehē? Naʻe taha pē lea. Nau lea taha pē. Tau lea taha pē, kae tuʻuloa e fonua. Lea fakaʻofa. Lea ʻoku, ko e fuʻu tuʻunga moʻui ia. Kamataʻanga naʻe ʻi ai e folofola. Naʻe hoko ʻa folofola ʻo tangata. Naʻe ʻOtua ʻa folofola. Tau nofo he fonua, ka tau fakakaukau ki he temokalati. Ka tau ō ki langi, lotu ke ō ki langi hēvani. Ko e puleʻanga fakatuʻi. ʻE leva e malanga. Vavaʻu, Faifekau Nōpele Fakatulolo, ke ne fai mai haʻatau lotu, ka te u hū atu pē foʻi himi, ngaahi foʻi veesi mei he 114, ke fai ʻaki ʻetau lotu. Ko e hā? ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau ko e Ke tāpuaki mai ʻOtua ʻa e Tama Pilinisi Kalauni. Tāpuaki mai ʻene Palēmia. Tāpuaki mai ʻene houʻeiki minisitā. Ke kau ai ʻa e ʻAfiona. Pea ko e kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻemau Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia he Pilinisi Kalauni mo kimautolu kātoa, ʻe ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo lauikuonga. ʻĒmeni. Mālō.